Komið sæl og blessuð og velkomin að Rauða borðinu miðvikudagskvöldið 18. mars. Við endum þáttinn í kvöld á því að leikararnir og höfundarnir Davíð Þór Katrínason, Unnsteinn Manuel Stefánsson og Jónmundur Gretarsson sem og leikstjórinn Karitas, þar að segja Þóra Karitas Árnadóttir, ræða við Gunnar Smára sýninguna Gæðablóð sem fjallar hvernig það er að vera litaður í íslensku samfélagi. Oddný G. Harðardóttir, fyrrum þingmaður og ráðherra, Jón Trausti Reynisson, blaðamaður á Heimildinni og Lárus Guðmundsson, miðflokksmaður, ræða fréttir og átök líðandi stundar í þættinum Reynsluboltar, hagstjórnun, ofurvextir, upplýsingaóreiða, heimsófriður og fleira verður til umræðu í minni umsjá og þar má benda á rimmu sem að Lárus og Jón Trausti taka miðflokk og maka. Nú Finnur Delsen heimspekingur, Sveinn Máni Jóhannesson sagnfræðingur og Þorsteinn Þorgeirsson hagfræðingur ræða við Gunnar Smára Donald Trump og áhrif hans á heiminn og okkar hugmyndir. En við ætlum að hefja leik á kafla vélarbrögð. Útboðsspilling, einkum tengd verkfræðistofum, umræðuefni Björgvins Víglundssonar byggingarverkfræðings við mig hér eftir skamma stund. Dæmi eru að hið opinbera greiði meira en 20-faldan verkkostnað á því sem þyrfti að gera vegna tengsla að sögn verkfræðingsins sem kýs að opna munninn þótt ansi mörg okkar velji að þegja. En við fáum örfáar upplýsingar eftir andartak, munið að styrkja samstöðuna ef þið hafið efni á því og viljið viðhalda okkar dagskrá. Það hægt dæmis einfalt að fara inn á áskriftarhnappinn á vefsíðu samstöðurinnar, samstöðin.is og endilega haldið áfram að vera dugleg að deila okkar efni á félagsmiðlum. Við erum útvarp, sjónvarp, númer 5, Rás 5 og Símanum og efni okkar má nálgast í rauntíma á Facebook, spilarinn.is og svo erum við út allar koppagrundir eins og Inga Sæland myndi orða á hlaðvarpsveitum svo sem Spotify. En eftir andartak setjum við Rauða borðið af stað. Björgvin Víglundsson ríður á vaðið, verkfræðingur, hrærir í pottum spillingar með mér. Trú persónlegt samband hvers og eins við sinn Guð. Það eru nokkur atriði sem eru kjarni í trúnni. Fyrir mér, það þakklæti, það auðmýkt, það miskunnsemi, það réttlæti og ekki síst kærleikur. Ég heiti Bogi Ágústsson, ég trú á minn hátt. Langar þig að byggja hús? Við hjá Arkitek færum þér heildarlausnina. Lóðir, hönnun, framleiðsla og uppsetning. Skoðaðu heimasíðun okkar, arkitek.is og hafðu samband. Jæja, krakkar, þetta síðasti dagurinn minn. Ég ætlaði nú aldrei að fara að vinna sem leiðbeinandi. Ég hef náttúrulega aldrei lært þetta, að kenna. Ég lærði nefnilega hagfræði. Hæ krakkar, ég nýji kennarinn ykkar. Ég búið með 5 ára kennaranám og ég hlakka til að vera með ykkur þangað til þið útskrifist. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Húnavellir gistihús. Gisting og tjaldstæði opnaði 1. mars. Gisting og tjaldstæði á góðu verði. Morgumatur og kvöldmatur, sundlaug, heitur pottur og íþróttasalur. Tjaldstæðagestir hafa aðgang að öllu sem tilheyrir gistihúsi. Húnavellir.is. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands
Samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Tísku drottningar og kongar takið eftir. Útsölumarkaður vorstjörnunar verður frá klukkan 13 til 16 alla laugardaga og sunnudaga út mars. Allt á að seljast, ótrúlegt úrval og ótrúleg verð. Klæddu þig upp. Vorstjarnan, Borholti 6, vorstjarnan.is. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi. Alþýðufélagið eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Já, velkomin á Rauðaborðinu. Við ræddum við Atla Þór Fandal í gær spillingu alþjóðlegra fjármálaafla og pólitískra hreyfinga og hvort peningar væri að koma hér inn í landið. Bók sem ég skrifaði spillingu, Besti vinur Aðal. Hún hefur líka verið töluvert til umræðu undanfarið eftir að nokkur eintök fundist af henni og voru selt á bókamarkaðinum og lesendur hafa verið að skrifa hana og fjallum og af tilviljun þá rakst Björgvin Víglundsson verkfræðingur á umræðum þessa bók og hann setti sig í samband við mig og við töluðum saman bæði í síma og á internetinu og hann held ég hefur einhverja sögu að segja af spillingu úr Kima sem ekki hefur mikið verið fjallað og held ég að séum að fara að ræða útboðsmál meðal annars og eitthvað fleira. En verður velkomin hér að Rauðaborðinu, Björgvin. Takk fyrir. Þetta alveg nýtt fyrir mig að vera svona í sjónvarpi. Er það ekki? Jú. Já. Þetta var eftir að ganga vel hjá okkur, held ég. Þú segir það. Já. Ég var mjög ánægður með það þegar þú sagði við mig í síman að ég þóra að tala allt. Já. Ég meina, ég orðinn það gamall að það tekur ég ekki að þegja. Þetta finnst mér svo gott viðhorf. Og af því ég myndist aðeins á bókina sem ég skrifaði þannig að þar segir nú einhver staðar að gamalmenni samtímans það megi líka þeim við 68 ungu kynslóðina. Já. Hvað það varðar að þau eru frjáls eða frjálsari að því að tjá skoðanir sínar og upplýsa mál sem að hafa leið í þagnargildi af því að þau eru ekki bundin atvinnumarkaði sem getur refsað fólki fyrir að Já, mjög grimmilega. Já. Þannig að þú ert 68 kynslóðin, unga kynslóðin sem geti fært okkur út úr hömlum. Já. Heyrðu, Björgvin, þú nálgast áttrætt. Já. Þannig að þú er marga fjöruna sopi, þú kynst þessum heimi lengi. Já. Eigum að byrja á því að ég spyrji þig manstu hvenær svona og við hvaða aðstæður það var að þú fórst fyrst að hugsa það er nú kannski ekki algjört jafnræði hér eða heiðarleiki. Já, ég get alveg talað það var ég var nú vinir mínir voru nú miklu sósíalistar og kommunistar á tímabili og þó ég hef aldrei verið það. Nei. Og ég ekki heldur. Nei. Og þeir náttúrulega það var þjóðviljin var náttúrulega hamast í ýmsum málum. Já. Og eitt af því fyrsta sem ég man eftir það var að tala fyrirtæki sem nú hætt núna fyrir löngu. Þetta hét Ræsir. Já. Þannig að ég meiði engan held ég þó ég ræði það. Og það var auðvitað bara mjög öflugt og gott fyrirtæki. Voru með Mercedes-Benz á sínu tíma. Þeir einhvern veginn voru búin að koma sér inn á það að Reykjavíkurborg verslaði eingöngu við þá með bíla Já. Bara með strætisvagna og alls konar bíla sem að Reykjavíkur vélamiðstöðin var með fullt af bifreiðum og ýmsar stofnanir vatnsveita, hitaveita voru með bíla frá þetta var allt saman versla við Ræsi Já. Og það er náttúrulega engin útboð. Nei. Ekkert verið að leita eftir hagstæðu tilboð. Nei, það var
menn voru óarvalli í það að vera með útboð með það, það heyrist ekki. Og svo náttúrulega það ekkert að sanna að þetta hafi verið sérstök tengsl við Sjálfstæðisflokkinn á sínum tíma, sko. Og nú ég ekki að ráðast á einn flokk, sko, það ekki, og ég vil ekki tengja þetta endilega við Sjálfstæðisflokkinn í dag. Nei. Alls ekki, sko. En eðlilega hefur spilling verið mest þar sem að menn sitja lengi við völd í sömu flokkunum. Já, ég get farið ég get svo hoppað kannski inn í nútíman, þar sem að vinur minn misti íbúðið svo margir í hruninu. Þetta nú verkfræðingur þessi maður. Og hann var að segja mér þetta, ég hringdi í hann og verið að svona pumpa svolítið, hann veit mikið. Og hann gat keypt íbúðuna tilbaka á rúmlega 40 milljónir. En hann vildi það ekki, ég ráði hann að gera þetta ekki því að það var nú mjög miklu gallar í þessu húsi. Og en svo fann hann þá að þetta hafi verið selt leigufélagi á okkur 14 milljónir, sko. Og þarna var svo ég geti svo þarna sé, sko, jafnræði á milli að þetta var nú Steingrímur og Jóhanna, sko, sem að stjórnuðu þessu. Steingrímur sérstaklega, sko. Og ég talaði um það að hann hafi verið, ég veit nú ekki ráðast á menn sem eru kannski hættir í pólitík. Það má alveg. Já, en ég tel hann hafi verið fantur af Guðs náð, sko. Þú telur það? Já. Hvernig það fór með menn, Þetta var ekki nauðsynlegt að gera þetta, sko. Hann fær ekki fögur eftirmæli af þinni hálfu sem stjórnmálamaður, Steingrímur Jósefsson. Nei, ég allavega get ekki hrósa hann fyrir þessi atriði, sko. Nei. Hvernig þetta var gert, en við erum komnið svolítið út fyrir kannski beina spillingu. Ég veit þó að það tengdist nú einhver mál, tengdist nú Steingrími, sko, beint. Það var einhver sparisjóður þarna fyrir norðan og sem að einhverju ættingjar hans fóru vel út úr. Og það má halda áfram. Þetta hefur löngum verið þannig að aðgengi líka að upplýsingum hefur leitt til þess að sumir hafa farið ansi vel út úr skada sem aðrir taka. Ef við tökum Hrunmálið, ef við tökum Þorgerði Katrínu, ef við tökum Bjarna Benediktsson, það er náttúrulega alveg haugur af fólki sem að augljóslega fékk upplýsinga forskot og innherja upplýsingar hafa verið, við höfum tekið þau mál flest silkihörn, sko. Já, og við skulum bara taka þetta með hvaða innistæður voru varðar í þessum málum. Það var félagi minn annar sem nú tæknifræðingur, ég tala við marga, hans fjölskylda hafði tapað 50 milljónum á sínum tíma. Einmitt þetta voru fólk var að leggja inn á okkur reikningar sem að kölluðust, ég veit ekki, ykkur verðbréfareikningar, sko. Og hélt auðvitað að þetta væri bara venjulegi bankareikningar. Og svo var það ekkert varið, sko. Heldur voru bara valdir úr. Heldur voru þessar almennu innistæður voru varðar, svo kölluðu voru varðar. Hitt ekki, sko. Og þetta auðvitað bara, þetta ekki rétt og ríkið það skuldar þessu fólki bara peninga, ég meina. Að verja þetta með sama hætti. Og ég skal halda áfram, því að ég löngu fyrir hrun, þá átti ég, sem nú mjög sjaldgæft, ég átti smá pening. Það er mjög sjaldgæft, ég mikinn pening. Það kom fyrir sum okkar, árin fyrir hrun. Já. Og ég var í einum ágætisbanka og ég hef mitt alltaf upp að hún segiði með Akureyrisstúlkan, vildi ekki setja þetta inn á verðbréfareikning, það hærri vextir. Og ég verkfræðingur og ætti að vita að þetta ekki varið, en ég meina, þetta var löngu fyrir hrun og mér dætti ekki í hug. Aldrei geta dottið í hug, ég meina, að búið það til, að þetta væri ekki varið sem innistæða, sko. En það hugsaði maður ekkert að bankarnir myndu, þetta var ekki hægt, færa á hausinn. En þetta var ekkert varið, þessar innistæður voru ekkert varðar, hefði farið illa. En ég meina, svo náttúrulega notaði ég bara þessar peninga sem betur verið. En sko, nú ertu hér hjá mér sem verkfræðingur og ég ætlum svona mest að tala þín störf eða það sem þú verður áskynja í þínu starfi.
ég er náttúrulega búin að heyra margar sögur í áranarás eða áratugunarás að það geti verið hérna ákveðið fiff hverjir fái verk og mér langar að kynnast því aðeins hjá þér. Hvað geturðu sagt mér um það? Ég skal til dæmis bara sem að stingast, ég trúið í valla sko, eða trúið í valla, þannig að ég hringdi í aðilann og þýðgaði hann þetta sko. Það var þannig að það var verkfræðingur og þetta voru byggingarfræðingar líka sem voru saman. Þeir voru litlu sveitarfélagi, eða buði í verki litlu sveitarfélagi og hérna byggingarfræðingarnir voru búin að vinna vel fyrir sveitarfélagið og voru vel séðir og þetta var smá bygging, bara viðbyggingu í skóla og verkfræðingurinn hann býður 1 milljón í verkið og ég sagði, er þetta ekki allt og lítið? Nei, ég veit alveg hvað þetta kostar, sagði hann. Þetta er ekki mjög mikil vinna, sagði hann. Og hérna, ég hef haft fínt út úr þessu. Og hérna... 1 milljón á þessum tíma meiri peningar enn í dag? Já, þetta hefur verið, já. Þetta eru kannski einhverja milljónir í dag, ég segi það ekki. Og hérna... Og... þessu var hafnað, öllu saman. Þeim var bara ítt út á borðinu. Einn kemur verkfræði stofa og þeir taka 22 milljónir fyrir verkfræði þáttinn í þessu. Já. Ég skal segja það, ég á erfitt með að trúa þessu. Að þið opinbera hafi greitt 22-falt það gjald sem hefði þurft að gera? Já. Ef gengið hefði verið að samningi? Já, þetta er mjög sólítið drengur þessi verkfræðingur, við munið svolítið saman og hann er mjög sólítið á öllum sínum sem hann gerir. Og hvað gæti þá verið legið á bak við það að... Já, það er nú það sem er. Hérna, sko, eru beinar peningagreiðslur í gangi? Ég spyr. Undir borðið? Já, ég spyr. Ég er ekki viss um það. Nei. Sko, það eru prófkjör oft á tíðum og eins og ég Reykjavík, það eru prófkjör og það eru ákveðnir aðrar sem kannski greiða inn í prófkjörs púlina hjá hverjum stjórnmálamanni sko. Og þá eru þeir búin að eignast hest sko, sem þeir búin að veðja á sko. Og ef hesturinn stendur sig vel og þá getur hann stjórnað ýmsu inn í þessum hóp sko. Þannig að pólitískt hlutleysi og jafnræði þegar kemur að þessu sé ekki fyrir hendi. Að sjálfsögðu ekki. Að sjálfsögðu ekki, segir ég. Annars, ef þetta væri þannig þá væri búið að opna þennan markað. Það væri búið að opna fyrir langalöngu. Er hann ekki opinn? Nei. Hvað er lokað við hans? Það er þannig að það eru ákveðna verkfræðistofur sem að ganga að öllum verkum. Það er alveg sama hvað það er. Þú heyrir alltaf ákveðin nöfn. Þessi gerir þetta og þetta er dekka með því að það sé að þeir hafa svo mikla reynslu og en hvað með þá sem að kannski hafa unnið við eitt og annað hvað er það einskisvirði? Já, segja menn það er hitt, þeir hafa svo mikla reynslu sko og þá geta það bent á þeir hafa vilja vinna hér og þar og það urðu hjaðningavíg hjá þessum verkfræðistofum af því að þeir voru byrjað að berjast hver hefði mestur reynsluna og hérna þá byrjuðum menn að sameinast sko. Til þess að geta sagt já við sækjum reynslu þarna, við vorum að vinna þarna fyrir 5 árum þá var þetta fyrirtæki að vinna þarna þetta er bara blekking sko. Þetta er blekking. Þetta leiðir líka hugan að því hvort verkfræðistofu er þá meiri akkur í einhverjum starfsmanni einmitt með mikla reynslu og svona pólitískt nef. Já, pólitískt nef, það skiptir miklu máli. Það skiptir miklu máli. Já. Og fyrir þetta geldur ríkissjóður. Að sjá, og sveitarstjóður. Og sveitarfélögin. Og jafnræði meðal verkfræðistofa og fyrirtækja er ekki. Það er ekki, nei, alls ekki. Nei. Þetta er, og það er Áttu einhver dæmi um þetta, svona aftur í tíman eða ég spurði þið áðan hvernig þú hefði fyrst svona sett tætnar í eitthvað sem þér fannst ábótavant og þú nefndir þarna ræsi. Já. En áttu einhver svona atvik úr verkfræðisöguðinni sem þú getur að minnskosti talað í kringum eitthvað aftur í tíman og líka eitthvað nær? Eru einhver svona mannst eftir einhverjum stórum
útboðum eða sérlega. Þú ert búin að nefna þarna eitt verk þar sem þú heldur því fram að hafi verið 22-faldur kostnaður sem sveitarfélagið bar af. Er einhver svona fleiri tilvik sem þú kannast við úr minniðinu? Sko, einhverju algjöru tilviljun þá sá ég eitthvað tíman, það var í staddur hjá Reykjavíkurborg og sá hérna lista yfir þá sem átti að fá að bjóða í verk. Og þetta voru nokkrar verkfræðistofur og verkið var tiltölulega einfalt og hérna þetta var bara ákveðin listi sem útbúa. Þeir voru með ákveðin lista, þessir fá að vera með sko, ekki aðrir. Og þannig að ekkert sem heitir að menn sitja við sama borð. Alls ekki, ég meina, og það sem menn hafa verið að gera núna, við sjáum til bíla akka borgina, það sem stendur Kófi á CO2FI. Þetta er erlend verkfræðistofa. Þarna voru menn að sameinast. Sem sagt, íslensk verkfræðistofa var að sameinast eða fá þá einhvern veginn inn, nafnið þeirra inn til þess að geta sagt, við höfum svo mikla reynslu. Og þá geta þær trompað hinna, sko. Og þetta er blekking, sko. Því að þetta er ekki þetta er ekki reynsla, það er bara ungt fólk sem vinnur hana og það er nú eitt sem er að þetta setur það svolítið það er vinnur svona inn í lokuðum hólfum nú í dag og hérna svona almenn reynsla þekking verkfræðinga, hún minnkar við þetta og það er verið að mennta fólk og það sem menn gera í þessum bransa er það að blása út verkin. Já, maður er heyrt. Já, til þess að fá sem mest út úr sko, skrifa reikninga. Já, maður hefur líka heyrt að ég bara einum fundi mæti bara hópur af verkfræðingum, allir með 20 skall tíman. Já. Og verkkaupi botnar ekkert í þessu. Fá sér kaffi bara og kemur ekki bara einn. Já, og það er bara, ég meina. Það eru smiðir sem hafa á samband við mig. Já. Og þeim finnst mjög skrítið hvað hérna, það er alltaf stórir hópar og mikil kostnaður. Reiknaður við tiltölulega einfalda hluti. Já. Sem áður kostaði ekki sko hérna áhöfn heils herskips að hitta. Nei. Þetta er, ég meina, það er verið að blása þetta út og þetta er ég meina, það er nú, ég get nú nefnt dæmi, ég var nú hérna, ég nýtti mér nú sambönd sem ég hafði, pólitísk sambönd og ég hafði farið í og við hafðum gert heilmikla ritgerð, ég gerði í háskólanum hérna, eftir ég var löngu hættur í háskóla, fór aftur í háskóla og við tókum til með manni sem nú er látin, var mjög framalega í ákveðnum hlutum og við unnum þarna upp verkefni sem maður hefur aldrei séð fyrir að síðar sko í sjálfu sér hérna á Íslandi og að nýta ákveðnar þekkingu varðandi líkindafræði. Hvað með það? Við gerum þarna á, við skrifum mikla ritgerð sem var nú birt í erlendum tímaritum sko. Já, allt í lagi og mér datt nú í huga að það væri kannski hægt að reyna að nýta þetta eitthvað og fer þarna, hef ákveðin pólitísk sambönd til þess að tengja mig og þekkti mann sem var framalega í fyrirtækinu opinberu fyrirtæki að komast þarna inn og leggja eitthvað inn í þetta sko. Og það gerist þá fæ ég símtal, það er frá verkfræðistofu og það fer að spyrja mig út hvort að ég ætli sér að vilja, þegar ég segja bara, við viljum bara ráða þig til okkar, segja verkfræðistofuna, út af þessu sko. Já, bara út af þínum pólitísku sambandi? Nei, út af því að ég hafði komið inn í þetta fyrirtæki, þeir voru þarna fyrir sko. Þeir held að ég ætlaði að fara að taka eitthvað af þeim. Já. Það var alls ekki. Og hérna þetta eru kapátarnir með hérna sjónpípuna uppi sem sigla og fylgjast með. Tengstu einn ákveðin yfirmann hérna þeir höfðu boðið honum sko, hann var með hann, það voru ekki beinagreiðslur heldur hafði hann fengið eitthvað staðar í Evrópu, það var mjög stórt fyrirtæki, verkfræði fyrirtæki sérhæft. Þannig að það fengið verkefni í Evrópu, einhver staðar, að gera einhverja skýrslu, sko, fyrir einhverja erlenda aðila, sko, sem hann gerði hér, í gegnum þessa verkfræðistofu. Þannig að þeir áttu þennan mann. Það var bara svoleiðis. Þeir áttu þennan mann? Já. Ég hefði getað
að því ég hefði nú pólitísk tengsl, ég hefði getað lamið alveg svakalega á þeim, sko. Varstu tengdur Sjálfstæðisflokknum einhvern tíma? Nei. Þegar þú segir pólitísk, meinar það persónupólitísk? Nei, þetta voru ekki bara persónupólitískt, bæði og. Ég ákvað það að ég myndi ekki gera það og ég bara hætti þessu. Það var ekki, þetta var stóru vinur minn, þessi maður á eigandi verkfræðistofuna, sko. Og hérna, ég bara, þú veist, ég labbaði bara frá þessu, þú veist. Ég nefndi Kabátinn til sögunar áðan sem líking í þessari bók sem ég skrifaði með sjónpípunu uppi. Að þeir fara lágt en þeir eru alltaf að fylgjast með. Já. Og við þekkjum náttúrulega skeiðin þar sem skoðanir þínar voru kortlagðar. Við þekkjum skeiðin þar sem að skoðanir fólks pólitískar á vinnustöðum voru kortlagðar. Og við vitum alveg að áratugum saman var þetta þannig að þeir nutu gæðana sem voru tengdir og voru hluti af neti besta vinnar aðal. En hinir sem sátu utan þeir eru að beið hungur og fá tækifæri og við vitum hvernig það var með aðgengi að lánsfé, hvernig tengsl réðu því hvort þú fékkst bankalán sem gat skipt öllu máli á tímum óða verðbólgu án verðtryggingar, sko, fyrir það skeið og allt það. En við höfum kannski trúað því að alls konar Evróputilskipanir og alls konar betrumbætur sem hafi orðið í kerfinu hafi leitt okkur inn á betri tíma. Já. Er það ranglega áleitað? Já, ég hef á annan félag eða annan vin sem var nú líka verkfræðingur og hérna hann ákvað að fara út í að verða hann vildi verða að fara að byggja og hérna og hann fór í gerði tilboð hjá Ríkisköpum og við byggingu og hann lenti strax í vandræðum með þá. Þeir neituðu að borga aukaverk sem nú svona eðlilegt í svona verkum að það séu alltaf ákveðin aukaverk. Ef það innan við 10% þá held ég þetta sé nú þurfum enga sérstakar svona játningu við því. Þeir neituðu því og þá fór hann að skoða magntölur hjá þeim og hann komst að því að magntölurnar voru ekki réttar og þeir neituðu því og hérna hann það tók, þeir lokum borguðu fettustur á magntölurnar og borguðu það en það var liðið 2 ár og hann sagði við mig, sko, þetta alveg litlir aðilar í þessu, þeir fá alveg sér meðferð, sko. Hann sagði, ég skoða þetta hjá fleirum, sagði hann og þetta alltaf það sama en ef þetta eru stórir aðilar sko, í fyrsta lagi þá dirfast menn ekki að fara svona gagvart heim því það mæta bara lögmenn og endurskoðendur og bara hvað ætlið þið að fara að gera hérna svo veit maður ekki hvað þessi stóru aðilar hafa svo aftur inn í stjórnkerfið, sko. Ég hygg að það getur nú verið líka eitthvað þar í gangi. Það væri ótrúlegt ef það væri ekki. Já, það væri mjög ótrúlegt og mörg dæmi annað, sko. Já. Þannig að litlir aðilar, þeir fá sér algjörlega, þeir geta verið teknir bara niður. Og hérna, það sagði mér endurskoðandi þegar að það var skólabygging í Reykjavík og hann var þá endurskoðandi hjá Reykjavík og borg, þessi maður. Og hérna, og það gengur illa hjá verktakanum. Þetta var maður sem bauði lágt en var svolítið djarfur en klóraði svona yfirleitt út úr málunum mjög segur en það gekk illa og það farið út í það stöðaverkið og gera þetta upp og hérna þar mætir Ingibjörg Sólrún og borgarverkfræðingur og ég veit ekki hvað og hann hérna einn og hann var hérna mennturskoðandi með náttúrulega með þessu liði honum blöskraði þetta, sko. Hann bara tekinn niður, þessi maður, sérðu. Hann fer miklu ver út úr þessu heldur hann átt að fara, sko. Skynsamast hefði þetta verið að laga þetta til og hérna fá kannski einhverja með honum og reyna að klára verkið. Það hefði verið svona réttlátast í þessu. En hann var bara tekinn niður og hann var hendi í burtu og bara alveg á nærbúsunum. Ég held að
hann hefði hætt svo í öllum svona bransa. Þetta var, hann sagði að þetta hefði verið mjög óréttlátt, sérðu hvernig þeir koma þarna allar stóru kannanna koma þarna og hyrða bara allt af honum í verkinu. Þetta er rosalegt. Já. Sko, þetta fannst fólkinu eðlilegt, sko. Já. Það er svo margt í þessu á sama tíma og flestir sterkari fjölmiðlar á Íslandi eru ekki að veita hinum stóru og sterku mikið aðhald. Að sjálfsögðu ekki. Nei, að sjálfsögðu ekki. Réttilega bendir þá. Þá vitum við, hér hafa komið gestir með mikinn trúveruleika sem hafa sagt að þessi sjálfsritskoðun og hegðunarskoðun og hvernig þú þurfur að fitta inn í ramman og komast inn í hópana til þess að fá sæmilega velborgaða vinnu sem kostar þig sjálfstæðið. Að við höfum heyrt fólk lýsa því bara þá þegar að þú velur meistaraverkefni í einhverju grein í háskólanum að þú ætli kannski að nálgast eitthvert samfélagsmál með krítiskum hætti, rannsóknarspurningin sé gagnrýnin, að þá komi bara kennararnir til þess að nei vinur, ég held þú ættir ekki að fara út í þetta. Það verður bara erfitt fyrir þig að fá vinnu ef þú skrútinerar þessi mál. Þetta eitt og sér sem alveg staðfest að hefur verið viðbragð í fleiri neitin deild í háskólanum náttúrulega svo alvarlegt að það með ólíkindum að við séum ekki að ræða þetta á hverjum einasta degi. Sko, hvernig getum við orðið fullþroskað, óspillt, heilbrigt samfélag þar sem að allir njóta jafnræðis ef strax sko með móðmjólkinni þegar þú ert að mennta þig sem háskólanemi, ef þú færð þessi skilaboð að það sé best að makka með en gagnrýna ekki. Það var nú frægur skákmeistari, það var nú heimsmeistari Emanuel Laskar. Hann sagði í skákinni þá kemst engin lygi eða óheilindi að. Það er þannig, ég meina, þar er... Tærleikur. Já, ég meina, þar er náttúrulega, hvernig geta menn orðið góður í skák eða bridge, þú ert nú góður í bridge. Þú líka, eða ekki? Jú, þokkalegur svona. Hvernig geta menn orðið þokkalegir í þessum ef að menn hafa ekki burði til þess að gagnrýna sjálfan sig og gagnrýna aðra eftir því sem það þarf. Já, gagnsemi þess fyrir samfélagið er gríðarleg. Já. Hvernig getum við lært og komið í veg fyrir? Já, gert betur. Já, eða fengið að opna umræðu hluti. Og það er ekki víst að gagnrýni eigi alltaf rétt á sér, en það kemur þá bara í ljós. Já, og hún dæmir sig, það er bara, ef maður setur fram gagnrýni sem dæmir sig sjálf og er vond gagnrýni, þá bara fer þannig fyrir henni. Já, það er þannig. En þessi menning, þessi þöggunar menning, að við sko, ég meina, leiðir hugana því hvernig við opnum þetta spjall, að ég sá ástæðu til þess að geta þess við áhorfendur og hlustendur að þú hefðir sagt ég þóra að tala um allt. Á hverju sagði ég þetta? Vegna þess að þetta er sérstök ástæða sem ætti auðvitað að vera almenn. Já, ég hef mjög sérstaka skoðun á málfrelsi sko. Og það er sko lýðræði og allt þetta, þessi samfélag sem við erum með, við köllum þetta lýðræði, en það er ekki víst að þetta sé alveg lýðræði. Nei. Þetta er nú fulltrúa lýðræði og nú vilja menn fá algjört lýðræði vegna með EES. Þetta er lagskipt hópalýðræði. Já, en nú með þjóðarætkvæðagreiðslu og það er, verðum að segja að það er nú lýðræði líka sko, kannski algjört lýðræði. En hvað með það? Þetta er ekki til að sjálfu sér. Þetta verður ekki til að sjálfu sér. Þetta var til vegna þess að menn voru að hvað ég var að segja, rífa kjaft. Og fyrsti maðurinn sem að talaði um mannréttindi, ég held að það hefði verið fyrir nokkur 100 árum, hann var náttúrulega bara tekinn af lífi með hraði sko. Það var þegar mennum datt það í hug. Og það er franska byltingin sem að kemur þessu svolítið að stað. En það er líka stór hættulegt að telja að samfélagið í dag sé óspilltar og heilbrigðar en það í rauninni er. Já, ég meina þú veist og það sem að skiptir máli er það að menn þora að tala og þori að ræða málin og opna þetta. En lífsbjargir fólks, þeim er stútað ef þú opnar munnin. Já, það getur verið, já.
Það þarna í bókinni, þá ræði ég við hóp fólk sem fluttur út fyrir landsteinana. Já. Af því að það misti lífsviðurværi sitt vegna skoðana sinna. Þurfti að leita lífsbjarga í öðrum löndum. Já. Og þetta ekki á dagskrá stóru fjölmiðlana sem að fjalla fína fólkið og sterka og öfluga fólkið. Nei. Og stjórnmálamönnum alveg saman með þetta, sýnist mér sko. Já. Þeir í ákveðnum leik sem heitir svona komast í stjórn. Sumir hafa einhverja skoðanir á ákveðnum málum og þeir sjá ekkert annað heldur en þetta sko. Nei, en ég svolítið að nefna þetta til sögunar sko í því skyni að ég held að fáar stéttir séu alveg óvarðar fyrir þessu ástandi. Verkfræðingar eru ákveðin, ef við segja valdastétt, sérfræðingastétt, sem hefur ítök. Það mætti nefna margar fleiri stéttir. Ég held sko ef þú svona efsta degi talar við fólk skömmu áður en það kveður og fer við móðana miklu. Ég held að mjög margir hafi sögur að segja. Já. Það ekki þannig? Ég hugsa að það geti verið, já. Svo eru sömur sem taka þann pól í hæðina bara að sigla þennan sjó og við ekkert að íta við einu þann einu. Passa sig á því að sigla milli skess og báru ætíð. Já, það eftir ýmsu að sækjast til skamms tíma. Það eru lífsbjargir, það friður, það að tilheyra, að fá ekki upp á móti sig samfélagið eða valda mikil öfl í samfélaginu. En gjaldið sem þú greiðir fyrir þessa ástöðu, ef allir ætla alltaf að þegja og reyna að spila með bara og ekki upplýsa, að þá verður engin betrumbót, það verður engin viðsnúningur. Nei. Það ekki og menn halda það. Ég var nú að ræða við mann daginn varðandi Evrópusambandið. Hann fylgjandi Evrópusambandinu sem maður. Og ég spurði af hverju. Jú, það hann telur að frændhygli og ýmislegt fleira myndi minnka með Evrópusambandinu. Og skiptin á mörkuðunum innanlands myndu lendi einhverju uppnámi. Já. Þetta getur vel verið að sé einhverju leiti rétt. En það kæmi auðvitað einhver önnur spilling inn. Það til náttúrulega ESB-spilling. En þá það spurning sko, þurfum við meira súrefni? ESB-spillingin skárri hér á landi heldur en þessi fámennis? Já. Skilurðu? Ég hef verið út í Noregi sko, var þarna nokkur ár. Ég á sveitarfélagi. Og þar var einn yfirmaður hún var það á að tala í síma við einn bjóðanda í verk og veit honum upplýsingar sem hann veit ekki öllum. Þetta var bara slys hjá hann sko. Það munaði litla þeir væri rekin. Já, þarna komum við að þessum prinsip. Já. Hér nálæðarvandinn, fámennisvandinn og það hvað stutt frá hinu vinnandi manni á gólfinu upp í valdið. Að þetta náttúrulega skekkir og bjagar með að við værum 100 manna samfélag sko. Og ég þetta var nú lítið sveitarfélag og það þannig að það má skipta eignum upp í Noregi eftir ákveðnum reglum og það kom slík beiðni inn til sveitarfélagsins og þeir sem voru þar inni þeir þekktu þetta fólk allir saman þess var hent í mig. Og hvað á ég að gera? Já, þú átt að ákvarða þetta. Ég meina, það ekki neitt meira, bara þú átt að ákvarða þetta. Menn vildu bara vera hreinir. Það að segja að þeir vildu ekki að vera þetta að pinna neitt á þá. Sko að þeir hefðu einhverja skoðun á þessu. Og ég hringdi til Íslands meira að segja og fékk ráðlagning hvað ég ætti að gera og ég fann dómafordæmi í norskum rétti. Og ég bara ég fór eftir því hvað gæti ég gert. En þarna komum við líka held ég að einu mikilvægu atriði sem hvað mann segja vald almenningsálitsins
að hér gerist það iðulega í stað þess að almenningur taki höndum saman og berjist gegn einhverju spillingu sem að hefur orðið uppvís. Þá þegjum við og við þorum ekki að lýsa anduð okkar vegna þess að við tökum skammtíma hagsmuni fram yfir langtíma hagsmuni. Eða það sem verra Jónas Kristjánsson sagði nú það í ritstjóri DFF að flestir telja í hálfkæring en það nú sannleiksbrotur í því. Það versta sem Íslendingar sæju við spillingu væri þegar þeir fengi ekki sjálfur tækifæri til að taka þátt í henni. Já. Allir hafa nú kannski fengið vinargreiða eitthvað tíman, sérðu? Það er svona það nú svona kannski, Stundum heyrir maður gott hjá hann duglegur að bjarga sér. Þótt að séu notaðar algjörlega siðlausar og jafnvel glæpsamlegar aðferðir til þess að óta sínum tóta og komast áfram. Þetta geta verið menn sem eru algjörlega svo stálheiðarlegir og fínir menn. Kannski svífast einskist þegar maður ræða svona peningalega hagsmuni. Og þá fyrir oft umræðan að snúast að þetta sé nú góður pabbi og góður fjölskyldufaðir og eitthvað svona og við erum alltaf að hræra saman ólíkum hlutum. Ég ætla að segja þér annað. Ég skrifaði einu svona forsíðufrétt það að Íslendingar eru á pari við Rússa en ekki nágrannaþjóðirnar. Það var í viðhorfum sínum gagnvart því hvað auki mest líkurnar á veraldlegum framgangi þínum í lífinu. Á meðan Norðurlöndin segja dugnaður, ægi af þessu komumst við sæmilega verðum sæmilega vel undirbúin að eignast traustan efnahag. Þá segja Íslendingar það sama Rússar tengsl. Tengsl. Ég hlustaði á bandarískan sakfræðing sem var mikið að rannsaka rússneska sögu eftir fall Sovétsins. Þá fékk hann að fara í skjöl. Og hann sagði að Rússland byggist á þetta myndast svona hópar. Þetta tengsla hópar. Og þannig það. Þú verður þetta verður svona myndast lítil þjóðfélög inn í þjóðfélaginu. Það eru hópar sem styðja hvern annan. Og hann var svo heppinn að geta komist inn í eitt slíkan hóp fengið fótfestu þar þannig að hann komst í skjöl lengi vel nú búið að loka öllum skjölum Sovjetið hann var önnur saga vegna þess að Putin vill láta Stalin líta vel út það er þannig og nú erum við með þjóðhöfðingja sem að forseta sem að endurskrifar eigin sögu með gervigrindinni. Ég var að sjá svar sem að einn vinur minn birti á Facebook í gær þar sem hefur verið að spyrja gervigrindina spurningu Íran stríðið og þar er bara Trump tekin og dubbaður upp sem hetja í svörum gervigrindar. Þannig að tímarnir eru svo sannarlega viðsjárverðir. En kostnaður hins opinbera af alls konar umsýslu og verkkostnaður, framkvæmdakostnaður og svona. Þetta hefur allt blásið út á sama tíma og ég er í hópi þeirra sem halda því fram að opinbera stjórnsýslu stofnanir standi sig ekki sem skildi. Það sé ekki skilvirkni í gangi, menn víki sér undan mikilvægum verkefnum og hugsi meira verkefni sem í raun skipta engu máli þar sem að verður svona konsensus innan vinnustæðan að trúa því að eitthvað skiptir máli sem skiptir engu máli en menn fælast meðal annars af þessum sökum sem við erum að ræða fælast að óhrenga sig, fælast að taka slægin vegna þess að þá styggja þeir öflug svona. Ég bara veltaði fyrir mér hvort ég get fengið einhverja meiri upplýsingar frá þér með til dæmis þessa kostnaðarhækkanir og svona sem hafa orðið. Er hægt að auka kostnað? Getur verkfræðistofa, þú ert búin að lýsa þarna ákveðnum hlutum, en er nægileg þekking inn í opinbera kerfinu alltaf og svona hugrekki og sjálfstæði þannig að fjármunir ríkisins verði varðveittir með góðri stjórnsýslu og aðhaldi eða er þetta svolítið í höndum einkaaðila og þá oft vegna þess að það er einhver tengsl á milli einkaaðila og opinberra stofnana? Þetta er stór spurning. Hún er stór. Já. Og það er
þetta hefur blásið heilmikið út allt saman í kringum, til þess sérstaklega í kringum byggingar og þetta orðið miklu flóknari og reglugerðar og laga umhverfið með ólíkindum í kringum byggingar sko. Og það menn að verða að bæta við nýjum þáttum. Nú, ég hef ekki tölur það nákvæmlega hvað, til dæmis hvað verkfræði vinna myndi kostnaður við hana, en það hún kannski ekki mjög stór þáttur í framkvæmdakostnaði. En öll þessi flækjustig sem hafa verið sett upp, þau bitna náttúrulega á almenningi, sko, fyrst og fremst. Já. Og stofnanir eru að hlaða inn alltaf fleiri og fleiri lögfræðingum. Já. Og það mikill ótti við að aðhafast af vegna þess að fólk segir þá gætu þeir farið í mál. Já. Og þetta eru auðhringir, stóriðin og fleira. Til dæmis hvað var umhverfisstofnun. Sko auðurinn hefur náttúrulega að einhverju leyti íslenska stofnanir í vasanum nú þegar. Já, ég meina þegar stjórnmálin eru auðvitað tengjast inn í, þau eru háð auðvitað peningunum að vissu leyti. Og við vitum að það auðvitað, þú vilt ekki myndum við vilja kannski styggja eða fá burt til dæmis álverið fyrir austan. Og hvað á þá að gera við Kárahnjúkavirkjun? Ég meina, menn verða að taka mikið tillit til þeirra hagsmuna, sérðu. Ég meina, og stjórnmálin eru auðvitað með í þessu, ég meina. Ég veit ekki alveg, sko, til dæmis, menn hafa verið að tala það, ég lesi greinar það að menn ætti að taka, til dæmis, og færa reglugerðirnar varðandi byggingar aftur til aftur fyrir 1980, sko. Og ég sammála þessu. Það þurfa að einfalda. Já, einfalda og húsin þurfi ekki að vera svona, það þarf ekki svona mikið. Bæði þá skilvirkni og til að lækka kostnað. Já, þetta hús auðvitað, hvernig þetta hús byggt hér? Ég bara veit það ekki. Nei, ég var að giska. Þú mátt giska? Já, ég ætla að giska á fyrir 1960 kannski, kringu 1960. Já. Þá var allt aðra reglugerðir í gangi. Það er ekkert að þessu húsi. Nei. Ég meina, það er. Þannig að við þurfum ekki svona mikið kerfi í kringum þetta. Og nú, til dæmis í Noregi og Svíþjóð, þú getur byggt sjálfur þitt eigið hús. Það er ekki hægt hér. Það er mjög erfitt. Þú þarft að ráða svo mikið af mönnum, sko. Það er fullt af það er náttúrulega hönnuð, svo er hönnunarstjóri, svo er byggingastjóri. Og svo koma meistararnir alveg hindi í löngunröðum. Og ef þú ætlar að byggja í Noregi, þá leggur enn teikningu. Og nú er ég kannski að tala svolítið í gegn því að menn fái vinnu, sko, að teikna lítil hús. Að þetta er sett inn á A4 blaði, bara teikning sem er sýnt hvað þetta er og svona, þetta er ekki miklar upplýsingar sem kom inn á þessum blöðum. Og svo kemur eigandinn sem ætlar að byggja, þá var hann að byggja fyrir sig, sko. Og hann skrifur undir ábyrgðaryfirlýsingu og hann verður að fá pípara og rafvirkja. Það er það sem hann þarf að hafa. Svo byrjar hann að byggja. Og þetta er og það er fleiri atriði sem að létta fólki lífið þarna. Já. Og laga tæknin er... Já, þetta er svo mikið sem þarf að hér, sko. Og sem þarf að vera. Já. En heldurðu að ungir verkfræðingar í dag hafa einhver áhyggjur af því að þeir séu ófrjálsir og þurfa að makka með, og heldur að sé ennþá þannig að þessi pólitísku tengsl þau vegi þingra klædd í reynslubúning og mikilvægi reynslunar eins og tala um. Já, þeir náttúrulega bara reyna að ráða sig inn á verkfræðistofur, sko. Og þá kemur þessi löggilding inn, sko. Þeir munir lokaðir inn í ákveðnum hólfum og sem er mjög óholt, finnst mér. Svo verða það löggiltir sem lagnahönnuður eða ég veit ekki hvað þetta kalla, sko. Þú veist.
og hérna já. þetta þekkist hvergi á neinu. Það ekki? Nei. Það með Svíjar og Normenn, þeir bara, skilur, þetta bara verkfræðingar. Og hérna. Hvers konar verkfræðingur varst þú lengst af? Byggingaverkfræðingur. Ég lærið út í Svíþjóð og hérna, ég hefði getað labbað inn hvar sem í Svíþjóð og byrjað að vinna og reyndar í Noregi líka. Já. En hérna, það getur vel verið ef ég nenni ekki að uppfylla allt þetta sem að menn eru með hér, að ég get ekki unni hér. Það er þannig, já. Þetta er með ólíkindum. Að menn getur, og það getur komið hér maður með doktorsgráðu sem er með, það er sérstaklega eitt dæmi sem ég rakst á sem að mér fannst vera mjög skrítið og bara ég var í hálfgerðu sjokki því ég sá þetta. Það var maður sem hafði verið út í Svíþjóð og hann hérna var búinn að ljúka prófi en hann var mjög góður í ákveðnum þáttum sem er dálítið erfitt í byggingaverkfræði er vandasamt. Það var mjög góð og var farin að hjálpa verkfræðistofum til þess að leysa alls konar mál sko. Því þeir vissu á hann sko. Og svo líða nokkur ár og hann var ekki búinn að skila lokaritgerð í skólanum. Svo hann skila lokaritgerð og þá orðinn bara, útskrifaður sem verkfræðingur þráttir það að vera búinn að vera sérfræðingur í ákveðnum hlutum. Kemur til Íslands og ætlar að fá sem sagt löggildingu bara að fá að vinna. Nei. Þú getur það ekki. Þú lögst ekki verkfræðipróf að finna þetta og þetta sko. Ekki tekið til eins eða neins. Það eru lögfræðingar sem ákveða þetta sko. Þeir sjá okkur að línu í lögunum og svo, það er þessi lína hér og svo sjáður ykkur að línu þarna, hann lauk prófið þarna. Nei. Hann gat ekkert og hérna svo vildi hann verða byggingastjóri. Hann gat ekki heldur. Nei. og mennur með byggingastjórar geta verið, það geta verið rafvirkjameistarar eða húsasmiðameistarar. Skilurðu, það geta verið byggingastjórar. En þetta er meira svona brjálaðislega áhersla á einhver form og einhver furðulega hætti frekar en spilling eða eitthvað. Já, þetta er spilling af vissu leyti vegna þess að þetta er náttúrulega verkfræðistofurnar og líka þessi fagfjölu öll sem sko. Þau vilja halda mönnum úti og þau vilja ekki fá erlenda verkfræðinga hér til þess að vinna hér og bera ábyrgð á verkum. Það vilja þær ekki sko. Það er hérna það er ákveðin lokun þarna en það sem er náttúrulega ég vil sérstaklega vara við þess að það er lögfræðingavæðing byggingamála. Þegar þú segir þetta þá dettur mér í huga eintregða lækna samfélagsins til þess að fá lækna veita þeim heimil til lækninga hér sem koma frá erlendum skólum, sumum hverjum að eintregðan geti einmitt verið að það komi þá fólk inn það eru til læknar þess að skúra gólf sko hérna erlendu var ekki brotnir og eintregðan gæti verið svo að þetta sé þá mengandi öll inn í einhverjum potti sem er vanur að hérna fá að ráða sér allt í sjálfur. Já, þeir vilja ekki, það er verið að verja ákveðna hagsmuni sko. Er það ekki? Jó, alveg eins og norskir læknar gerðu. Þegar þeir voru að taka inn hérna erlenda lækna í Noregi, þeir ætlaðu að stoppa þetta af. Þá man ég ekki hvað það var Grúholm Brundtland, hún hérna stopnaði bara eitthvað námskeið fyrir lækna sko. Erlenda lækna og hérna í norsku og hérna og sagði þeim að hætta þessu bara veist ég meina og hérna en þess vegna finnst mér gott að fá aðeins innsýn í þinn heim gamla heim, verkfræðina og verkfræðistofunar og ræða útboðin og allt þetta vegna þess að það eru töluverða líkur á að við getum yfirfært þessa umræðu yfir á aðra heima yfir í aðra hópa. Þetta er ekkert öðruvísi hjá öðrum sko. Það er þannig. Og hérna það er margt skrítið í þessu. Og ef maður reynir að rifja svona upp
sem sagt þetta var bara viðtekinu venja að það voru ákveðna verkfræðistofur sem að gengu í ákveðin verk í gamla daga sko. Og síðan fóru menn þegar kannski var svolítið harðara að gera þetta þá fóru menn að samina verkfræðistofunar og og það og ég man eftir því að það voru strákar sem voru mjög vel tengdir inn í sjálfstæðisflokkinn mjög vel tengdir mjög góðir menn og þeir voru nú svona með litla stofu sem þeir voru að teikna mikið fyrir fyrirtæki og svo framvegis og þeir voru allt í einu komnir inn í hennan opinbera útboðsmarkað það varð allt vitlaust já. Þeir voru komnir inn í púljuna sko já. Gausugangur mikill já. En þeir voru ágætir sko ég meina það var ekkert öðruvísi og og við erum alls konar orðtök eins og nýir vendir sópa best og við þurfum alltaf súrefni já. Annars verður allt dautt og mikla og spilt ég til þetta sé mikilvægt fyrir einmitt verkfræðistéttina að sko og þekkinguna í verkfræði að menn fá þetta tækifæri sko vegna þess að þá eykst þekkingin sko og eykst hæfnin til þess að takast á við ýmis konar verkefni og þetta og það sem að gerist það að það er vel að loka menn koma hér því miður þá eru menn að klára verkfræðina hér heima allt og margir og fara svo að vinna hjá verkfræðistofum og þetta lokar svolítið inni víðsýni sko ég tel að menn það sé mjög gott fyrir menn að fara erlendis Fórstu sjálfur út í nám? Já, það var þannig að það var fyrirhlutin var tekin hér og síðan fór ég til Svíþjóðar menn fór á ýmsa staði sko. Já, einmitt eins og þú sagðir að Já, ég sammála þessu og það náttúrulega sko hrikalegt að við það eitt eiginlega banna fólki að taka þessir þingmennsku á þess að hafa verið í útlöndum og helst að hafa búið í útlöndum Já, það væri mjög hollt fyrir þingmenn að gera það og það væri og ég ætlum að segja mikla skoðanir á eins og lögfræðingum og lögmennsku og öllu þessu að hvað eru hvað stjórnarskráin og öll þessi grundvallar prinsip eru hvað þau eru látin fara lönd og leið það sé einhver andi yfir það er bara dómar og annars líkt það er ekki farið eftir stjórnarskráni og ég ætla nú ekki að fara mjög djúpt í þetta en ég er mjög sterkar skoðanir á þessu og ég dáist svolítið af Bandaríkjamönnum varandi þetta, hvernig þið líta á stjórnarskrána en aftur á móti hef ég mikla fyrirlitninga á þeim hvað er mikið refsi harka hjá þeim sko það getur verið opbóðslega refsi harka og kostar það óbúslega mikið þegar upp í staði það er minnstu afbrot geta eða minnstu frávik geta kosta bara margra ára fangelsi þú veist, og kannski frávik sem eru það má halda því fram að þeir trúi í raun ekki á betrunarstefnu heldur þurfu alltaf að hegna og refsa ég man alltaf eftir Norðmannunum sem að keyrði rosalega óvarlega og heimskulega hann var svo tekinn fastur og hann fekk 7 ára fangelsi í Bandaríkjanum ég meina svakalegt það er dálítið mikið en við sko ég segi það bara það er ekkert að sjálfu sér sem að vestræn þjóðfélög eru til þau eru ekki til að sjálfu sér svo gott mannréttindi og svo framvegis til dæmis við erum ekki þegar við rífum kjaft hérna á stöðinni eða á fleiri stöðum eða út í bæ eða hvað það er við erum ekki teknir og dæmdir í 5-10 ára fangelsi eða hvað það er það myndi gerast á mjög mörgum löndum og ég held að Kína er náttúrulega mjög slæmt það eru myndavélar út allt og nú Rússland, veitum við hvernig er
Þegar þú nefnir þetta, ég hef sagt þessa sögu áður, ég var hér spilaði einmitt í alþjóðlegri sveit, briddsveit á dögunum með 2 rússneskum landsliðskonum í bridds sem hafa orðið Evrópumeistarar og við fórum út að borða og þær fóru að spyrja mig hvað ég gerði og ég sagði þeim hvað ég gerði og þær spurðu hvort þessi þáttagerð mín vekti stundum athygli og jú, ég sagði að það væri þannig og þær spurðu stundum segir einhver eitthvað í þáttuninu sem verður á landsfrétt og eitthvað svona, já, sagði það kemur fyrir og hvenær gerist það síðast og ég sagði þeim frá því og sagði þeim tilefnið að það hefði verið maður mjög tengdur opinber embættismaður sem hefði verið að gagnrýna kerfið með mjög harkalegum hætti og þá kom spurningin frá báðum þeirra hvað kom svo fyrir hann eftir hann hafiði gagnrýnt opinberlega eitthvað í kerfinu hvað kom svo fyrir hann í þeirra huga lá alveg fyrir að þessum manni er bara kippt úr umferð þannig að það er þó gott við höfum tjáningar frelsi til að ræða spillingu og ef menn nota það ekki þá missa það það er nefnilega það sem sumir gleyma en takk fyrir að viðhelda því og ef við ekki bara fara að segja þetta gott gott í bíli ég er bara lokum bara skora á stjórnvöld að opna þennan markað varandi útboð til dæmis með verkfræði og annars vegar hins vegar að fara í gagngera endurskoðun á byggingarreglugerð og skoða þá hvernig Norðurlöndin til dæmis er að gera þetta og og ýmislegt fleira sem varðar húsnæðismál og við erum ekki að hugsa eingöngu það að taka sér til og henda peningum í þessi mál því að það náttúrulega, við vitum að þeir peningar eru ekki til sem laga þetta og við vitum það báðir ég og þú bæði af reynslu okkar störfum og innsæi að hið opinbera getur sparað hellinga peningum sem það hendir í einkamarkaðin vegna tengsla það er bara þannig og kannski næsta umræði hjá mér verði spillingu innan opinbera stofnana því að þar er að mjög mörg að hyggja líka og fólk er svo einfalt oft við erum orðin svo polariseruð sko brjálasta hægrið sem vil ekkert ríkisvald maður þarf eiginlega annarkvort að vera þar eða eldröður sósíalisti þar sem allt sem ríki gerir er gott og allir kapitalistar eru ógeðslegir auðvitað er veruleikinn margbreytilegur, fjölbreyttur og flókin og sennilega í langflestum tilvikum einhver blanda af skoðunum á báðum ásum og þótt að sé ruglandi fyrir fólk að maður geti til dæmis hampa þessu hjá einkaframtakinu og líka hampa þessu hjá ríkinu að það fari saman í sama einstaklingnum þótt að sé ruglandi, þótt að sé vön að velja lið þá held ég að við þurfum að halda áfram að hræri í þessum pottum, ertu ekki saman á því? Já. Takk fyrir að vera sleifin í dag í pottinum. Takk fyrir Björgvin. Já, takk. Og áfram göngum við göttuna kæru hlustendur nýrkapli eftir andartak. Fatamarkaður vorstjörnunnar að Bólholti 6. Öðruvísi, skemmtilegur og ódýr fatamarkaður. Þar sem að það er ekki bara föt heldur allskins munir og svo er alltaf heitt á könnunni. Komið fagnandi. Opið frá 1 til 4 alla laugardaga og sunnudaga, fatamarkaður vorstjörnunnar. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Já, þá er komið að næstu því, föstum lið sem við höfum hérna við Rauðaborðið, við kallum það Trump-tíman, alltaf á miðvikudögum. Þá ræðum við Donald Trump og ástæðan náttúrulega svo að það er þetta ræðilega hvað sem er út frá honum og hann hefur náttúrulega gríðarlega áhrif á heimsmálinn og heimsmynd okkar og hugmyndir og bandarískt samfélag. Við höfum haft það svona sem reglu að fá hingað fyrst og fremst fólk sem að þekki til Bandaríkjanna hefur búið þar eða þekki til þeirra. Og hérna eru sambland af fastagestum og nýjum félögum í Trump-tímanum. Sveinn Máni Jóhannesson hefur nú komið ansi oft hérna. Ég held að þetta verið búið til eftir samtal við þig og Friðjón hérna.
Já, við vorum að tala Trump, ákvaðum að halda því bara áfram og erum enn að. Góð hugmynd. Já. Og hér líka Þorsteinn Þorgeirsson, hagfræðingur, sem kom hérna á tímabili allavega. En Finnur Delsen, þú hefur ekki komið hingað áður í Tröstíman, en ert Ameríkumenntaður? Já, með mitt. Já, það er svo margar Ameríkurnar. Já, ég nam í Norður Karolínu, University of North Carolina í Chapel Hill. Það er svona háskólabær þar, það er svona aðal háskólinn í því ríki. Þannig að engin háskólabæir eru Trump Town, er það? Nei, en það held ég, það var einhvern tímann republikani fylkisstjóri og hann lagði til að það svona reist svona girðing í kringum Chapel Hill og það gert það svona dýragarði, Það var svona horfa á þessu skrýtnu háskólanema og kennara og svona. En þetta eiginlega svona út öll Bandaríki að það eru háskólabæir, alveg sama hvernig fylkið hvort það sé rautt eða blátt. Já, og þeir eru oft reistir í miðju fylkinu. Í þessu tilviki það er til þess að eigi allir að fara langt, jafn langt eða jafn stutt fyrir alla eða nokkurn veginn í fylkinu. Það er svona hugmyndin. Þannig þeir eru oft bara plantaðir einhvers staðar í miðjunni lengst frá öllum öðrum borgum og bæjum. Nú reyndar þessi tiltekni háskóli frekar nálægt ákveðnum kjarna þarna, en fyrir vikið eru þið bara hér og þar og verða svona litlir bæir fullir af háskólafólki. En að því við ræðum þetta, það er náttúrulega hluta því sem að Trump að gera, hann er að lækna háskólana af vinstri villu. Já. Og mér skilst að meðal annars þessi háskóli sem ég var í, að það sé alveg farin að sjást merki þess að þau þora ekki lengur að ráða einstaklinga sem eru mögulega eitthvað umdeildir út af því að þau séu of langt til vinstri í einhverjum skrifum eða yfirlýsingum. Engin kynjafræði kennd og... Nei, mér skilst að það sé svona, frekar vera að skera niður á þeim sviðum og þá auka annar staðar, Og það sé svona, það er auðvitað ekki gert eftir einhverju valdboði frá Trump-stjórninni beint, heldur bara út frá svona mögulegum viðbröðum frá stjórn háskólans. Þetta er þessir háskólar eða þessir svona stjórnir og það er oft bara fólk sem er skipað bara hérna og það á atvinnulífinu eða stjórnmálalífinu. Og vinnur eiginlega við það að afla fjár hjá einum ríku og einir ríkur allir meira og minna komnir í Trump-liðið. Já, oft er þetta líka bara aðilar sem beinlínis gáfu peninga til háskólans og eða að gefa peninga til háskólans og þeir eru bæðið þetta með sínar skoðanir og oft er þetta svona fólk frekar langt til hægri en svo er líka væntanlega þeir eru komið veg fyrir það að einhverju stjórnmálamenn sem eru kannski í fylkinu eða kannski á alríkisstígi ráðist á skólan eða gerir skólan að sérstöku skotmarki eins og frægir háskóla voru gerðir eins og Harvard og Columbia og MIT var það ekki og Penn. Pólitíkin er hérna sem að til dæmis Ólafur Ragnar hefur mælt með að láta lítið fyrir sér fara að þá getur þú sloppið betur. Mér sýnist það, já. En þú, háskólanir eru þannig að þeir sem eru í stjórnin eru þeir sem hafa gefið anga, það er efnað fólk, en fyrir Trump og kannski svona aftur á bak í árum, að þá voru þeir að gefa til háskóla sem voru eins og við vorum að lýsa, sem er svona, gáttu verið svona á ameríska mælikvarða vinstri eyjur inn í íhaldssömum fylkjum. En núna er breytt og það sem kemur manni svolítið óvart, þetta kerfi sem var kannski svona bandarísk intelligensi og svona, einhver leiti var nú talað um það við fyrra Íraksstríðið hjá George Ingra að það hefði nú ekkert verið bakbein í henni lengur að þau beigðu sér umhverflega öll undir en að ég þekkit ekki neitt þá ég er svona horfað á þetta og við komum óvart hvað þetta er deykt, hversu fljótt ótrúlustu háskólar eru til að beigja sig undir þetta af hverju er það? Já, ég held að sélega út af því hvernig þeir eru settir upp að þetta eru bara aðilar, þetta eru fjársterkir aðilar sem eiga sjálfur hagsmuna að gæta eða eru sjálfur frekar hærrisinnaðir sem að sitja í þessum stjórnum og þeir eru bara frekar fljótir að láta búið út ganga það að þeir ekki að ráða tiltekna einstaklega svona. Það er bókstaflega þannig held ég allan í mörgum háskólum að hver ein ráðning fer á endanum og er á endanum samþykkt formlega á stigi þessar stjórnum þessar háskóla sem eru kannski bara örfáir einstaklingar sem sitja
formlega sé að hafa þér þetta vald að reyna að neyta hverju einustu ráðningu og hverjum einasta prófessor eða lektor eða hvað hann svo hafa þér ekkert verið að beita því valdi því það hefur verið svona ég held að það hefur verið svona þögult eða kannski ekki svo þögult samkomulag að það væri best að háskólafólki fengi að ráða sér sjálft og fengi að skipuleggja sér sjálf. Það væri gott til lengri tíma fyrir fræðasamfélagið og það myndi gagnast líka öllum hinum sem eru kannski ósammála einstaka ráðningum eða einstaka greinum eða eitthvað slíkt. Svipað bara í fjölmiðlum, það var svona hugmyndin það að fjölmiðlar þótti væru reknir inn í fyrirtækjum sem væru business fyrirtæki. Þá væru þau með almanna þjónustu og bæri að sinna þeim lögmálum sem að væru til innan blaðamennskunnar og kolera. En svo bara breytið samfélag og bara allt í nörði ekki lengur. Ja. Þetta var bara einhver óskikja og draumur. Já, það er svona einhver skamtíma sjónarmið að hafi tekið yfir og varandi það hvort að áður hafi háskólarnir verið svona einhver samsafna vinstrimönnum eða svoleiðis, þá er ég ekkert vissum að það er sérlega rétt. Ég held að uppistöðu til þegar að vera gerða mælingar á svona stjórnmála viðhorfum fólks innan háskóla, það er fólk svona frekar, er ekki sérstaklega vinstri sinnað. Það er auðvitað til einstök svið kannski þar sem að fólk er svona öllu jöfnu vinstri sinnað, en svo er til kannski miklu fjölmennari svið, ég meina læknisfræði, ég veit það ekki, bara verkfræði og nefndi það, þar sem eru fólki svona frekar hægri sinna og sérstaklega innan bandarískra akademi held ég að þar eru háskólarnir eru mjög tengdir til dæmis hernum, mjög náið margir hverjir, MIT og Stanford, mjög svona stórir opinberir háskólar, ekki opinberir en stórir háskólar, mjög nátengdir hernum og þannig að það er nú kannski ekki einhver vinstri mennska þar og hefur eiginlega ekki verið langan tíma. En ég held að megi bæta við að Trump lét draga úr eða hætti við styrki til Harvard og það er til málsáttur sem segir að það er nóg að slátra að drepa hænuna til að hræða apan og þetta hefur náttúrulega fordæmisgefandi gildi að hann er að hræða þessa háskóla til þess að það virkar vel. Já, virðist virka. Já, alltaf fyrir ég spyr svona sem að fólk þekki svona einstaklega dæmi en þá er það eiginlega ótrúlegt hvað er lítil fyrirstaða. Lítill vilji til þess að stíga upp og verða þá fyrir aðkasti og það er náttúrulega svolítið þess að Finnur var að segja að þessi ímynda bandarískum háskólum sem er rosalega vinstri sinnum stofnunum er kannski ekki tilstaklega rétt og þegar kemur að þeim þessum stjórnum að það náttúrulega eins og Finnur var að segja að það er þetta auðugt fólk sem er mjög hægri sinna og sérstaklega til dæmi Kólumbíu háskóla að þá voru hluti af stjórninni sem að talaði beinlínis opinskátt það að nú væri komið tækifærið til að framfylgja þeim umbótum eins og þau orðuðu það sem þau höfðu beitt sér fyrir lengi. En Trump hefði búið til aðstæðunar, búið til gefið þeim átillina og tækifæri til þess. Þannig það er ekki eins og að þetta sé bara Trump á móti háskólanum, heldur öll innan þessara háskóla sem eru líka sammála þessu, ekki endilega meirihlutin, en svona ákveðin slagsíða innan háskólanum. En Trump hvílir á ákveðnum stefnum og straumum í bandarísku samfélagi. Hann er ekki svona fenómen sem að verður til úr engu. Sækir hann stuðning og er að þjóna ýmsu. En að því að þau segir þetta, því að við höfum nú heyrt það við þetta borð þar sem að menn taka upp raunverulega svona mynd maka-hreyfingarinnar sem er þá kannski svona hvít kristin yfirburðahyggja sem að þar er það lagt upp eiginlega að háskólanir séu eitt að helstu áráðustækjum hinna sem að rændu okkar samfélag. Og þess vegna verður við að... Já, ég myndi fara varlega í að segja að þetta sé yfirburðahyggja því að þetta, náttúrulega, hann er ansvar við ákveðnum sögulegri þróun og eins og ég kannski nefndi í fyrri þætti að svo sögulega þróun gengur út af það að misskiptingin jókst gríðarlega og hann tók það upp á sína arma að reyna að leiðrétta hlut bara venjulegs fólks hvað varðar sem sagt launaþróun og ég nefndi að hún ætti að fylgja sem sagt framleiðniaukningu af því að ef að framleiðniaukningin er mikið örari heldur en launaþróunin að þá er hagnaður fyrirtækja aukast. Við sjáum það í hlutabréfaverði sem hefur bara sprungið út eins og púki á fjósbita að
að þetta er ástæðan fyrir því að hann kemst til valda, að hann tekur þetta fólk upp á sína arma og gefur því þetta nafn og myndar þessa hreyfingu, en hún er ekki, ég held að það sé svona eitthvað sem andstæðingar Trump nefnana, yfirbörðahyggja, kynþáttahyggja eða eitthvað svoleiðis. Ég held að það sé ekki rétt. En ég tók þetta fram vegna þess að ég er að vísa til tiltekins hluta af stuðningsmönnum Trump sem eiga rætur að rekja í svona kristna evangelíska kirkju. Það sem talað baráttan ég man ekki hvað þeir eru, 7 borgir og hluti af því háskólasamfélagið og það að við þurfum að sigra það og ná yfiráðum yfir þeim til þess að geta endurist Bandaríkin. Það er þessi hugmynd að það sé raunverulega ógn og í því valdi eða þeirri ástæðu að þá telja menn sig hafa rétt á því að banna tiltekin fræði og tiltekna rannsóknir og eitthvað fleira vegna þess að þetta er eiginlega orustað upp á líf og döða. Já, þetta er mörgur leiti svona sá populismi sem að J.D. Vance var að fórsti. Hefur þróað svona í sínum skrifum, það sem að óvinnurinn sem búin til þessi liberal elita við strendurnar, sérstaklega í háskólunum. Óvinnurinn meðaloss. Já, og ólíkt til dæmis svona vinstri sinnum populisma sem að tekur beini sjónum sínum kannski að auðræðinu, þú veist að stórfyrirtækjunum og ríkustu einstaklingunum, Musk, Bezos og svo framvegis, svona þessum þannig típum sko, að þá er þessi populismi, makapopulismi beinist miklu meira að einmitt þetta, menntakerfinu, liberal, þessu svona frjálsleitu demokrata elítum. Og þá ekki auðmennunum þar innan, heldur einmitt sko háskólafólkinu. Við séum afvegaleitt samfélag, frekar heldur en að við séum að glíma raunverulega með misskiptingu. Já, og það er afvegaleiðing hugans. Já, og sérstaklega með því að leggja áherslu á kynþáttahyggju og leggja áherslu á hluti svo þrælahald og kynþáttahyggju og misskiptingu í sögu Bandaríkjanna, að þá sé verið að rauninni að spilla Ameríku, reyna að gera veg svart fólks, kvenna og annars líka hópa meiri en hann ætti að vera samkvæmt þessu fólki. Og það sé mjög slæmt fyrir hinn sanna Ameríkana og fyrir Bandaríkin í heilsinni. Þetta er svona sem sá populismi sem að Trump og Vance standa fyrir. Ég held að Vance hafi orðið frægur á einhverju bók sem hann skrifaði uppeldisár sín í einhverju samfélagi sem hafði orðið undiroka út af því að það var afiðinvætt og var mikil fátækt, eiturlega neysla náði inn á hans heimili, móður hans var eiturlega neytandi í áratugi og hann lenti námubæir í Appalachia. Já, og ég held að það sé sko sá raunveruleiki sem hann hafi verið að reyna að skrifa í þeirri bók og varð vinsæll og var kjörinn öldungadeildarþingmaður út á það. Já, en ég held að það er alls konar furðufugla líka í þessu sem Trump hefur verið að sneið af sér, eins og Tucker Carlson og fleiri svona einhverjir gæjar sem eru að gefa sig út fyrir að vera einhver málsvari þessa fólks. Hann er að segja að þetta fólk er bara út að aka sko í sínum málflutningi og það er oft með alls konar sko sterkar yfirlýsingar Ísrael eða eitthvað annað sem Trump líkar ekki. Nei, það er ólíkt en hann nuggar sér upp við Kirk ekki og fleiri sem að talar að í takt við það sem þú varst að segja að út úr háskólanum hafi komið einhver hugmyndafræði sem er raunverulega eyðilagt eðlilega svona verðleika val samfélagsins þannig að hvítir karlar hafi verið haldið frá völdum og áhrifum og því sem að þeir eiga rétt á. Og ég hlusta á viðtöl við varaforstan sem er bara á þessum nótum sko. Ég meina þetta er narratífan hans Vans. Þú veist að Appalachíu sagan sko endar í raun á því að lausnin út úr þessu svona félagslegu vandamálum sé fyrst og fremst svona gamla góða pull yourself up by your bootstraps, svona að einstaklingurinn á bara að græða þetta sjálfur. Og hans mesta svona óréttlæti var að koma til Yale eftir að hafa verið upplýsingafulltrúi í hernum, kemur til Yale og þar gerir hann rosalega mikið út af því óréttlæti sem hann verið fyrir að falla ekki í hópinn. Það er stóra svona óréttlæti að hann fjall ekki í hópinn sem þessi Appalachíu maður
sem kemur til í þessa Ivy League háskóla og verður fyrir því mikla óréttlæti að vera ekki hluta elítunni þar líka. Það er svona hans narratífa og þetta verður svona hinn vonda elíta, þessi liberal elíta, sem hann svo verður hluti af. Hann giftist konu úr í law school og er á mörgu leyti núna ekki hægt að halda öðru fram en hann sé hluti þeirri elítu. Hún er Indverji. Það er sorgarsaga alla þeirra sem að fara í baráttu við elítuna. Ef þeir fá völd þá er þeir hluta við elítunni. Já, sko, auðvitað þetta narratíf litlar fræðigreinar sem að segja eitthvað og það er potað út svona, Charlie Kirk náttúrulega gerði svona, byggði sín feril á þessu að taka eitthvað úr samhengi, einhverjar fullyrðingar úr einhverjum hugvísindum yfirleitt og sjá hvað þetta er fáránlegt og þetta er verið að segja að þið öll séu einhvers konar rasistar og svo samvegis. En það er ástæði fyrir þeim svona text að gera þetta sem að ég held að megi svona við sem erum svona til vinstri og erum líka í akademi, við getum svona notað það sem eitthvað svona sjálfsgagnrýni eða víti til varnaðar. Það er allan að upplýði ég það mjög sterkt sko í Bandaríkjunum, það er ákveðin menntaelíta þar og það er mjög erfitt fyrir venjulegt svona vinnandi fólk í Bandaríkjunum að komast til þess inn í háskóla. Félagslegur hreyfanleiki er næstu engin. Já, og svona mentatengdur félagslegur hreyfanleiki er líka mjög lítill. Það er mjög erfitt að komast inn í háskólana bara af því þeir kosta mjög mikla peninga náttúrulega og svo er bara mjög misgóðir skólar eftir því hvað þú býrð og svo framvegis, þannig að það er ákveðin, það myndast ákveðin svona elíta út af samfélagsgerðinni og háskólarnir hafa í mínum huga ekkert hjálpað mikið til með það, sko. Ég meina háskólafólk er svona eins og þegar ég var þarna og það sem ég þekki af bandaríska háskólafólki er mjög einangrað. Það er að segja, það umgengst annað háskólafólk, giftist öðru háskólafólki og svo framvegis. Það verður til svona ákveðin elíta. Við blessunlega höfum það ekki hér, ég held að það sé ekki á Norðurlöndunum og ekki í sama mæli í Evrópu, að ég meina fólk bara giftist fólki sem er ekki líka akademikarar og það var tiltölulega auðvelt með að komast inn í háskólanám og svo framvegis og þetta er ekki bara... Kannski eru á leiðinu þeir kannast við að það kemst ekki inn í leiklistaskólan nema að vera barnleikara. Já, ég meina það er svona þessi nebóbarna umræða sem hefur verið á Íslandi að hún allt í einu passar við Íslands samfélag sem hún gerði kannski ekki fyrir... Já, og ef þetta er þið almenna reglan hér að þá myndir maður óttast að sama orðræðan og hefur virkað í Bandaríkjum myndi líka fara að virka hér. Og ég held að þetta er raunverulegt vandamál í Bandaríkjunum. Já, það er ekki, þetta er ekki algjörlega bara tilbúið út af einhverjum Charlie Kirk, það er ákveðin svona jarðvegur fyrir þessari orðræðu sem að hefur ekki hjálpað. Já, ég meina algjörlega, bandarískir háskólar endur framleiða þá misskiptingu sem er í samfélaginu, bara alveg fullkomna og ég meina, svo þetta félagslegur hreyfanleiki er alveg í gegnum háskólana er alveg óbúslega lítill. Þannig að ef þú ert með háskólasamfélög í samfélagi þar sem er lítill sem engin félagslegur hreyfanleiki, þá er það dæmdur til þess að enda með svona, eins og þú varst að lýsa, svona verri útgáfun af því. Og myndar það þessa frústrasjón hjá öllum hinum sem eru ekki með einhvern veginn miða í þetta að standa utan við þetta. Ekki bara út frá efnahagslegu hliðinni, heldur líka út frá það stendur utan við þessa menntaelítu og menningarelítu og líka. Þú ert einhvern veginn svona þú tapar í öllum vikstöðum, sko, ef þú ert svona fátækur, ómenntaður Bandaríkjamaður. En það er einmitt þetta, sko, sem mér finnst svo mest svona problematískt við þessa umræðu, þessa orðræðu, að það er að þessi svona svið innan háskólana sem hafa kannski, sem er svona með mjög miklum, hafa orðið ákveðna framfarir innan, þú veist að tryggja konum, fólki með fátækara fólki og svört fólki, tryggja því annarkvort aðgengi háskólanum gegnum meðal annars eitthvað skonar affirmative action eða annað slíkt eða búið til háskólaprógram í sem beina sjónum sínum að sögu svart fólks eða fátæks fólks og svo framvegis að það er það sem er targetað í þessum aðgerðum. Það er ekki sko stóra hagfræðdeildin þar sem allir hvítu kallinir eru og Larry Summers kennið þeim öllum sko heldur eru það er ekki vandamálið. Það er líka ástæðan fyrir því að góðsögnin heldur eru það til vegna þess að hann er með ævi sem að allt bendir til þess að hann átti að verða bara bæjarrónin af því hann upplifði svo ömurlegar aðstæður í æsku en hann rétti ekki sinn hlut með einhverjum svona félagslegum aðgerðum hann gerði það bara með karakter og fleira. Þess vegna er sko hans saga virkar í þessu samhengi af því það hefur verið að deila það hvort að þessar félagslegu aðgerðir virki og makarheifingin er aldrei fram að það sé ekki.
Ég held líka sko að fókusinn í þessum háskólum og til dæmis í demokrataflokknum hafi verið á einhverjar félagslegar aðgerðir, tilfærslur og svona, og fókus á þessi vandamál þarna fyrir ákveðna þjóðfélagshópa, en Trump-hreyfingin hún byggist á því að fara að skapa fleiri störf, reyna að fá velmegun í gegnum markaðinn til að lyfta fólki upp, sem gamla replikana nálgunin sem Ronald Reagan byrjaði með þegar hann talaði rising tide lifts all boats, eða hækkandi alda lyftir öllum skipum. En tillagan á óttanum ekki annað en það bara að við ætlum að vera að lækka skatta af en ríku? Nei, það er miklu meiri í því, eins og við höfum rætt áður, að þegar það verið að setja upp tolla til að reyna að skapa vernd fyrir innlenda framleiðslu, að þá ertu að leggja grunninn að því að á 3-4 árum að byggja upp nýjar greinar sem skapa störf sem borga betur, og Trump státar sig á því að til dæmis að hann, þegar hann var á fyrra tímabilinu, að þá hafi atvinnuleysi meðal svartra ungra byrjað að lækka mikið, af því að hann var með þarna ákveðnar aðgerðir fyrir svona fólk sem bjó í þessum virkilega slæmu aðstæðum í gömlum stórborgum eins og Detroit og öðrum, þar sem iðnaðurinn sogaðist út þegar þeir opnuðu fyrir frjálsa verslun. En að því að vísaðir í Reagan og fleiri, að þá hefur leiðin þeirra verið til þess að bæta stöðu almennings, er að lækka skatta á hinn ríku, sem eigi að því að hinn ríku fara betur með peninga heldur en ríkisvaldið, og þau munu þá fjárfesta í einhverju sem munu búa til störf, og við verðum að minnka allar reglugerðir og fleira til þess að þau verður frjáls í því sem þau gera, að taka reglugerðirnar af Wall Street og eitthvað fleira, því þá mun blómstra hér gott samfélag. Þetta hefur verið línan sem hefur verið undanfæri 40 ár. Já, en ekki með Trump. Trump kemur aðra lausnir. Já, og bendir á sama vanda og bendir á það sama á Bernie Sanders. Já, en hann er að beina skattalækkunum ekki bara á hérna ríku, heldur líka á aðra. Hann er að þjórfé. Já, gera það skattlust. Já, það skiptir máli fyrir þetta stór grein í Bandaríkjunum í þjónusta. En ég held að sé ekkert minna mikilvægt það sem hann er að gera til að reyna að fá fjárfesting inn í landið til að byggja upp þessi störf, og ég held að það sé sem sagt þeir vilja minnka ríkið, og leiðir hann að leggja áherslu á það að launin þau hækki, að því að hann er gagnrýninn á þessa Reagan-stefnu, að þar sem tollar voru lækkaðir, skattar hann að ríkust voru lækkaðir, hann hefur ekki sagt það beint út að það er gegn sem sagt grunngildum sennilega replikanaflokksins, en hann er samt að gera það. Hann er að gera það sem Reagan gerði ekki, og hann er að reyna að sem sagt bæta hag þessa fólks, og ég held að það sé sem sagt munurinn á honum og demokrautum, að demokratar vilja bara stærra ríki, meiri skattheimtu, meiri útgjöld og fókus á einhver svona vandamál, en eru samt ekkert að skipta sér raun og veru af þessu fólki sem er í miðríkjónum, sem hefur átt að vest. En þegar þú ert að segja þetta, þá er það hlustendur að hafa í huga að þú ert að tala út frá bandarísku raunveruleika. Já, við erum að ræða því í Trump-tímanum. Það er kannski svolítið öðruvísi heldur en í Evrópu. Mikið, já. Þegar bandaríkjamenn vilja lækka skatta, þá hefur það kannski aðra merkingu heldur en ef ég verið að halda því fram út á götu. Af því að stór hluti af mínum sköttum farið að reka heilbrigðiskerfi og eitthvað fleira sem að í bandaríkjunum fer síður til að reka. Þannig að það er kannski óljósara í hvað skattarnir mínir fara í Bandaríkjunum heldur en í Evrópu. Ekki? Í Evrópu? Já. Já, þú tala svona grunnkerfi samfélagsins. Jú, ég meina þetta er náttúrulega... Þú þarft ekki að tala lengi við Breta hvað skattarnir hans fara í, hann segir bara NHS. Já, ok. En það er enginn í Bandaríkjunum sem segir það. Já, það fer allavega meira í til dæmis hernaðaruppbyggingu í Bandaríkjunum. Við hefur alltaf gert. Já. En þeir eru líka með allt annað kerfi, þeir eru með engatryggingakerfi til að fjármagna sem sagt heilbrigðiskerfið. Sem hækkar hérna megin, og ég þarf að læri skatta til að segja efna á því. Já, margir, þegar ég var hann úti, þá hitti ég fólk sem var bæði með geðsjúkdóma og vantaði tennur og var með tannpínu,
og það gætt hvergi farið hérna að því að það var út úr kerfinu og það var ekkert sérstakt kerfi til að hjálpa slíku fólki. Það mér blöskraði þegar ég sá það. Herðu, má ég spyrja það einu, Þorsteinn, af því að þú ert að tala að benda á hvaða hvernig Trump ávarpar verkafólk í Bandaríkjunum. Þegar við orðið stöðnun í kaupmætti launa og fleira, það hafi verið framleiðni aukning, en hún farið eitthvað allt annað en til ykkar. Þetta nákvæmlega sama erindi og Bernie Sanders búin að vera að segja eiginlega síðan var borgarstjóri einhvern tímann. Það búin að tala um þetta í 40 ár. Hver munurinn á erindi Bernie Sanders og Trump? Já, Trump að gera róttækar breytingar á efnahagslífinu til þess að skapa störf. Bernie bara demokrati sem vildi stærra, hann sósíalisti og hann vildi bara stærra ríkisbatteri. Það munurinn. Ég hlusta á mikið á Bernie, ég gæti ekki skrifa undir þetta. Já, hvernig myndið þú lýsa honum? Hann vil náttúrulega að það sé hluti af uppbyggingu Bandaríkjanna, alveg svo var á tímum New Deal, að byggja upp grunnkerfi samfélagsins sem allir munu græða á, almenningur og fyrirtækin og samfélagið. Og það eitt af grunnkerfum sem okkur vantar inn í Bandaríkjunum er almennt heilbrigðiskerfi. Og við höfum að koma því á, það verður gott fyrir þig og þennan tannlausa sem þú veist að lýsa áðan, það verður gott fyrir samfélagið sem þeir yfir í, það verður gott fyrir fyrirtæki sem er vinni á og það verður gott fyrir samfélagið allt. Já, en þú missir af einum stórum hlut og það eru skulda hít Bandaríkjanna. Þeir skulda núna, Það eftir ríkan sem hætti að rukka skatta. Já, hvernig sem það varð, en þeir skulda núna gríðarlega fjármuni og þess vegna þetta rétt áhersla hjá Trump að reyna að fá markaðinn til þess að skapa ný störf og líka að reyna að finna svigrúm úr ríkisfjármálum til að fjárfesta í innviðu uppbyggingu. En Sanders, hann var ekki með neina svona lausnir eins og Trump að innleiða. Hann segir við skuldum okkur vegna þess að við gáum eftir skattatillinna ríku og það eru miklu minni að þú, stórríki maður, borgar lægra hlutfall launaðinna í skatt heldur en hann sem að þrífa skrifstofunina. Já. Og það gengur ekki. Þetta bæði óréttlátt til lengri tíma. Þetta líka það hefur skapað gríðarlegan halla á ríkissjóð. Þannig við verum að skattleggja ríku og byggja upp almennt heilbrigðiskerfi. Akkur myndur við bara að segja þetta eitthvað rugl? Nei, ég held að skattstefnans núna, hún miðast við það að fá fjármagnin í hagkerfið, bæði erlendis frá og innan frá, til að fjárfesta í uppbyggingu sem undir vernd frá fríverslun. Og ég held að það sé markmiðið að skapa þessi störf og endurskapa það sem hann kallar gullöld Bandaríkjanna eða frá 7. áratugnum eða eitthvað svoleiðis. Sem að vara til út af New Deal, uppbyggingu grunnkerfa og vega. En þetta hans leið. Hann vil fá meiri hagvöxt til að geta unnið úr þessari skuldasúpu með því að lækka skuldahlutfallið. Þú þarf tvennt í það. Þú þarf mikinn hagvöxt og lága raunvexti og síðan þarf það að borga af markvist niður skuldirnar. En hann með prógram til að gera það og ég held að Bernie Sanders, ef hann ætlaði að fara að skattleggja bara hennar ríku, þá held ég að það hefði geta bara skapað kreppu. Af því að ég meina það hefði dregið úr starfsemi í fjárfestingum og öðru. Allavega það einn skoðun. Síðan þegar þú komið meira jafnvægi, þá getur þú hækkað jaðarskatta fyrir hennar ríku. Af því að þá ert ekki eins háðu þeim hvað fjárfestingu varðar. Að hún hefur bara sinn gang. Ég held að Roosevelt hafi hótað 100% skatti. Roosevelt hótaði 100% skatti og setti sig 96% skatti. Já, var það ekki einhver forseti Frakkland sem reyndi að hækka í skatta á hennar ríku og þá fóru ríkir aðilar bara fluttuður frá Frakklandi. Já. Þetta vandi Gerald Depardieu meðal annars til Rússlands. Herðu, þessi ágreiningur kannski þetta ekki ágreiningur og þetta eiginlega megin þráður bandarískar sögu, þessi kjara stöðnun alls venjulegs fólks eiginlega frá 1970, bæði Trump og Bernie Sanders eru sammála um þetta. Og maður myndi halda að þetta væri þjóð sem að þetta væri megin verkefnið að mæta hvað það ætla að gera í þessu. Bandarísk stjórnmál virðast eins og ekkert fjalla um þetta. Þau fjalla bara eiginlega um hvað sem er annað. Íran, Epstein,
fóstureyðingar í bara you name it. Já, Trump gerir eitthvað og þá verður allt brjálað og það soga til sín allt súrefni í fjölmiðlarýminu. Þannig það bara. Það ekki drætt tolla núna. Það var allt vitlaust í fyrra. En það var þeim hent út tollanum? Já, þeir eru ennþá og hann að finna leið til að gera það varanlega. En ég veit ekki hvort að þeir vilja koma inn í þetta með að stundu virðist vera vandi Bandaríkjanna sé svolítið augljós. Já, ég held að þetta sé náttúrulega vísvitandi gert að vera stöðugt að finna aðra hluti til að tala til þess að tala ekki ójöfnuðin sem í Bandaríkjunum og þetta svona það að tala þessar elítur og tala ýmis mál, fóstureyðingar og svo samvegis bara líka ákveðin leið til þess að ræða ekki kjör venjulegs fólks í kosningabaráttunni og þú þarft þá ekki að horfast í augu við það þegar þú ert að tala við kjósendur hvernig mál hafa þróast þar. Eitt sem ég langaði að spyrja hagfræðingin varðandi tollana ef ég má spyrja á móti ég held einhvern veginn að það kemur að svona verndartollum að þá væri það væri það í raun og veru svona skammgóður vermir nema og sérst að byggja upp einhvern iðnað sem að þú ert að vernda eitthvað tímabundið sem að síðan getur tekið tollana af og sá iðnað þá lifir í samkeppni við erlendan iðnað og Trump eða þessi verndartollar virkilega hannaði til að gera það í Bandaríkjunum? Já. Að iðnaðin sem verið að byggja upp núna muni lifa af samkeppni við erlendan iðnað frá Kína en þú verður að athuga að það ekki sama samkeppni við Frakkland eða samkeppni við Kína að launastigið í Kína svo miklu lægra að þú þarft virkilega að venda því annars sogast bara framleiðslustarfsemi þangað og þeir flytja síðan vöruna inn til Bandaríkjanna og það vísu lækkar það verð á vöru en áhrifin á laun þeirra sem missa framleiðslustörfin og fara yfir í þjónustu þau eru miklu meiri heldur en nemur lækkun verðlagsins. Það gerðist fyrir 30-40 ára. Já, en hann að spyrja þetta og ég bara segja sem sagt að vendatollarnir eru nauðsynlegir og ætlar að byggja þetta upp aftur. En hvar eru þær verksmiðjur? Hvar? Í Bandaríkjunum núna, verksmiðjurnar sem tollarnir eru að venda. Ef þú veist eitthvað hagfræði þá veistu að það tekur medium term eða svona 3-4 ár fyrir verksmiðjur að frá því að það ákveð að byggja þær og þá ætlar fara að framleiða. Þannig að það liðið núna 1 ár síðan tók við og þannig að þetta tekur tíma. En hvar er verið að byrja að byggja, hvar eru áform að byggja upp versmiður í ákvaða sviðum hvar er mér finnst ég horfa á tollarna og ég alveg sammála því að eina af réttlætingum Trumps sér svona hann náttúrulega með þráhyggju fyrir viðskiptajöfnuðinum og allt það og eitt af þessum hugmyndum sem hann með að við þurfum að byggja upp versmiður og hluta þessu náttúrulega bara framhald af Biden-stjórninni. Biden-stjórnin tók upp svona ákveðna tolla til þess að byggja upp svona strategískt svona autonomy meðal annars út af COVID og röskun á virðiskeðjum. Þannig að það ekki svo þetta er náttúrulega þróun sem í gangi á heimsvísu. Þannig að hluta þessu náttúrulega ákveðin svona samfellaðan á milli. En það sem mér hefur fundist Trump nota tolla fyrst og fremst til sem svona geopolítísk kylfa sem maður notar svona eftir eigin hendusemi og hóta Brasilíumönnum tollaðir dæma Bolsonaro eða bara Spánverjar segja okkur finnst ekki góð hugmynd að fara í stríð í Íran en þá bara, nú set ég 15% aukatóll á ykkur. Þetta hefur mér fundist vera svona aðal notkun tollana og svo tengist þetta náttúrulega líka hann hefur farið í samningaviðræður við ríki þar sem hann hefur að reyna að innan gæsalappa leiðrétta þar sem hann lítur svo á að Japan og Suður-Kórea og Evrópa hafa verið að nýta sér góðvild Bandaríkjanna og þá svona að þvinga þessi ríki til að fjárfesta í Bandaríkjanum. Neyða þau til þess að koma með fjárfestingar í Bandaríkjan. Svo náttúrulega eftir að sjá hvað það skila sér. Samningur við Suður-Kóru, ég man nú ekki upp að hennar, hún var stjarnfræðileg. Þess að þeir gengust inn á að fjárfesta í Bandaríkjan. En svo náttúrulega bara Suður-Kóru með núna að leita sér nýju mörkum og það yfirleitt þannig sem svona hluti myrka að að þegar einhver kemur og setur á því toll og notar hann með svona gerræðislegum hætti og þetta bara eitthvað konar bara markaðir vilja eitthvað konar fyrirsjáleika og það með mann sem getur bara skellt á því toll hvenær sem honum hendar þá náttúrulega leitar að öðrum
mörkuðum og það er náttúrulega það sem eru allir að gera núna, það er að leita sér að öðrum mörkuðum til þess að þurfa ekki til að vera minna háð Bandaríkjunum. Svo Þorsteinn hrifinn af tollunum en ekki þessum hótunartollum held ég. Nei, hann er náttúrulega með, hann er talin hafa þetta svona transactional sko approach eða sem sagt viðskipta nálgun endur hann viðskiptamaður og hann notar tollana sko í grunninn af þessar ástæðu sem ég lýsi en svo notar hann það líka sem einmitt eins og þú lýsir svona kilfu til að lemja menn til en við mögum ekki gleyma því að þegar menn fjárfesta segjum að þetta sé tollaveggurinn og fara hérna og fjárfesta hér að þá þeir fjárfesta innan tollaverndar þannig að þá þeir bara komnir í samkeppni við Bandaríkin innan Bandaríkjana og þurfa ekki að borga tollinn þannig að það ákveðið hagræði af því fyrir þá þannig að þetta ekki bara verið að pína og til að fjárfesta og þeir fara eitthvað annað. En þetta svolítið vandamál vegna þess að Trump telur sig verið að breyta svona eiginlega grunnþáttum efnahagslífsins og við sjáum ekki árangurinn ennþá og við sjáum að þú segir hvað þessar verksmiðjur og vandamál að sumuleyti að við erum með Trump sem mjög óþolumóður maður þannig hann getur haldið ræður þar sem hann heldur því fram að þessar verksmiðjur séu þar og hann hafi verið þar og þær séu bara að koma og allir eigi brátt að sig á þessu en engin almennilega sér þær sko þannig að hann getur ekki beðið þessi 3 ár sem þú ert að segja að taki tíma að byggja verksmiðjuna þannig að hann byrjar að ýja því að það séu bara komnar í gang í þessu fylki, segir hann? Ég meina, þetta eru fréttir sem berast ekki yfirleitt alþjóðlega þegar það tekin einhver skóplustunga, það einhver framleiðsla að fara í gang hérna eða eitthvað. Það ekki fréttir sem berast okkur. Leita, Þorsteinn, þá finnum við ekki þessa verksmiðjur. Ég held að ég hugsa að það sé örugglega eitthvað hægt að finna, en ég hef ekki lagst yfir þá leit. En hann bara ekki nógu sannsúgull, hann Trump. Hann ýkir alveg ótrúlega. Nei, náttúrulega, við getum líka bara séð störf sem verða til eða hvort þeim fjölga eða fækka í Bandaríkjunum þeir náttúrulega vild að fækka millum mánaða. Þær tölur ekki góðar. En það gríðarleg fjárfesting til dæmis núna í gervigreind, þannig að það eitt. Það ekki iðnaði framleiðslan sem hann ætlar að endurreisa til þess að bæta stöð fólk sem white collar hvítra workers í Pennsylvania og Riðbeltinu. Hún mun hafa áhrif út allt. Með því að fækka störfum ennþá frekar? Nei, því að það koma störf í tengslum við gervigreindina. Það bara saga tækniþróunar að það tapast ákveðin störf og síðan koma ný í staðinn. Og það fylgist alveg. Það var líka sagt, Þorsteinn, það var líka sagt við alþjóðavæðinguna. Við missum framleiðslustörfin til Kína, en það verða til önnur störf, en þau voru miklu lakari. Við vorum bara vinna í vöruhúsinu á Amazon og þurftum að pissa í flösku, mistum verkalýðsfélögin og fengum bara skýta díl út úr þessu. Og þannig það oft þegar auðvaldið á öll framleiðslutökin að við, sem erum núna komin að vinna í vöruhúsinu í Amazon, við erum ekkert að fá neitt góðan díl út úr nýju störfum sem kom út úr Þeir sem störfuðu á ströndunum í Bandaríkjunum, í fjármálaþjónustu og í tölvutækni og öðru, þeir sáu góða launaþróun. Þeir lentu ekki í því sem hinir sem voru í riðbeltinu lentu í. Þannig að það er alveg tvennt ólíkt. Og ég held sem sagt að menn hafi ofmetið þetta að verðlagið myndi lækka, það myndi bæta hag allra. Að þegar fólk misti þessi störf og launin lækkuðu, þá var gríðarleg afturför. Og þetta er bara... Og sen hagfræðingur benti á áhættuna því. Ravi Batra, já. Hann benti á það í bók 93 sem kom út. Og þá var ég í doktorsnámi í New York og þá hringdi hann í mig eitt kvöldið og baði mig að fara til Sameinuðu þjóðanna og hjálpa sér að finna gögn og skrifa síðan kafla áhrif fríverslunar á mengun. Og ég gerði það fyrstu drög að þeim kafla. Herðu, við erum að tala svona efnahagslega misskiptingu og sömuleyti gætu við verið að tala að Trump væri afkvæmi ákveðin svona ágalla í bandarískri þróun, samfélagslegri þróun. Lítur þú svo á það Finnur eða er Trump sérstakt fyrirbrigði? Já, þetta er svona spurningi kannski hvort að ef það hefði ekki verið Trump hvort það hefði verið einhver annar sem hefði Ég þóði alltaf að segja það því að þetta er spurning sem alltaf sagði Hitler Þannig að ég geti ekki komið út mér þessari spurningu. Já, ég meina mín tilfinning svo að Trump hafi bara verið innangæslega bara réttum maður og réttum stað og að bandarískt samfélag hefði svona einhvern veginn verið tilbúið fyrir svona einstakling Já, ég veit ekki það hafi verið stjórnmálamenningin hafi þróast í þá átt að næsta stóra stjarna yrði
einhver svona fyrirverandi sjónvarpsstjarna þar sem að þetta eru rosalegar yfirlýsingar og myndi tengja inn í einhvern svona mjög svona frumstæðan populisma, við orðað þannig og það sem var kannski pínlítið skrítið að hafi gerst kannski á hægri vengnum, ég veit það ekki, það er kannski svona eðlilegra eða svona út frá stöðu bandarísks samfélag með allan þann ójöfnu sem þar að það hefði gerst vinstra megin í Bandaríkjunum. Já, þá að segja að Bandaríkjunum eru mjög erfiðleikur með að fjalla misskiptingu inn í sínu pólitísku umræðu. Það sömuleyti vegna þess að það svo mikil skömm sem að fylgir henni að þeir eru svo, trúa svo mikið á hennar ameríska draum þótt hann sé ekki til. Að það erfitt að tala félagslegt óréttlæti sem að birtist í fátækt. Það svo miklu inngrónar á þeim að þetta sé persónulegur ágallið þinn að vera fátækur. Það getur verið hluti af þessu, en ég meina auðvitað Sanders hefur tekist að koma mjög svona skýrum skilaboðum að framfæri og sem Mamdani í New York og fleiri. Ég meina, þannig að þetta geti verið skýringin og önnur möguleg skýring geti verið bara hvernig demokrataflokkurinn þróaðist sem svona einhvern veginn úr því að vera svona verkamannaflokkur einhvers konar svona miðja 20. öld og þannig eftir en síðan brást hann algjörlega bandarísku verkalýð og gerði það meðvitað að stefna ekki lengur að því að safna fylgi þar ef ég skil þetta rétt og það var það bara meðvitað stefna sem var tekin að höfða frekar til fólk af svona öðrum kynþáttum eða svona kynþátt að öðruvísi og reyna að bila með svona identitetspólitík frekar heldur en þeir myndu automatist vinna með því fólki fjölgar hraðar heldur en hinum akkurat, og verkalýðsstéttin að þurrkast út og það hefði verið svona að við reikna það út að það væri betri strategi til framtíðar. Ekki ekki neitt. Og þetta svona sýnir hvað hættulegt mörg leyti að ætla sér einhvern veginn að sjá fyrir hvernig fólk muni hugsa og hvernig og hvaða einstaklinga, hvað hópar muni kjósa þig út frá einhverjum svona útreikningum hvernig það höfða til þeirra. Ég meina það sem að fólk upplifir varandi Trump að minnst að hann sé heiðarlegur í þeim skilningi að þegar hann segir eitthvað þá er það sem hann meinar svo getur fólk deilt það hvort að meiningarnar séu skynsamlegar og hvort að skoðanirnar séu réttar eða algjörlega veruleikafirrtar en það byrðist vera að minnst skynjar fólk og það til svona stúdíur þetta Trump þannig að hann sé heiðarlegur í þessum skilningi að hann segir það sem hann meinar og hann ekki að hann trúir því á meðan hann að segja Nei, hann með þetta viðhorf að ég ætla að vinna með sjálfum mér ég ætla ekki að vinna móti sjálfum mér og ég ætla ekki að láta mitt eigið viðhorf verða mér til tjóns og þess vegna hann mjög alltaf að byggja sjálf hans upp hann náttúrulega sennilega með eitthvað frekar veikt eða laskað ego ég veit ekki hvernig það vantar sálfræðing í hópinn en hann með þetta viðhorf og hann fer í alla sem mótmælunum og reynir að lemja þá niður og hann alltaf með þessa sögu tilbúna og svo hann markaðsmaður þannig að hann ígir eins og ég veit ekki hvað. Þannig að þetta eru svona ágallar hjá honum en leið hann að gera held ég mjög merkilega hluti í bandarískri sögu þannig að ég held að persónleikin og ágallarnir munu gleymast fyrr heldur en það sem hann er að gera. Svik demokrataflokksins við alþýðu manna það er líka þráður sem búin að vera í umfjöllunum bandarískt samfélag bara alla þessa öld svona eftir Clinton tíman eða ekki einhvers orðaði þannig að demokrataflokkurinn hélt áfram að vera stéttaflokkur hann var flokkur svona blue collar stétta en núna hann flokkurinn að talandi stétta og þjónar bara þeim sem eru þá í háskólunum og alls konar PR fólks sem eitthvað svona fróða í samfélaginu og ekki með neitt jarðsamband og það sé ástæðan fyrir því að það geti ekki orðið til valkostur þeim megin í stjórnmálunum af því að sá hluti stjórnmálunum er búin að tapa svo miklu trausti gagnvart þeim sem að verða mest fyrir óréttlæti samfélagsins og eru líklegir til þess að vilja breyta því að það er Trump sem á erindi og þegar þú varst að tala að dríði því sem hann sagði mér finnst alltaf best þegar hann var að keppa við Hillary og einhver orðað þannig að fólk kýs frekar ruglukoll heldur en lygara þannig að sá sem er að halda ykkur fram og þú trúir því á meðan hann er að segja þetta að það er skárri kostur heldur en eitthvað sem þú upplifir að sé bara ljúga þess enn einu sinni
En ég myndi segja að hann kannski ekki eins mikil ruglukollur og hann lítur út fyrir að vera eða hljómar fyrir að vera af því að hann hefur fyllt ákveðinni sögu skoðun alveg frá því að hann kom fram í fjölmiðlum á 9. áratug þegar hefur hann verið að segja eins og ég held að Stefán hafi nefnt það fyrir í þættinum að þeir eru að misnota okkur og svona og þeir eru að græða á okkur og hann ætlaði að stoppa það. Hann byrjað að segja það og það sem að meinti var þá að þá var það Japan? Já, það var Japan og ég var þá að vinna fyrir bandarískt útflutningsfyrirtæki í hátækniiðnaði í Kaliforníu og ég var yfir sem sagt titillinn var Manager of International Support og ég var að vinna með fólki sem var út í Asíu sem var að flytja til Japans og líka frá Bandaríkjum til Japans hátæknivörur og það voru ekki tollar sem töfðu það, heldur voru það alls konar reglur og annað sem í raunverulega stoppuðu allan útflutning til Japan þannig að það var eiginlega ógerlegt að flytja inn til landsins og þetta varði alveg framþangla Trump kom og hann tók á þessu og gerði það bara af sínum krafti. Þannig að ég held að það sé alveg ástæða fyrir því hvernig hann að bregðast við og það ekki bara einhver rugludallsmennska. Nei, en ég var nú bara að meina það svona hvernig tilfinning kjósendans að hann kannski hefur enga forsötu til þess að trúa Donald Trump en hann lítur sá að hann sé þó skárri kostur heldur en Hillary það sem er svona langvarandi svik demokrataflokksins sem var alltaf að segja til dæmis alþjóðavæðinguna að hægt og bítandi munu kjörðín í batna. Ég meina sjáðu við erum að lyfta fólki úr fátækt í Kína og hægt og bítandi munu þetta koma til þín en það eru bara liðin 40-50 ár síðan að verksmiðjan lokaði og þetta bara versna og nú bara komin dóp faraldur yfir og við erum áfram að vitna í Appalachia. Hvað segir það að demokrataflokkur séu bara í svo slæmri stöðu að þeir get ekki komið með lausnina nema í New York? Kannski bara næsta skrefið í þessari þróun að í staðin fyrir að kjósa mannin sem segist alltaf binda enda á stríði með Austurlöndum en fer svo í endalaust að stríði með Austurlöndum að þá kjósa Bandaríkjamenn bara konuna sem segist alltaf fara í stríði við Íran og gera það svo. Og það er svona í anda. Kannski það bara næsta skrefið í þessu. Nei, ég veit ekki, demokrataflokkurinn er náttúrulega í ákveðinni krísu eins og við höfum oft talað og hann er náttúrulega klofin í herðan niður varðandi þeirra sem eru svona komið til hægri Larry Summers demokratarnir og svo þeir sem eru meira til vinstri eins og Zohran Mamdani og Alexandria Ocasio-Cortez og fleiri og og það held ég sé engin svona sérstök Trump er náttúrulega alveg opbóðslega óvinsæll núna í Bandaríkjunum og heldur sem horfir að þá muni skoðanakannanir halda áfram að gefa til kynna að republikana muni gælda afhróð í kosningunum í haust og meðan það er í gangi að þá náttúrulega munu demokratar breyta sem minnst Það er aftur sömu stefnum að gerum sem minnst Já, ég meina við erum ekki að vera að vinna kosningarnar Trump er að fara að tapa Ég er að segja það og þá náttúrulega verður bara við bara, þetta er svo samfélkingin fyrir síðustu kosningar heima bara við segjum sem minnst því að við okkur gengum svo vel í skoðanakannanum og og það er bara eins og Labour fyrir síðustu kosningar í Bretlandi það er alltaf þannig að hættan er náttúrulega það sem er líklegast er að þessi átök verður náttúrulega bubla undir yfirborðinu en einhvers konar uppgjör það er ekki held ég núna kannski fyrir frekar framfyrir hóstukostningarna Ekki svona raunverulegt pólitískt uppgjör hvaða leið samfélag á að fara heldur pólitískt uppgjör arfleið Trump Hvernig við fílum hann? Já, meðan hann hefur þennan stuðning sem hann hefur í báðum þingdeildum í Bandaríkjónum að þá er hann allavega ekki lame duck. Hann getur látið einhver lög fara í gegn og hann er að vinna í því. Hann kann hann benda til þess að hann muni missa þetta. Hann hefur þennan tímaramma fram að í næsta ári til að koma einhverjum breytingum í gegn og síðan er hættan á því fyrir hann að hann verði eigi ekki þann stuðning vísan í þinginu eins og hann hefur haft hingað til og ég held að það marki kannski það að hann er að drífa í svo mörgu til dæmis að núna er hann að fara í stríði við Íran og það er náttúrulega mjög óskiljanlegt en hann er að frelsa Kúbu fyrir kosningar Já, hann er að laga svona ýmis vandamál sem hafa truflaðan
En ég vísi í það að Hillary Clinton, hún sagði árið 2008 að ef að Íranar myndu nálgast það að framleiða kjarnorkuvopn og myndi ekki hætta við það, þá myndi hún sem forseti ráðast á þá. Já, en það er enginn sem er í sjálfur sér að halda því fram að þeir hafi verið að koma sér upp kjarnorkuvopnum nema Ísrael. Já, en sko jú, þeir viðurkenndu á fundi með samningamönnum Trump að þeir væri með 460 kíló af úran sem væri búið að vinna upp í 60%, ég veit ekki hvað þetta heitir, U235, þannig að þá er mjög stutt í það að þeir geti framleitt sko 90% sem þarf í vopn. En samkvæmt samt sko alþjóðasáttmálum útsettum dreifingu kjarnorkuvopna, það máttu það. Þannig að þeir voru bara að segja... Já, en málið er að þetta eru menn sem hafa sagt í alveg frá því að komast til valda fyrir 47 árum að þeir eru alltaf að stefna gereyðingu Ísraels. Og það er bara, áhætta sem Bandaríkjamenn og Ísraelsmenn vildi ekki taka. Það verður bara að þurrka út 90 milljónir Írana og gangiði bara vel með það. Nei, það er ekki allir sem styðja við klerkastjórnina. Það er bara vandinn. Heldur að 90 milljónir Írana styðji Ísrael? Ég var ekki að segja það. Ég var að segja að það er ekki allir svona öfgakendir. Það er mikil andstaða við Ísrael og hernaðar stefnu Ísrael sem er í stríði núna við Íran og Líbanon og hefur verið með árásir á Sýrland og hefur ráðist í öll land þarna í kring. Og það er í öllum þessum löndum er andstaða við Ísrael. Það er rétt að því að... Þannig ef það kæfa það... En það er ákveðin hugmyndafræði sem líka býr þar að baki og það er bara spurning hvort að Ísraelsríki geti þrifist. Það verður alltaf til svo hugmyndafræði ef þú ræðst á mig, að þá verður til hugmyndafræði að þú sett óvinnurinn. Já, þegar það komið að til hugmyndafræði í Íran núna að Bandaríkin séu óvinnurinn. Hvað í Íran? Það er búið að vera alveg frá því að klerskarnir komið til valda. En það hafa Bandaríkjamenn ráðist á landið. Já, þeir stöddu byltinguna þar 54. En það er erfitt að gera ráð fyrir því að þú ráðist okkur land og ætlist til þess að það land bara neyir sig fyrir þér. Já, ég var ekkert að segja það, en ég er að reyna að útskýra það af hverju þessi ákvörðun er tekin með svona snöggum fyrirvara, að hann telur sig ekki hafa mikið ráðrúm í tíma til að gera svona hluti. Ég held samt að þessu kenning er samt sko held ég sé ekki mjög sterk af því að þú veist, það liggur fyrir að Íranir voru tilbúinir að koma að samningaborðinu með sko að fórna töluverður hluta af kjarnorkuprógramminu og jafnvel ræða hluti eins og eldflugaprógrammi og aðal samningamæðurinn frá Óman kom í fréttir í Bandaríkjunum kvöldi áður en að innrásinnar hófust og meðan að vantarlega því að hann vissi að þessar viðræður þeir hefði verið gabbaðir, þessar viðræður væri fyrst og fremst svona til sýningar, þú veist, ekki fullum heilendum að hálfu Bandaríkjunum í Ísrael, af því að Íranir voru tilbúnir að semja og Trump hafði stóð til boða samningur sem var töluvert betri en Obama náði á sínum tíma og Trump reif upp sem aftur tryggði að Íran hætti að stóru hluta auka úran og samningur sem var núna í boði fól meðal annars í sér að bandarískir eftirlitsmenn fengi að koma með til Íran til að sannreina það að Íranir væri að standa við sitt. Þannig að þessi samningur sem stóð til boða núna var og Trump hefði ekki að tekja hann og hann hefði ekki að mætti í fjölmiðla og hrósa sér yfir því að hafa... En þetta byggir líka á trösti, Stefán. Og það var ekki tröst lengur. Sveitmáli. Það er það sem að Trump og hversi veg getur sagt að þýðir geta semja við þá. Og þar alveg getur þú bara ráðist á það að þú vilt. Þetta er sama og er sagt mörgum. Ég held að það sé einmitt hugsunargangurinn í honum. Já, en það er ég veit ekki hvort að þú vilt segja af hverju réðst Trumpin í Íran, vegna þess að það er ekki alveg, liggur ekki fyrir. Það er svo sé eitthvað planaðna, en það hefur ekki almennilega komið fram og það er ágreiningur inn í herbúðum Trump hversu gáfulegt þetta er. Já, sko varðandi það af hverju var ráðist þarna inn þá held ég að það sé nú nokkuð skýrt sko, líklegasta skýringin er að Ísraelar ákvaða að ráðast þarna inn og tóku Bandaríkin með sér sko. Þeir hafa viljað að ráðast þarna inn í 17-20 ár? Já, þeir hafa náttúrulega gert það áður meðal annars síðastliðið sumar og en það var beinlínis það sem að utanríkisráðherra Bandaríkjanna sagði berum orðum að það hafi verið það sem gerðist og ég held að utanríkisráðherra Bandaríkjanna myndi ekki segja það nema að það sé satt, það myndi sérstaklega ekki ganga gegn sko forsetanum Donald Trump nema að hafa góða ástæðu til þess að gera það. Hann er vantarlega að baktryggja sig fyrir framtíðina að þetta hafi verið einn raunverulega ástæða fyrir innrásinni
Og eitt sem þarf að hafa í huga fyrst að vera að nefna svona kjarnorkuvopn sem svona mögulega ástæði fyrir innrásinni, eða ekki árásum Bandaríkjanna og Ísraels, það er eiginlega engin betri leið til þess að tryggja að Írani muni koma sér upp kjarnavopnum fyrir eða seinna heldur en að ráða stöðugt á landið í miðjum öllum samningaviðræðum það að þau komi ekki sér upp kjarnavopnum. Núna er það orðið bara augljós strategía fyrir Íran að koma sér upp kjarnavopnum sem allra fyrst til þess að koma í veg fyrir að ráðist sé á landi eins og er verið að gera núna með hálfs árs millibili cirka. Það er ekki verið að ráðast inn í Norður-Kóreu til dæmis eða ráðast á Norður-Kóreu og það er bara eina ástæða fyrir því. Þeir eru búin að koma sér upp kjarnavopnum. Þannig að sem strategía til þess að koma í veg fyrir að Íran komi sér upp kjarnavopnum þá er þetta bara það vitlausasta sem hægt er að gera og það vita alveg generalar í Bandaríkjunum en það virðast þeir hafa verið á móti þessu bara meira minna allir. Ekki ef það fylgir stjórnarskipti og það er það sem er stemt að. Leynt og ljóst. Já, það er engin dæmi að þú náir stjórnarskiptum með loftárásum. En við skulum bara sjá til, hvernig þessu vindur áfram. Þetta mun örugglega halda áfram og þeir munu sennilega halda áfram að sprengja allt í tætlur. Svo skulum bara sjá hvernig rætist úr því, ég veit það ekki. Ég held að markmið Ísraela sé mjög skýr að þau eru bara að halda Íran niðri og helst brjóta landið upp í ólíkar stríðandi fylkingar og raunverulega bara eyðileggja sem allra mest til þess að geta verið áfram svona dóminerandi að minnst hervald á svæðinu. Þannig að sem hernaðaraðgerð fyrir Ísrael þá er þetta mjög röklegt og eðlileg aðgerð. Bandaríkin hins vegar það er ekki hægt að sjá eiginlega neina svona góða hagsmuni sem hefur verið að vernda fyrir Bandaríkin, fyrir utan þá bara ef maður lítur á Ísrael sem hluta af Bandaríkinu með einhverju skilningi. Nei, það verður að skapa frið í Miðausturlöndum með því að taka þannig út leikanda sem hefur verið að skapa mikinn glundróða á svæðinu með því að styðja proxy-ríki eins og Hezbollah, Hamas og Houthi sem hafa verið í nánu stríði við Ísrael og stefna líka að eyðingu Ísrael. En hefur trú á því að ef Ísrael bara fer með nógu miklum hernaði gagnvart nágrönnum sínum að það verði til friðar? Er það ekki bara til þess að búa til andstöðu? Jú, það er stóra hættan. Þeir eru reyna að losa tangarhald hersins ERGC á íbúum með óttastjórn. Þeir eru að reyna, þetta er sama í Rúmeníu að ákveðnum tíma þá allt í einu gufað upp sannfæring hersins og öryggisliðsins í kringum Ceausescu og þá allt í einu var hann bara dauðans matur, þá gáttu almenningur gengið á honum. En nú er búið að fjalla í alla yfirstjórn, marga liði niður og spurningin er hvenær ná þeir að aftengja þessar vopnuðu hersveitir út allt Íran frá þessari frá alþýðunni og með þessa óttastjórn. Hvenær ná þeir að vinna bug á því? Það sýnist með vera aðal markmiði hjá Ísrael og Bandaríkjunum. En hugmyndir að það verði þá einhvers konar stjórnarskipti fælu þá í sér eða sem að myndi skipta máli fyrir Bandaríkjunum og Ísrael er að það tæki þá við einhver stjórn sem er bara allt í skyndilega mjög vinnveitt Ísrael og vinnveitt Bandaríkjunum. Það er bara svo erfitt að sjá þetta scenario fyrir sér. Hvaða fólk er það innan Íran sem er nýbúið að sprengja í loft upp sem myndi einhvern veginn taka upp einhverja stefnu gagnvart Ísrael og Bandaríkjana sem er einhvern svona nýlendu stjórn. En svo náttúrulega líka má ekki gleyma því að það er ekki eins og að Ísraelar séu hættir þegar kemur að Íran. Þeir eru fannir að tala um Tyrkland strax. Fannir að segja að það berum orðum að Tyrkland sé næsta Íran. Þannig að fyrirverandi forsæðara Ísrael sagði þetta í haust. Þannig að hernaðar friður í Miðausturlöndum er ekki á sjónallarhinum nema þetta, já. Margir haldaði fram að Trump hafi séð þetta svolítið öðruvísi fyrir sér. Hann hafi séð þetta fyrir sér sem bara sem viku eða 10 daga. Hann hafi byggt á einhverjum heimildum og það er nú oft þannig að það var til dæmis gerðingavopn Saddam Hussein var byggt upp á einhverjum var ekki einhver stjórnaranstæðingur í Írak sem held því fram að væri þarna og það var nóg til þess að yrði til og einhver hafi gaukaði á honum að það þyrfti bara rétt að ýta við þessu að þá myndi alþýðamanna í Íran kasta af sér klerkastjórninni. Þetta var bara algjör míslestur. En það má ekki gleyma því að hann notaði eiturgas á stór svæði í söður Írak
til að berja niður sko uppreist gegn sér. Já, það var einhverjum árum áður. Já, það var árum áður, hann var búin að beita svona vopnum áður, þannig að það... Jú, þú getur haldið ráðist inn í mörg lönd með svona uppsetningu, en ég held að séu allir sammála því, nema kannski Tony Blair, að innrásinn í Írak á þessum tíma hafi verið tilhæfulaus og ólögleg. Ég held að það sé bara almennt reynsla sögunar. Ég veit ekki hvort það sé að það færa rök fyrir þessu, það er alltaf að vera fleiri sem halda þessu höndunum núna og ekki stýrja Trump í þessu. Það er svo auðvelt að dæma eftir á. Ég er bara að segja að hugsunarhátturinn á þessum tíma var markaður á þessu atriði. Hann hafði beitt. Þetta var yfirvarp. Það var viljið þeirra til þess að ráðast þarna inn og hugmyndin gerðingavopn var búin til þess að fá samþykki samlýsuðunar. Ég er ekki að reyna að verja það, ég er bara að reyna að útskýra. Það líti út fyrir að vera löglegt. Trump hins vegar fer inn í Íran án þess að sækjast eftir einni viðurkenningu og er núna mjög einangraður og hann einn daginn vill hann að NATO hjálpi sér, hinn daginn segist hann ekki þurfa þess vegna þess að NATO vill ekki hjálpa honum. En það er eins og hann hafi haldið þetta yrði miklu styttri tími, en núna situr hann svolítið í súpunni með þessa innrás í Íran og hann verður að finna endi sem hann getur kynnt heima hjá sér sem sigur og það er ekki alveg ljóst hver hann getur verið því að hann er líklega ekki að fá stjórnarskipti í Íran, hann er ekki að fá uppgjöf Írana, það eru Íranir gera skaða með sínum árásum. Ég held að það sé bara ofljótt að dæma. Ég held að þú sért svolítið fljótur á þér að dæma því ég held að það sé sko búið að veikja Íran mjög mikið og hvernig spilast úr því getur síðan komið í ljós en þetta er ekki fallegt að upp á að horfa sem er að gerast. En ég er að opna fyrir það að þetta fari ekki alveg eins og Trump gæti óska sér. Og það margt sem bendir til þess að svo sé ekki að gerast. En það sérðu það bara á honum á fundum. Hann er kumpinn. Já. Og augljóslega undir miklu álagi. Ég held því miður að það er erfitt að sjá að þetta stríð endi fljótt vegna þess að núna þegar það er komið að stað að þá eru sko hagsmunir írönsku stjórnarinnar að halda því gangandi sem allra lengst eða allavega mjög lengi vegna þess að þeir hafa enga hagsmunir að sitjast hann einu samningvorið en þeir vita sem að það er bara tímaspursmál hvernig ráðist verður næst inn í landið og þú ert þá bara að gefa andstæðingnum tíma til þess að vopnbúast aftur, byggja upp svona varnarskeiti og annað slíkt. Þeir eru búin að undirbúa sig undir langt stríð og þeirra strategía gengur út á það. Og það er styrkur þeirra, þeir eru fjölmennari, Ísraelsmenn eru nú bara... Þeir eru með úthald í þetta og eru með strategíu, og eru náttúrulega beita þessum efnahagsvopnum af vísu tagi sem eru náttúrulega verka til lengri tíma fyrst og fremst. Og þannig að ég held til miður að úr því að þetta hófst að þá muni þetta ekki enda og það er engin spurning um það að þeim muni ekki gefast upp, það held ég að sé enga líkur á því og ekki einu sinni, sko, nú er þetta bara spádómur en mér er ólíklegt líka að þeir semji jafnvel þótt að samningar myndu vera á þann hátt sem að þannig að Íran myndi enda í svipari stöðu voru fyrir innrásina. Þeirra opinberu kröfur núna er að Bandaríkin drægi sig út og bara úr Miðausturlöndum í heild sinni. Þetta er stjórnlaust land. Ég meina það er búið að herinn ERGC er með 32 svæði og í þessu tilfelli það sem er stjórninni tekin af að þá fer valdið til þessara svæðastjórna hersins og hann á bara að halda áfram það er ekki lengur miðstýrt eins og var. Þetta er orðið bara stríð þarna 32 svæða við einhverja óvinni og hvar sem þeir finnast. Þannig að þetta er orðið svolítið stjórnlaust. Það er ennþá miðstjórn sem stýrir, þriggjamanna miðstjórn sem stýrir þessu og sonur Khamenei yngri er nýr æðsteklerkur. Það er ekki sonur, var það ekki barnabarn? Það er sonur, já. En hann er allavega talin mikið slasaður eftir sprengjáðursna. Og það er ekki að gera lítið úr þeirra eyðileggingu sem búið er að dynja yfir Íran og það er engin vafi því að Bandaríkin hafa og Ísrael hafa valdið miklum skaða á vopnabúri Írana og möguleikum til að skjóta ákveðnum tegundum af eldflugum en samt þessar svona dróna árásir sem og nú náttúrulega fókusinn á þetta Hormúzsund. Það er þar sem þeir ætla að fella Trump í haust í kosningunum bara með því að halda olíun í óvissu og leiða verðbólgu yfir þeir fella þingstyrkinas. Já, ég meina hann verður impeachaður á degi 1 sko. Já.
og og Íran getur haldið því áfram bara með sko hræódýrum drónum í mjög langan tíma og eins og Gunnar Smári sagði á hana, þú veist að það eru engin dæmi það að loftárásir einar og sér nái að tryggja stjórnarskipti og sérstaklega ekki í landi þar sem þú ert með sko svona hugmyndafræðilega stjórn sko, og þó þessi stór hluti almenning sem er á móti stjórninni og slíkt sko, þá er mjög erfitt að byltingarherinn spannar marga milljónir manna, marga 100.000 manns. Besta leiðin til þess að auka stuðningu stjórnvöld í Íran er að ráðast á þau, ráðast á landið. Þannig að kannski fellir stjórnvöldin eftir 2 vikur sko, við náttúrulega vitum það ekki, en það hlýtur að teljast mjög ólíklegt, einstaklega ólíklegt. Og það náttúrulega, Trump er ólíkindadól, hann gæti bara sagt á morgun ég er hættur og farið heim. En það gerði þegar hann var að herja á Hútana. Einmitt. Þá hætti hann bara við, því hann sá að þetta var ekki að vinna þetta. Algjörlega. En á móti kemur að... komin eina góða fréttur úr þessu fyrir mig, þannig að hann hætti bara. En á móti kemur að það eru náttúrulega fleiri í þessu stríði. Hann lokaði Afganistan. En það eru fleiri í þessu stríði en bara Donald Trump, sko. Íran er eins og Finnum var að segja, hafa ákveðna hagsmuna því að halda þessu eitthvað áfram. Og svo náttúrulega er ekki ljóst að Ísraelar sé tilbúnir að hætta eldur. Og það náttúrulega ef að Ísrael ber allavega, ég held að sé nokkuð ljóst að Ísrael ber tölverð ábyrgð á því að hafa komið Bandaríkjunum inn í þetta, að þá er óljóst hvort að þeir hafi ekki líka þá bara völdin til þess að halda Bandaríkjunum að minni. Akkurat er ekki gera það, hvernig spilast það út. Hagsmunir Íran er að ekki að semja við Bandaríkjunum og Ísrael. Því það er orðið ljóst að það er ekki hægt, það verður bara ráðist á okkur fljótlega aftur. Við höfum meiri hag á því að hafa langt stríð en stutt. Því að þegar þá kemur inn bara fjöldin og við getum búið til endalaust af ódýrum drónum sem að rándýr loftvarnakerfi Ísrael þurfa að verjast. Þannig ég held að sé að þannig hugmynd inn í Íran, ef við höldum þessu áfram í nokkra mánuði, þá getum við brotið niður loftvarnir Ísrael. Við getum teygt á stuðningi Bandaríkjanna við þetta stríð vegna þess að það er óvinsælt heima fyrir. Og það er ólíklegt að Trump komist upp með að auka það. Þannig ef við lifum nógu lengi til þess að upplifa það að brotni stuðningurinn innan Bandaríkjanna, að þá munum við hafa betri stöðu í Miðausturlöndum gagnvart Ísraels heldur en haft áður. Þú veist að hann er að flytja. Við getum líka gert samninga við aðra kjarnorkuvopn eins og Pakistan og eitthvað fleiri. Og það er svo þú ert að benda á að þetta er eiginlega lærdómur það að þú ætlar að fá að vera í friði þá verður að koma upp kjarnorkuvopnum. Þannig ég held að við höfum eftir að sjá Sátana koma sér upp kjarnorkuvopnum, Írani og það verður miklu fleiri sem koma sér upp kjarnorkuvopnum á næstunni. En gerðu samt greinamun á þeim ríkjum sem eru með kjarnorkuvopn og þeim ríkjum sem eru með kjarnorkuvopn og ætla að eyða Ísrael. Þetta er svolítið stór munur. Ef Ísrael er með kjarnorkuvopn og Ísrael skilgreinir því sem óvinn, þá ættir að koma upp kjarnorkuvopn. Ég held að Ísrael hafi bara þeir eru að verja sína tilvist. Ég held að margir sem eru svo innstiltir á eitthvað ansvar við Trump og það sem hann gerir að þeir eru leið orðnir að móti því að þá kannski missaður augun að því að Ísrael er í rauninni í varnarstöðu út af Íran og þessari klerkastjórn. Hversu oft hefur hún ráðist á Ísrael? Ísrael? Hún hefur gert það síðan 2003 með því að fjármagna Hezbollah, Hamas og Houthia til þess að vera að reyna að grafa undan Ísrael og Íran hefur aldrei ráðast á Ísrael. Þeir hafa fjármagn, þeir gera með proxy herjum. Þeir hafa stutt frelsisbaráttu Palestínu gagnvart linnulausum árásum Ísraelsmanna. Þetta er stríð sem hefur á sér mjög flókna sögu. Ég ætla ekki að fara að rekja hana hér en það þarf tvo til að dansa og þetta hefur bara þróast svona. En það er allavega engin laust framundan ef að Íran kemst næri kjarnorkuvopn að þá er það mjög hættulegt ástand fyrir Ísrael. Það er svo hættulegt við þennan hernaðarleik sem að Netanyahu hefur lokkað Trump inn í að það mun leiða til svona niðurstöðu. Það er þín spá. Já. Þetta er gríðarlega erfitt viðfangsefni og þar mann eins og Trump sem kannski hugsar ekki alla leiki fram í tíman til þess að gera eitthvað svona. Herðu, Pillar, það er endalist að tala Trump og ég fæ ykkur til þess að koma hinga aftur setna að ræðumenn og samtali fyrir alltaf bara hinga og þanga eins og settir og það ég er ekki að kvarta við því. Það er bara, svona er Trump og áhrif hans á heimsmálinn og okkar hugmyndir. En Sveinn Máni og Þorsteinn og Finnur, kæra þakkir.
Við sittum hérna áfram við rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja heiminn og okkur sjálf og samfélagið. Næsti kafli eftir augnablik. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Þau eru komin til mín í reynsluboltana, vikulegt slott okkar fréttir og þjóðmál og kannski átök líðandi stundarstundum. 3 góði gestir, Jón Trausti Reynisson, blaðamaður, velkomin. Takk. Lárus Guðmundsson, nýkjörinn oddviti Miðflokksins í Garðabæ. Já, nú erum við komið með eitthvað titil. Já, til hamingju með það. Já, takk hérlega. Og velkomin. Já, takk. Og Oddný Harðardóttir, fyrrum ráðherra á þingkona og gestur minn hér í helgispjalli daginn sem vakti mikla athygli. Takk fyrir síðast og velkomin. Já, takk fyrir. Heyrðu, ætli það sé ekki við hæfi að við byrjum að ræða þetta innanlandsmálana í dag sem er stýrivaxtahækkun upp á 0,25% og það má kannski segja að það að Seðlabankastjóri hafi talað þannig að við megum þakka fyrir að hann hækkaði ekki stýrivexti en meira. Bara fara hringinn og fá svona fyrstu viðbröð ykkar við þessu, Jón Trausti. Já, ég hugsa nú að Donald Trump hljóta að hugsa sér til vissar áður en hann leiði til meiri hækkun á orkuvers og olíuvers sem þessi hækkun hluta viðbragðið. En auðvitað, ég menna þessi stýrivaxtahækkun hefur ekki áhrif á það hvað gerist í alþjóðapólitíkinni sem að fara að hækka vantarlega öll aðföng á breiðum grunni. Svo það náttúrulega bara launin. En ég hugsa nú að fólk muni ekki krefast lægri launa við það að þurfa að borga meira af húsnæðislánunum sínum. Nei. Það að segja, það sá partur mannfjöldans sem með óverðtryggð lán og þeir sem með verðtryggð lán finna náttúrulega ekki beinlínis fyrir þessu, þannig að þetta vekur náttúrulega bara alltaf sömu spurningarnar íslenska hagstjórn og hagkerfi. Já. Við erum náttúrulega við sem sér íslenska veruleika sem að 3/4 húsnæðislána eru verðtryggð. Og verðbólgan leiðir einfaldlega til eignaupptöku og stýrivextinu hafa ekki áhrif á þetta. Og svo koma verktakarnir sem eiga að byggja húsnæði til að halda aftur af húsnæðisverði sem á að halda aftur af verðbólgunni og þeir geti ekki byggt eins mikið af því að lánin að hækka. Og fyrirtæki náttúrulega, ég náttúrulega reka fyrirtæki og fólk sem reka fyrirtæki, það þekki það að svona hækkun á vöxtum, ef fyrirtækin eru skuldu yfir höfuð, sem náttúrulega kannski gott að losna við, þau yfirleitt hækka þá verð til þess að auka tekinu sínar á móti. Og vítarhringinn. Það heiti verðbólga þegar það gerist, þannig að maður hefur svona efasemdir um að þetta sé í núna kreppu verðbólgunni sem byrjað að myndast sé að fara að hjálpa mikið til. Uppsagnir auknar hjá atvinnurekendum, segja þeir sjálfur, atvinnuleysi töluvert, erfiði tímar. Lárus? Já, þetta auðvitað mikil vonbrigði. Ég var að vonast til þess að það engin hækkun, þetta heldur bara áfram eins og það var. Hagstjórnin á Íslandi í mólum, það verður bara að segja þess að og alltaf þegar að ríkisstjórnin spurð, þá bendaði á gömlu ríkisstjórnina sem lagði upp laupana og hætti fyrir 1,5 ára síðan. Mér finnst bara komið tími til að menn horfi í spegil og fari bara að gera eitthvað raunverulegt í þessu. Mánuð eftir mánuð hefur síð og ógæfi hliðina hérna í hagstjórninni, á vinnumarkaði, fyrirtækin að berjast í bökkum og allt bitnar þetta á þessum venjulega borgara sem býr við hækkanir á allri matvöru og þetta bara allt á hverfanda hveli og það engin alvöru stjórn sem tekur á málunum. Og ég myndi segja það sama ef það væri hægri stjórn, ég bara vil sjá aðgerðir, ég vil sjá ríkisstjórn sem að
sko hættir að vera í útlöndum og fylgjast með því sem að gerast þar og gæla við þetta ESB, ég vil að þið fari að vinna hérna á okkar markaði fyrir okkar fólk. En ef þú væri forsætisráðherra í ríkisstjórn eða fjármálaráðherra, hver væri ykkar lausn í miðflokknum? Lausnin væri fyrst og fremst svo að lækka ríkisútgjöld, það er útgangspunkturinn. Og leið og það kemur, þá byrjar ýmislegt, þá verða fjöl áhrif út í samfélagi þar sem að... Hvernig myndir þú lækka ríkisútgjöldin? Ég bara spara í þessum óbóðslega starfsmannakostnaði. Segja upp hellinga-fólki? Ekki segja upp hellinga-fólki, en allavega þarf að taka til í þessu. Þú þarft þetta, hvort sem þú ert með eiginrekstur eða ríkisrekstur, þá þarf að byrja að spara. Ég sjálfur á mínu heimili að byrja að spara og ég meina, okkur ætti ríkisstjórnin ekki að stíga það skref. Þeir eru sukk í ríkisrekstri? Ég vil ekki kalla þetta endilega sukk. Ég vil kalla þetta skort á aðhaldi, skort á framtíðarsýn og bara svona almennan skort á skynsemi. En dæmum einhvern niðurskurð sem hefði ekki slæm áhrif í ríkisfjármálum, hvað getur þú nefnt? Til að byrja með, þá hefur þetta alltaf neikvæð áhrif í einhvern tíma. Svo byrjum við að jafna okkur, hagkerfi byrjar að virka. En getur þú nefnt mér eitt dæmi svona eitthvað sem að þú sérð að gæti farið undir nýjum? Ég myndi leggja niður nokkra stofnanir, sko. Já, hvaða stofnanir? Ég myndi til dæmis byrja á MAST sem að mínum mati að gera lítið gagn og maður er alltaf að fylgjast með fleiri og fleiri sögum af því sem að illa gengur þar. Það myndi auka atvinnuleysi? Já, þú veist, atvinnuleysi er tímabundið. Ef leiðu og byrjar að byggja upp hagvöxt, þá jafnar atvinnuleysi sig og það kemur bara almennt jafnvægi á allt. Maturverð lækkar mögulega og við náum bara meiri festu og samstöðu. MAST er sannlega í hópi stofnunna sem hafa verið að gera misgóð mót undanfarið. En Oddný, hver eru þín viðbröð við þessu? Ég hegg eftir því að Gunnar Smári hér, ritstjóri Samstöðurinnar, hann segir bara að þetta er lokadómur yfir efnahagsstjórninni, hún virkar ekki, segir hann hækkuninni í morgun. Og svo eru menn eins og Þór Sari, fyrrum þingmaður, sem segir vaxtahækkunina, þeir eru á rangri vegferð í Seðlabankanum og fastir í hjólförum Friedmans og hans peningamálahagfræði sem var aldrei raunveruleika tengd. Þessi stað notaði verkfæri til að flytja fjármagn í stórum stíl frá launafólki til fjármagnseiganda. Það eru fyrirtækin sem hækka verðin og bera ábyrgð á verðbólgunni, ekki launafólk. Akkurat. Sko, hækkunin kom mér ekki á óvart og af því Seðlabankin líka, hann reynir að vera svona aðeins og undan og þar sem að það má gera ráð fyrir því, eins og Seðlabankastjóri sagði bara í hádegisfréttum í áðan, að það væri viðbúið út af olíuverðshækkunum að aðrir myndu hækka vöru sínar og þjónustu og jafnvel einhverju sem að þyrfti ekki endilega að gera það út á stöðunni, heldur gera það bara af því að það er hægt. Og Seðlabankinn vill minnka peningumagn í umferð. Það er bara samt staðreind að Seðlabankinn getur ekkert gert þetta einn. Það verða allir að reyna að toga vagnin í sömu átt. Þess að það skiptir mjög miklu máli að samtök atvinnulífsins, þar sem að flest fyrirtækin eru sem að munu hugsanlega eða Seðlabankastjóri gerir ráð fyrir að munu hækka sín verð. Samtök atvinnulífsins þurfa að svona þjappa sínu fólki saman og reyna að koma í veg fyrir að þetta gerist. Því það er mikið undir. Það er náttúrulega kjarasamningarnir eru undir líka og það er svona skammgóð vermir að græða á stöðunni ef að mögulega er hægt að setja þá verðin frekar niður heldur en heitt og ríkisstjórnin verður líka að gera sitt. Og fjármálaráðherra sagði fréttum að það muni sjást í fjármálaáætlun sem er að koma. Þeir þurfa samkvæmt lögum að þau þurfa að leggja fram fjármálaáætlun fyrir 1. apríl. Og þar vona ég að það verði ekki farið að skera niður í velferðarkerfinu. Nóg er nú samt og þar hefur verið aðhald og þar er mikil innviðaskuld og við getum ekki, og mér finnst að ríkisstjórn sem er undir forystu jafnaðarmanna eigi ekki að láta fólki sem þarf á þjónustu ríkisins að halda bera byrðarnar sem að þetta ástand skapast. Það er hægt að gera annað til þess
að stuðla sama markmið og seðlabankastjóri að gera eða peningastefnunefndin að minnka peningamagn í umferð. Það að fara og skoða skattkerfið. Við erum með fjármagnstekjuskatt, við erum með fólk sem að lifur á fjármagnstekjum sem að greiða miklu lægri skatt heldur en við hinn og ekkert til sveitafélagana og greiðir ekki útsvar. Þú færð örglega orðið á eftir. Ég vildi bara spyrja þig. Jú, við sjáum bara galla í skattkerfin okkar hvað þetta varðar og það er hægt að minnka peningamagn í umferð með því að fara þá leið. Það er hægt að skoða erfðaskattinn og gera hann sangjarnir, hann er bara 10% núna, það má skoða þrepaskiptingu í honum og þú er svo glaður. Hann getur ekki orða bundist, hann er svo ánægður með þessar tillögur mínar. En síðan má líka bara horfa til Danmörku þar sem þau eru að skoða þar í skattkerfinu fyrir kosningarnar. Þá er mikið talað formúuskatt og talað að það sé nákvæmlega það sem þurfa að gera að þeir sem að hafa meira á milli handana leggja meira til samfélagsins og þar vitnaði bara í Kim Larsen sem sagði til hvers er ríkisstjórn ef hún er ekki til þess að styðja þá sem að minnst hafa á milli handana og sjá til þess að þeir sem eru ríkastir leggi sinn skerf til samfélagsins og ég tek undir með honum. Við ættum alla dag að vitna til Kim Larsen en þú þekki nú þessi rök Jón Trausti, við höfum verið lengi í blaðamennsku að þeir koma alltaf að segja auðmenninir, nei þá skipta þeir lögheimili, þeir fara til annar ríkja eða á hækka á skattana og þá missir samfélagið þó það góða sem kemur undan þeim. Já, ég meina, við höfum náttúrulega mist marga góða auðmenn gegn tíðina, lútanda en það skiptir ekki endilega öllu máli hvað þú gerir, þú sér bara eins og í Bretlandi að Jim Ratcliffe þar að yfirgefa landið og bara víðar þú munt alltaf hafa eitthvað land þar sem skattaumhverfi er hagstæðara nema það er eitthvað svona samhent átak af hálfu einhver aðalega eins og Bandaríkjana að þvinga einhverja svona lágmarksskatttölu í gegn. En alltaf rétt sem Oddný er að segja að fjármagnstekjur hafa verið að aukast töluvert meira heldur en launatekjur hlutfallslega. Þannig að þegar Seðlabankinn er að tala tekju að launin séu vandamálið þó þau séu náttúrulega hlutfallslega miklu hærri launatekjur þá er miklu meira tekjuskrið í fjármagnstekjunum. Svo er þetta náttúrulega bara grundvallarspurning eins og við heyrum stjórnmálafstöðu, hvar er að sækja skattekjuna, en maður bara velti fyrir sér af hverju hvar eru hugmyndinar, hvar eru aðgerðinar og þetta er orðið svo slæmt að samband ungra sjálfstæðismanna er komið á brask og brall á Facebook að auglýsa eftir sleggju. Já. Þannig að þá veitum við Finnst þér sjálfum að ríkisstjórn Kristrúnar Frostadóttur sé í ákveðinu úlfakreppu? Já, þetta er náttúrulega eins og kom hérna fram að það er liðið 1,5 ár tæplega frá því að ný ríkisstjórn kemur til valda. Það tekur tíma að ná fram breytingum en breytingarnar hjá þeim eins og áramótin það er náttúrulega líka bara fyrir þetta jók verðbólguna þó það sé eitthvað svona einskiptis atriði. En þegar þú kemur fram og segist vera með sleggju og ætlar að berja niður vextina þá verður að vera með plan sem hefur þær afleiðingar og þetta yfir athæfi og hugmyndir og heimsmynd Donald Trump er ekki á valdi ríkisstjórnar Íslands. Nei, en það hefði líklega þurft einhverja djarfari nálgun eins og Oddný náttúrulega nefna einhverja djarfari aðgerði úr vinstra megin fram. Það er svolítið eins og þau vilja engan styggja þau eru hvorki ríkisstjórn vinstra fólks né alveg halla sér til í auðmannahægrið en það er svona svolítið vandinn að það er skilgreiningavandi. Fyrir hvað standa þau? Mér langar að spyrja Oddný, við vildu hækka erfðafjárskattinn upp í hvað? Ég sagði að það má skoða hækka hann er 10% í dag. En hann var hækkaður úr 5% í 10 einhvers þar í kringu 2016, það er Bjarni Ben var við völd og mér finnst það bara verið að seilast á enn og aftur onni í vasa fjölskyldunana í landinu með því að hækka þennan skatt. Ég er algjörlega á móti því. Já, en mér finnst þetta besta hugmyndin að hækka þennan skatt
vegna þess að erfðafjárskatturinn eins og hann er núna, svona lár sem hann er, hann svo lár sem hann er 10%? Er bara til þess að ójöfnuðin erfist og svo auk þess er náttúrulega eldra fólki að fjölga mjög mikið í landinu og við þurfum einhver stað peninga til þess að efla heilbrigðisþjónustuna því það verður ákall það og alls konar þjónustu í kringum okkur sem að fáum að verða vonandi gömul en það kallar á þjónustu og kostnað. En mér finnst sko að þið þurfa að tala ríkisstjórnina og mér hefur fundist, ég styð hana auðvitað, það þarf ekki að spyrja því. En hins vegar það bara reiknistæmi sem gengur ekki upp að vera með vinstri velferð og hægri efnaðarstjórn. Það bara gengur ekki upp og þau þurfa svolítið að horfast í augu við það. Ég myndi tala enga efnaðarstjórn því að mér finnst þetta bara ótrúlega flatt og lausnalaust batteri í þessi blessaða ríkisstjórn og ég skil ekki, mér finnst ekkert jákvætt í þeirra aðgerðum. Þetta ekki verið þá að benda mér á það bara. Það eru margir sem að sjá ekkert jákvætt við bara stjórnmálunni í dag eins og leggja sig. Formaður samtaka iðnaðarins kallaði eftir þjóðarsátt í einhverjum fréttatíma fyrr í dag vegna þess hvað aðstæður verið slæmar í efnahagslífinu, áhyggjur af því að staðan versnaði enn vaxandi atvinnuleysi, enn verri horfur, verðbólga gæti orðið bál, það er raunveruleg sviðsmynd. Og þá fer maður aftur að velta fyrir sér sko, ef það er því þjóðarsátt eins og þú varst að tala að það eru því allir að leggjast á árar sko. Hverjum ætli það myndi svona hverjum ætli það kæmi verst það er svona alltaf klassísk spurning sko, er það berstrípaður almenningur sá sem að myndi verða helsti þolandinn í þjóðarsáttinni eða hverjir eiga að gefa afslátt? Er ekki alveg klart hvar þrýstingurinn liggur á að launþegar sættir sig við minni launahækkanir. Einhver stéttarfélagsformaðurinn var búinn að reikna út í morgun að þessi stýrivaxtahækkun ein og sér æti upp síðustu launahækkun. Þannig að ég hugsa sko að það þarf kannski að horfa á þetta aðeins með skapandi hætti því að við verðumst vera með einhvers konar vél sem við ráðum ekki við. Tökum sem dæmi bara matvöruna sem er 15% matvörudrykkur af verðbólgunni. Hækkar töluvert umfram meðal verðbólgu. Félögin sem eru á þessum markaði, Festi og Hagar, eru bara að sýna, og þetta er bara rekjanlegt og sýnilegt öllum, sýna stórvaxandi hagnað og hrósa happi yfir því að það sé mikill meðbyr með verslunarrekstri á Íslandi. Á sama tíma er verið að segja við venjulega launþega sem þurfa að borga meira að þeir eru að þá sætta sig við lægri laun á móti. En svo er ekki oknir því að hver er eiga þetta, þá er það 2/3/4 lífeyrissjóðunar okkar. Þá eru aftur komin að almenningi fyrir utan náttúrulega þá sem eru sterk efnaðir og eiga stóra hluti í þessu eins og Samherja fjölskyldan og svoleiðis sem er á stóran hluti í haugum. Þannig að það er engin einföld þegar við tölum þjóðarsátt. Það var ekkert auðvelt þegar Einar Oddur Kristjánsson var að vinna í þessu núna á 9.-10. áratugnum. En núna erum við með eins og ég segi, kerfislægan róttækan vanda og ein lausnin auðvitað á að liggja í því að fara í hugsanlega Evrópusambandssamtið eftir X ár og þannig fáum við ákveðna vexti sem við sjá ekki neina lausn í því að þá hækki fasteignaverð á móti en þetta er held ég til að gæta allar sanngirni erfiðara heldur en svo alveg eins og Oddný var að segja þetta er erfiðara heldur en svo einhver einn geti gert þetta og krefst líklega einhvers konar svona endurhugsunar á nálgunni og Ásgeir Jónsson er ekki náðu. En þetta sem Oddný sagði, það gengur ekki upp að hafa vinstri velferð og hægri efnahagsstjórn. Hefurðu velt þessu fyrir þér með þeim hætti sem hún orðar það? Ég veit ekki bara hort á Norðurlöndin. Þau eru svona svolítið í eitthvað hybrid af þessu og hafa nú gengið þar. Þetta er náttúrulega risastóra spurningar og þess vegna er líka bara svona mikil dýnamík í pólitíkin í dag. Það er bara
skjálftar og við erum á flekaskilum. En allt til vinstri frekar eitrað, það svolítið tabú í dag. Það bara þannig. Nú koma nýtt vinstri, það nýformaður í VFG og við hefum eftir að sjá hvernig þetta ég ætla bara að fullyrða það, frá því að ég hóf fyrst störf við blaðamennsku 1984 þá hefur aldrei í allir minni hunds- og kattartíð sem einhvers konar rýni samfélagsins og mann sem hefur unnið við það að reyna að fræða og upplýsa og skemmta á köflum, ég man aldrei eftir því að vinstrið á Íslandi hafi verið eins veikt eins og í dag. Náttúrulega samfélkingin leiðir ríkisstjórn Er ekki ástæða fyrir því? Ég myndi bara segja að svo ástæða liggi hjá vinstri grænum. Þeir voru í ríkisstjórnin svo mörg ár og afraksturinn var engin og fólki misti bara trúna á vinstri í landinu, sko. Það eru reglulega margar ástæður, sko. Já, þetta allavega eina slög framistæða VFG. Já. Og svo vil ég aðeins benda á það að í þessu íslenska hagkerfi frá því áramótin 24-25 ríkisstjórnin og samfélagið allir að benda það að fólk þurfa að minnka eyðslu. Og við séum bara eyða miklu og þenslan séum mikil og verðbólgan og uppleið. En hvað með fyrirtækinu í landinu? Hvað gerist ef að við erum ekki að setja peninga í vörukaup og annað? Og það var ég ekki að tala maturuna, ég bara að tala almenn vörukaup og þjónustu. Það fara út að borða. Þú fer að veitingast á laugardagskvöldi og það kannski setjum við 2-3 borð. Það ástandið núna? Já, það bara ástandið. Þú bara ferð ekki á neitt veitingastað með kannski örfáum undatengum þar sem maður full seti og föstudags og laugardagskvöldi. Það hefur náttúrulega verið að fækka 5% í ferðarþjónustunni eða ekki milli ára farþegar til landsins. Það eru ýmsir þættir sem spila inn í en ef að ráðamenn senda alltaf út þau skilabóð, fólk eigi ekki að eyða peningum utanlandsferðir í mat og drykk og föt og svona, hvernig haldið þetta farið með fyrirtækin í landinu? Þetta ekki gæfulegt og ég búin að heyri mörgum sem að reka fyrirtæki og þeir að tala það að árið 2026 sé þetta versta bara í þeirra minnum. Það? Já. Og það ekki að tala maturverslanverk, þær lifa alltaf. En Jón Trausti nefndi stafina 3 sem sumir hata E, S og B og ég var að lesa grein á Vísi eftir Ólaf Hauksson hann segir hverjum á ég að trúa með ESB svari liggur í augum uppi engum trúandi sem tjáir sig kosti eða galla aðildar að ESB umræðan alltaf hlutdræg til þess með engum móti hægt að lesa eða hlusta á andstæð sjónarmið til ESB og ætla að taka afstöðu út frá því segir hann og hann vill að ríkið ráði hóp sjálfstæðra blaðamanna til að sjá þessa upplýsingamiðlun og til þess að reyna að greina skrumið og áróðurinn frá staðarhendum. Það rosalega margar lygar og ógeð í gangi í þessari umræðu og hann segir bara starf blaðamanna felst í því að upplýsingar spurninga kafa dýpra fakttjekka eins og það kallast á ensku og hann segir að blaðamenn hafi þá þjálfun til þess að rýna í þessi gögn og geta sagt okkur hvað sé satt og logið en umræðan sé bara að öðru leyti ónýtt og ég hef Oddný svolítið undrast hvað hún vond og hvað hún léleg. Ég hlustaði til dæmis á umræðuna veiðigjöldin mér til lítil að rána en fannst hún samt áhugaverð bara svona út frá mælsku bröðum og morfístöktum og öllu því Ég held satt að segja að við getum ekki búið upp á þá umræðu sem hefur verið í gangi á Alþingi núna upp á síðkastið og þetta lausninni sem Ólafur leggur til að hann líka að segja hann treysti ekki Ríkisútvarpinu til þess að vinna sína vinnu sem skildi að byrjum á þér, við tökum núna öfugaröð. Já, mér finnst þetta bara ágætt hugmynd en umræðan ESB tengst líka því sem vorum að tala áðan vegna þess að það tengsl á milli vaxta, gengis og verðbólgu og það eru 3 ástæður fyrir því að ég vil fara í ESB og það ekkert að byrja núna. Það búið að vera lengi. Ég tel, við sem að höfum reynsla af því að fara upp og niður með íslensku krónunni. Stundum erum við kongar en það yfirleitt í fáadaga en síðan rúllum við niður allt bara í tengslu við íslensku krónuna. Það helsta ástæðan fyrir því að ég vil ganga í ESB og taka upp evru og þá vitum við
að vextir munu lækka. Einfallega vegna þess að Evrópski seðlabankin mun lána bönkunum okkar á sömu kjörum og öðrum evrópskum bönkum og það mun fylgja vaxtalækkun síðan í kjölfarið. Og skýrslan sem að koma út í október 2012 gjaldmiðlana sem að seðlabankin gaf út, það var svona sérrit og þar einmitt talað þetta og færið rauk fyrir því að þetta væri það sem að myndi gerast. Skipta skoðanir þetta sko. Nei, þetta er bara þú mátt svo sem alveg grípa fram í en það samt oft gott að bara klára hugsununa. Ég var bara með aðtöðu samt með þetta sem ég man kannski ekki á eftir. Skrifaðu það. En þetta sem sagt bara, ég get bent á mörg rit og heimildir sem að sýna þetta. Við getum líka bara hort í Króatíu sem að nýbúin að fara þessa leið og sjá hvað þar hefur gerst. Þannig að ef við viljum halda íslensku krónunni þá erum við að segja, þá erum við að samþykkja allar þessar sveiflur og þessi verðbólguskot og að taka bara á ýmsu sem að gerist í útlöndum eins og olíuverðhækkunum og svo framvegis. Og það mun bitna á kjörum almennings. Kostnaðurinn við íslensku krónuna er mjög mikill. Við þurfum að halda úti gjaldeyrisvaraforða og sumir segja að þetta sé minnst að kosti 200 miljardar sem að kostnaðurinn er við íslensku krónuna. Og við getum alveg notað þá peninga í annað. Þannig að þetta er svona efnahagslegi hlutin er sá sem að mér finnst sko vera borðleggjandi og ef við segjum nei við að skoða þetta að þá eigum við hætta kvarta undan verðbólgu, vöxtum og gengi krónunar. Hitt er svo að þegar við erum komin í ESB þá sitjum við borðið og höfum eitthvað að segja þá löggjöf sem við þurfum hvort sem að taka upp. Í EES-samningnum við höfum tekið upp margar góða þætti, bæði sem var það fjármálamarkað og neytendamál og svo framvegis. En við höfum ekki setið við borðið þar sem að þessar reglur hafa verið samtar sem við þurfum þó að fara eftir. Og mér er svo athyglisvert að heyra Bretana segja að þeir vilja ekki fara í EES-samband af því að þá missir fullveldi sitt, af því að þá sita þeir ekki við borðið. Og mér finnst þetta sterk rök að því við erum hvort sem með 75% af löggjöfunni og við, það er enginn sem heldur því fram að mig að hætta í EES. Svo í þriðja lagi er það ástandi í heiminum og það eru þetta tiltölulega ný uppkomið en við þurfum að treysta böndin við okkar bandamenn og þar eru Evrópulöndin sannarlega og auðvitað er það ekki varnarbandalag, það er efnahagsbandalag en þau eru samt framalega á ýmsum sviðum og við þurfum að treysta böndin bæði innan Norrænuríkjanna en líka við Evrópu. Ok, gjör það svo vel Lars. Nú máttu bara tala svo vel. Þið megi grípa fram í hvenær sem ykkur hetta. Við viljum lefa að tala. Nei, ég er ekki til það. Sko, í fyrsta lagi þá er ég ekki sammála það með því að fella krónuna, að taka upp evru, að vaxtalækkanir verða vegna þess að ég er engin fjármálasérfræðingur þess vegna hef ég leitað ráða hjá mörgum sem eru á kafi í þessu og þeir eru alls ekki sammála því að vextir á húsnæðislánum munu lækka einhverju leiti. Í öðru lagi þá er ég búin að fylgjast með Þjóðurum og Belgum og sérstaklega Þjóðurum í svona 20 ár og sérstaklega eftir að þeir fóru inn í ESB. Og staðan í Þýskalandi til síðustu 10 ára er miklu lakari heldur hún var áratuginn á undan. Og ástæðan er einföld, þessi búrokrasía, sem sagt skrifborðs fyrirtækin, svona meðalstór fyrirtæki á minni í Þýskalandi er að sligast undan þessari pappísfinu. Og þetta heyr ég bara frá fyrstu hendi. Þú gerir bara nánast ekkert alla vikuna en að fylla út einhverju eyðublöðu út af ESB. Svo í öðru lagi það sem að gera það verkum að ég er á móti að fara í þetta þá tel ég að við Íslendingar höfum það nokkuð gott og ég er bara leiður á þessu þreyttur á þessu leið og einhver segir að við höfum ekki að fara að og tiltekur eitthvað þá lyftir einhver upp vinstri hendin og segir jú við höfum að fara að og svona og það koma aldrei nein alvöru rök. Það er svona finnst mér eðlilegast að hlusta á þjóðirnar sem er innan bandalagsins. Og hérna á Íslandi erum við með fiskimiðin okkar, við erum með orkuna okkar og ýmsar auðlindir. Við þurfum að fá það alveg kristaltært á hreint. Hvað verður þetta?
þurfum við að afsala okkur einhverju réttundum eða höldum við þessu öllu og ég hef enga trú á því að við getum bara sagt að við viljum halda þessu og svo viljum við fá þetta frá ykkur. Það mun aldrei gáka upp þannig. Og svo eru vindmyllunar. Ég miklar áhyggjur af því eftir að hafa heimsótt Þýskaland og Belgíu og Evrópu núna fyrir 2 árum síðan. Og það sem hafi gerst frá því ég kom þarna 8 árum áður var að það voru komnar vindmyllur út allt. Á hverja einasta flatlendi og hæðum voru vindmyllur. Og ég get ekki ímyndað mér það að það sé framtíð Íslands að hér séu vindmyllugarðar út allt. Persónulega sætti ég mig ekki við þetta. Og Þetta getur enda gerst án inngöngu í ESB. Já, þá mun ég berjast gegn því og fá fleiri með mér. En þetta er ekki svo framtíðarsýn sem ég vil sjá í okkar landi. Nei. Jón Trausti, sko, maður heyrir þetta stundum að við höfum það bara ágætt. Akkur ættu við að vera að tefla í tvísinum með að fara í ESB. En svo eru líka þeir sem segja, já, við höfum það ágætt, en við gætum haft það miklu betra, með betri hagstjórn, meira öryggi, efnahagslegu stöðuleika af því að Ísland er svo ríkt land, af því að við njótum svo gjöfulla auðlinda. Hvert er þitt sjónarmið þar? Til að byrja með, því ég vildi ekki grípa fram í fyrir Lárusi áðan, að það sem hann er að gagnrýna með reglugerða fargan og skrifra í Evrópusambandinu er eitthvað sem er meginströms hugmynd í Evrópusambandinu núna. Það líður alltaf svo vika að sé ekki fréttir af því að Friedrich Merz í Þýskalands kanslari eða Macron Frakklandsforseti sé að leggja til eða framfylgja eða sjálft ESB-kerfi einhvers konar einföldun á regluverki. Og í upphafi það sem hún nefndir varðandi það að búa til einhvers konar hóp blaðamanna sem á að greina Evrópusambandið og segja frá hvernig það er raunverulega. Til einhver vegu sem heitir Evrópuvaktin þar sem gervigreindin gerir þetta. En svona þar eru bara blaðamenn eiga að vera að vinna við þetta og segja fréttir jafnóðu og birta á sínum vettvöngum. Fólk kannski horfir svo á að fjölmiðlarnir sé ekki nægilega óháðir eða eitthvað þannig. Ríkisútvarpið náttúrulega ekki með beina hagsmuna því að vera að fjalla eitthvað ESB til eða frá, sko. En svo eru fjölmiðlar, eins og það var nú fjallað það í Viðskiptablaðinu í síðustu viku, að Sjálfstæðisflokkurinn hefði fengið, ef maður rétt, 3,2 milljarða króna á 15 árum frá ríkinu í styrki. Morgunblaðið er búið að tapa 3 milljörðum króna á sama tímabili og fengið greiddar frá eigendum sem eru með yfirlýsta hugmyndir að standa gegn, eða samfara fólk að standa gegn Evrópusambandsaðild. Þannig að ég skil hvaðan hugmyndin sprettur en mér finnst eiginlega svona hálf furðulegt að við séum á þeim stað að einfaldlega líti ekki svo á að það blaðamenn eiga að vera að gera þetta, þeir eiga að vera hlutlausir og það á að vera hægt að sýna fram á það hverjir eru hvar er líka peningaslóð og hvar ekki. En það er eins og bara miklu erfiðari vinna að horfa á þetta svona flókið málefni og frá báðum hliðum heldur en einfaldlega bara hafa valið sér hlið og höggva bara þangað. Það er bara flóknar og dýrari og erfiðari vinna. En spurningin þín af því við höfum það svo gott, já, við getum alveg horft á það í dag, við höfum það bara fínt og við innan gæsalpa, það er náttúrulega mjög misjafnt eftir fólki og aðstæðum og ég held sko að endan þá snýst þetta svolítið meira um það sem sko okkar reynsla sem Íslendingar bara á húsnæðismarkaði að það virðist vera að stundum er að þannig að ef þú velur skynsalustu leiðina þá ferðu verst út úr þessu og missir allt þitt. Ég meina, ég hef verið á húsnæðismarkaði frá í meira 20 ár og í hruninu þá hverfur öll eignin sem maður átti og maður fer í mínustöðu í neikvæða eiginfjárstöðu og af hverju já, þegar maður tók ekki maður hefði farið betur út í að taka erlent lán í japanskum jenum eða eitthvað þannig að það leiddi til þess á endanum að fólk kom best út úr í. En af hverju, ég meina ef það verður stór áfall í heiminum þá eru þessi 3/4 fasteignaeigendur sem eru með verðtryggð lán að fara að taka þetta beint á kassan.
einn þeirra í húsnæðinu mun hjá mörgum hverfa og þú hefur enga stjórn á því hvað gerist í heiminum og það er maður við stjórnvölinn Donald Trump og honum er alveg sama hvað verður annað fólk, það er alveg augljóst og það er alveg sama afleiðingar þess sem hann gerir. Þetta er áhættu þáttur sem að við ræðum sjaldan en er svona smá magasárs valdandi sko, þetta er alveg rétt við erum eiginlega öll komið með lánin okkar meir og minna í verðtryggt núna og það gæti alveg orðið þessi svaka skellur. Nefnir alltaf þeir sem þurfa ekki verið með fasteignaláni eru með stóran arf eða hvað sem er það er misjant hvar áhættan liggur og akkurat núna þá í dag var verið að hækka stýrivexti og það er ekki gott fyrir þá sem skulda en það er betra fyrir þá sem eiga því að fá hærri vexti á sínar eignir. Einmitt. Sko, tíminn flýgur frá okkur. Ég ætla núna að impra á máli sem ég var síðast með til umfjöllunar viðræðaborðið í gær þar sem ég ræddi við Atla Þór Fandal fréttir meðal annars sem að þið hafi verið að skrifa á heimildinni meint eða grun fjárhagstengsl miðflokksins við maka eða svona, já og hann sagði sko að öll önnur lönd Atli Þór sem var yfir Transparency Iceland blaðamaður og verkefnumstjórinn núna hann sagði öll önnur lönd en Ísland var með lög sem að eiga að koma í veg fyrir erlent flæði inn í stjórnmálaflokka og þetta sé þjóðaröryggismál hlutaðsmáli sé bara að verja lýðræðið og hann sagði að það vekti athygli að Dagur B. tæki upp þetta mál á þingi og allir í kringum hann væru froðufellandi á hneykslun. Hann sagði að miðflokkurinn er þannig hreyfing að þau hafi ekki getu til að ræða mál. Allir sem gagnrýna þau eru bara á móti þeim og þetta er mjög alvarlegt. Hér gæti stemt í góðan slag en þið hafið, Jón Trausti, sem sagt, verið þarna í leiðandi hlutverki. Treystir þú til þess að staðhafa á þessu augnabliki að það sé þannig tengsl? Við staðhafum það sem við treystum okkur til að staðhafa í umfjöllunum málið og í umfjöllunum þá eru sendar spurningar á formann miðflokksins Sigmund Davíð Gunnlaugsson og fleiri. Hann hefur valið að svara þeim ekki en síðan svara síðar á öðrum vettföngum og lýsaði þar yfir að hann hafi ekki lesið umfjölluna þrátt fyrir allt. Mér finnst það bara eðlilegasti hlutur í heimi að lágmarki að það sé svarað fyrir þetta. Ég er ekki staðhafa neitt annað heldur en hefur komið fram að þetta er þekkt í fyrsta lagi. Það er bara þekkt að Bandaríkin ætla að hafa áhrif á innanríkismál Evrópuríkja og til að leiða fram, til að efla andstöðu gegn ríkjandi stefnu sem er frjálslyndistefnan, ýta undir íhaldstefnu og andstöðu við útlendinga. Það væri bara eitthvað að lágmarki ekki hlutverk okkar sem erum í blaðamennsku að velja að segja ekki frá því sem er sannreynt þó, velja að draga ekki upp myndin af því sem er að gerast í heiminum bara vegna þess að einhverjir aðalar vilji ekki ræða það. Þú veist, þetta ætti bara gera eins og Lára skýrir að mæta í þætti og tala opið, útskýra sín mál og svo er bara haldið áfram. En í staðinn þá eins og í dag birt grein, aðsend grein á Vísi, það sem talað herferð heimildarinnar. Þetta er náttúrulega ekki herferð, þetta er umfjöllun og við höfum fjallað alls konar. Hafandi verið í blaðamennsku í langa tíma þá hafði þurft að svara því ofta að einhverja herferðir og fjallum Bjarna Benediktsson og viðskipti hans á DVF á sínum tíma þá var það átti ekki að gera það af því að það var of margar fréttir. Þú sko nú er ég að stoppa þig. Þú vilt að Sigmundur Davíð komi í viðtal og svari fyrir eitthvað helbert slúður gripið úr einhverjum fréttabrotum héðan á þaðan. Ég er búin að vera á 5. ári miðflóknum, ég er búin að sitja í stjórnum og ráðum þar og það er ekki stafur fyrir því að miðflokkurinn sé að þykja einhverja peninga erlendis frá einhverjum sem að þið skilgrið sem aukasamtök. Ég veit ekki einu sinni hvað sem makarheifing gengur út á og ég held að 98% af miðflokkunum hafi ekki hugmyndum það. Og þessu var bara svarað á mjög hreinskiptin og prýðilegan hátt svara ekki spurningunum. Af ungliða
í miðflóknum, minnir að hafa verið á Vísi í gær, og það bara mjög alvarlegt mál ef að ríkisstyrktur miðill eins og mannlíf sé að fara fram með slúður sem þeir reyndar gera alltaf að miðflokkin. Þeir aðeins að óskera miðflokkurinn hverfi að yfirborði jarðar og þeir sína það ykkar í mannlífi og þið sýnið það í öllum skrifum ykkar að þið eruð bara málgang ríkisstjórnarinnar og spilið síðan á einhverju svæði. Þetta mjög gott dæmi af því að þetta munur á því að vera blaðamennsku og í ákveðni tegunda stjórnmálum að staðhæfa bara röð yfirlýsinga og halda einhverju fram sem engar heimildi fyrir. Þú ert dæmið búin að gera það í skrifum. Þú verður að hafa heimild fyrir því. Þú hefur enga heimild. Að einhver einstaklingur eða hópur vilji eyða einhverjum að yfirborði jarðar. Það verður að vera einhver staðreynd á bak. Þið viljið miðflokkin af yfirborði jarðar. Það ykkar heita sósk og þið skrifið ykkar pistla eftir því. Hver eru þínu fyrir því? Það bara skoðun eftir að lesi pistlan ykkar. En Lárus, ertu ekki svolítið að rökstyðja það sem einmitt ég var að vitna til hjá honum Atla Þóri í gæra? Þið sko brjálist alltaf fróðufellið á hneykslun, farið að tala eitthvað annað í stað. Ég bara að tala þetta sem við erum að tala hér. Ég er að tala það að hann hefur engar staðfestar heimildi fyrir þessum skrifu sínum. Hann bara ýta á stað einhverju bolt. Hann búin að tala við fólk. Heimildir búin að tala við fólk. Ég búin að lesa þetta allt saman. Ég les heimildina reglulega og samband. Það ekki staðhæfingar í þeirri umfjöllun sem eru Ég bara segja það, ég kannast ekki við neitt af þess að þú setur fram með þínu blaði. Allt í góðu, enda ert þú ekki endilega manneskjan sem fjallaði þarna og ég held að hafa ekki verið fjallað þig í þessu samhengi. En sem sagt, hérna eru komnar nokkrar ásakanir í rauninni á hendur mér eða samstarfsfólki mínu. Já, eina sem ég er að segja, ég er að segja að þið séu að byrta slúður. Það er mín skoðun. Það er ekki ásakan, það er mín skoðun. Já, ég má kannski svara ásökunum. Og sem sagt, þegar að koma fram ásakanir, þá verður maður ef þú færir fram ásakanir, þá verður að hafa einhverjar heimildi fyrir því og þetta svona frekar huglægir hlutir, þú fullir eitthvað innra líf okkar að við viljum ekki að miðflokkurinn sé til að hann þurrkist að yfirborði jarðar. Við skrifum eitthvað. Já, og þú ert að álykta út frá því. Já, ég gerir það. En á samtíma ert að gagnrýna fjölmiðla fyrir að halda einhverju fram sem stenst ekki. Já, þú ert að gera sama hluti nema að þú gengur bara miklu lengra, hefur engar heimildir og takk fyrir að leiða mér samt að svara fyrir það. Ég hef heimildir, þær heimildir, ég er að vinna í þessum flokki og búin að vera í stjórnum og ráðum þar í árum saman og ég bara aldrei heyrt minnst á þessu samtök í neinu samhengi við miðflokki. Nei, það er bara blessa að þú hefur minnst. Ég ætla ekki að blanda mér í þessar deilur en ég held að sé samt mjög skynsamlegt af okkur fyrir þessar þjóðaratkvæðagreiðslu sem á að fara fram í lok ágúst að við gætum einmitt að því að það séu ekki ykkur stór öfl sem að reyna að hafa áhrif á kosningarnar. Við getum bara hort á kosningarnar, forsetakosningarnar í Bandaríkjunum. Það var talað að Rússar hefur verið þar svona með hönd í bagga og Brexit í Bretland á sínu tíma. Það var talað áhrif fjársterkra aðila og við þurfum að vera með augun opin því að þetta er bara staðreynd að það eru miklir hagsmunir undir og þeir sem eiga fullt af peningum, þeir geta beitt sér til þess að sér í hag. Haft mikil áhrif á kosningar. Já, þannig að við þurfum að finna út því hvernig við getum gætt að þessu. Jón Trausti var einmitt fyrstur til þess að benda á þennan punkt fyrir nokkrum vikum hér í þessum sama þætti og síðar hefur orðið svona vaxandi umræða þessi tæki og tól sem hægt er að beita. Svo þegar Bandaríkjaforseti lætur bara hafa eftir sér að hún líki nú ekki að þessi ESB umræða hér á Íslandi þá þurfum við aðeins að gæta okkur held ég. Nei, við erum alltaf bara á mjög varasum stað í sögunni með þetta. Þeir eru að halda þið fram opinberlega og bara það er stefna þeirra að hafa áhrif. Og ég held að stjórnmálamenn verði bara að vera standa nógu sterkir til þess að bara svara því ef það er, ef þú ferða á eitthvað fund með republikunum eins og kemur fram í umfjöllunum okkar þá er þetta allt þá er upplýsingaskylda öldungadeilda þingmanna í Bandaríkjunum svo að þeir þurfa að greina frá þessu og gefa upp hagsmunina
Hér bara ekki svarað, það komið mörgum dögum seinna og talað herferðir sem náttúrulega algjör gengisfelling á orðinu herferðir þegar eru herferðir í gangi núna, það verið að drepa fólk og það eru þessir aðalar. Einkenni makarhreyfingarnar allir þekkja bara hvernig að makarhreyfingin vinnur. Hún vinnur nákvæmlega þannig að það hjólað í fjölmiðla. Nú verið að tala nú tala bandarísk yfirvöld það að fjölmiðlar í Bandaríkjunum sé að fremja landráð með því að fjalla ekki með tilteknum hætti Írans stríðið og það þarf að aðskilja svolítið hvað eru staðreyndir og hvað ekki. Það ekki endilega, þó að sé fjallað eitthvað atriði og það spurt út í og það sagt frá samhenginu, það ekkit endilega svo harðasta mögulega ásökun sem felst í því. Það ekkit verið að halda því fram að það sé staðureynd að Sigmundur Davíð hafi þegið eitthvað fyrir eitthvað þannig, það bara verið að spyrja þú fórst í þessa ferð því það hafði ekki komið fram þessi ferð hefði farin með hvað hætti þetta, hver eru hagsmunir, hann hefur áður verið spurður út í hagsmunir sína, hann hefur áður orðið mjög reiður yfir því að sé verið að spyrja út í hagsmunir sína en þetta bara hluti af lýðræðinu. Mér finnst þetta bara ekki einkamál Heimildarinnar og Sigmundur Davíðs eða Miðflokksins, mér finnst þetta að vera mál á skala sem að gerir þetta að einhvers konar almanna hagsmunamáli í þessu öllu sko. Ég er búin að segja mína meiningu á þessu máli og lýsa því hvernig það að vera og starfa í Miðflokknum og Miðflokkurinn ekki neinum tengslum með þeim hætti sem þú lýsir og ég ætla bara ekki að segja meir þetta. En þú upplifir ekki og sérði ekki nein merki þetta. Bara flott. Ég var sjálfur undrandi þegar núna í haust 2 mánuðum eftir það að Sigmundur fór og hitti þess aðala með hvað hætti sem það nákvæmlega var. Það vakti bara mikla undur hjá mér að íslensku stjórnmálamaður kæmi fram í pontu Alþingis og legði til að Donald Trump fengi einhvers konar verðlaun úr hendi Íslendinga og boðið hingað í golf. Það vakti líka undur mína þegar þingmaður Miðflokksins fór og þrýsti á forseta Alþingis að veita Donald Trump einhvers konar verðlaun. Ég veit ekki hvernig við litum út ef við hefðum veitt honum einhvers konar friðarverðlaun eins og Infantino í FIFA gerði síðast ári. Því þetta ekki alveg eðlilegt ástand og ég ekkert að halda því fram að það sé vegna þess að það sé einhver hagsmunaárekstur eitthvað þannig en það þarf bara að ræða þetta, það þarf að svara fyrir þetta og halda áfram því að þetta ekki þessi umræða. Við þurfum að venjast í að foringjar stjórnmálaflokka leiðtogar svari spurning. Hvernig heldur þú veist, nú eru þið bara að tala Sigmund Davíð eins og hann sé bara eini pólitíkur sem svarar ekki spurningu. Hversu oft hefur hún Frostadóttir Kristrún ekki svara spurningu sem að hann beint frá fjölmiðlum. Það ekki gert mikið forveri úr því og ef að pólitíkusar ættu alltaf að vera að svara einhverjum ásökunum sem þetta eru að hálfu þín smiðis, þá myndi þeir ekkert gera annað allan sinn pólitíska feril og ég ítreka það. Við í Miðflokknum erum að vinna heilindum að bæta á samfélagi og auðvitað það okkar skoðunar oft á tíðum stuða einhverja sem teljast á vinstri væng stjórnmálara en allir eru við að stefna sama marki og það að gera Ísland betra. En munurinn á Kristrúnu Frostadóttur út frá mínum sjónarhóli og Sigmundur Davíð að Sigmundur Davíð hefur aldrei þegið boð mitt að koma hér í umræðu. En Kristrúnu Frostadóttir hefur þegið boð mitt þegar ég beðið hann að fara og það eru mjög margir sem segja þessa sömu sögu. Ég meina hann verður að svara fyrir það hann ætti að taka þátt í lýðræðislegri umræðu og lýðræðislegri ábyrgð með því að svara þeim spurningum sem koma fram hverju sinni við ætlum ekki að gera tilkall til allra foringja stjórnmálaflokkana á Íslandi, ekki satt? Það nákvæmlega það sem við eigum að gera þær kröfur. Er það ekki augljóst? En það stefna, fyrir ekki að grípið fram í, en það stefna Miðflokksins að svara ekki að tilteknum fjölmiðlum eins og heimildinni, af því að það sé ómargar ásakanir? Tali bara hver fyrir sig. Ég bara í Miðflokknum og og síðan það Sigmundur að svara því við hverja hann við tala og þegar þú bendur á að Kristrún Frostadóttir hafi mætt hérna setti, þá það bara hennar ákvörðun. Kannski hann bara viðbúin því að því að samstöðun nú ekki talin til hægri, þetta talin vinstri sinnustöð. Var það einhverjum?
Nei, hún talin það í dag. Það bara eiginlega staðreind. Ég heldur myndi labba hérna út á götu og spyrja hvora megin stjórnmála með samstöðin, hægra megin að vinstra megin. Já, þetta aðeins samt annar fjölmiðl í dag. Þið eru kannski að reyna að breyta þessu. Ég kann því ágætlega og vel að koma hingað og sitja með ykkur. Ég er bara blaðamaður, ég reyna að vera blaðamaður. Ég persónlega bara til fólk megi hafa sína vinstri sinnuðu skoðanir. Já. Á sama hátt að ég lendi ofta á vegg þegar ég að tjá mig eitthvað það sem skilgreinst eitthvað til hægri og þá byrjar alls konar svona, þú veist, þú ert öfgahægri maður og þið eru alltaf að, þú veist, þið viljið bara alla útlendinga burt og þetta ekki svona. Nei. Ég meina, ég hef margoft nefnt það að ég bjó í Belgíu og Þýskaland og spilaði með leikmenn frá öðrum menningar og þú veist, maður tók bara persónum. Fyrir landsliðsmaður í knattspyrnu. Nákvæmlega. En krakkar, ég þarf að fara að slíta þessu. Það búið að vera frábært að fá ykkur í heimsókn. Mér finnst þetta hafa verið heilt yfir bara upplýsandi, fræðandi og góð umræða og ekki í þeim anda sem að ég var að ræða að mér finnst vera á Alþingi. Ég er rosalega þreyttur á þessu bulli öllu. En rétt í blálókinni, veit ekki hvort þið hafið öll skoðun á því eða hvort bara þú vilt segja eitthvað fjölmiðlafrumvarpið og það breytingar sem eru lagðar fram þar og hvernig áhrif það mun hafa á fjölmiðl eins og heimildina. Já, nei, það sem ég sakna bara í fjölmiðlafrumvarpið núna eins og áður að það sé hort til samkeppnissjónarmiðana. Það eins og ég var að tala að við verðum að niðurgreiða fjölmiðla á Íslandi í þágu einhvers málstaðar. Það sem eins og ég sagði kringum 3 milljarðar bara á síðustu það byrju 15 árum mér finnst bara að þetta vera sambærilega gröfur og í enska boltanum að það ekki einhver að hafa áhrif á leikinn með því að niðurgreiða þetta ekki gert í neinum aðrum bransa. Svo þetta með 25 manna ritstjórnir. Já, nú er sem sagt viðbótin svo að það eru styrkir til fjölmiðla á Íslandi eins og eru á Norðurlöndunum og hafa verið hlutfalla af ritstjórnarkostnaði, alveg svo það er 35% endurgreiðsla á kvikmyndagerð, eða alltaf því. Það eru 25% endurgreiðsla á hámarki á ritstjórnarkostnaði hjá fjölmiðlum. Það er 35% í Danmörku til dæmis á ritstjórnarkostnaði. En núna sem sagt í nýju fjölmiðlafrumvarpi Loga Einarssonar skilgreint sérstaklega að það séu fjölmiðlar sem að starfa í almannaþágu á landsvísu og skilgjörningum þeim að það þurfa að vera 25 manna ritstjórnir sem eru 2 sem á við 2 félög, það er Sín sem er að selja sinn rekstur til Símans og svo Árvakur sem að njóta niðurgreiðsluna frá hagsmunaaðilum og þetta hefur náttúrulega bara verið mjög snúið að reka fjölmiðlafyrirtæki þar sem samkeppnisaðilar eru niðurgreiddir og þetta myndi ekki tíðkast í neinum öðrum bransa. Má ég skjóta einn spurningu til? Hvað eru þau margir starfsmenn hjá ykkur? Núna? Í heildina? Ég held við séum í kringum 13 núna. 13? Eitthvað í kringu það. Þið fáið mann rétt 74 milljónir í ríkisstyrk. Ríkisstyrkun miðast við rekstur ásins áður. Er ekki 74 milljónir? Þið fáið 70. Það var 70 milljónir í fyrra og það miðast við reksturinn 2004 og það var töluvert stærri. Ef þú fengir ekki 70 milljónar konar fjölmiðlar. Tvöfalt mann fleiri ritstjórn þá? Já, alltaf sé ekki það byrð það. Við höfum alltaf bara þurft að þessi styrkur sem hann lýsaðar hafi fengið núna frá stöðunni fyrir 2 árum, hann myndi lækka með. Þú ert með 70 milljónir pluss eitthvað í ríkistyrk. Gætur rekið fjölmiðlar án þessar styrks? Við 2015 stofnuðum við Stundina með ófjölmiðlum. Ég reyna að svara spurningunni. 2016 þá vorum við komin í pluss, þá voru engin ríkistyrkir, við gerum það. Þrátt fyrir niðurgreidda samkeppni, þá gerum við það og við gerum bara það sem þarf að gera. Við erum ekki bara að reka fjölmiðl á kostnað hagsmuna. Ég tala reynslu, ég vann í 12 ára RÚV og svo vann ég á einkareikinu sem var stöð sem ég hét stöð 3 og barðist í bökkum og fekk enga styrki. Ég held bara einfallega að leið og þið eru farin að vinna og vera háð styrkjum ríkisins, þá eru þið ósjálfrátt komið svolítið í vasan á ríkinu. Já, ég er bara alveg sammála því. Þetta snöggur blettur. Ég þetta ósammála því að þetta eru bara hlutlæg viðmið, skiptir engu máli. En það hættan er annum sem opnar veskið, sko. Hættan er svo ef þetta er ekki
til lengri tíma og fyrirsjáanlegt og einhver ráðherra getur bara ákveðið að loka fyrir styrkina eða breyta þeim til að refsa einhverjum, það er hættulegt. En við erum ekki upplifað þetta. Eitt orð frá þér, Oddný, eða hefur enga skoðun á þessu? Þátturinn er ekki nógu langur fyrir mína skoðana í þessu. Nei, ég er hlindi að það séu ríkisstyrkir en þeir þurfa að vera gegnsæir og það þarf að vera sanngirni. Og ég óttast ekki ef að allir fjölmiðlar fá sinn skamt að það verði til þess að þeir verði allir hallir undir sitjandi ríkisstjórn. Ég held að það sé af og frá. En mig langar til að spyrja, hver er rökin fyrir þessum 25 manna ritstjórnum í þessu nýja frumvarpi? Rökin eru þau að 25 manna ritstjórn geti verið með vaktir allan sólarhringinn og að það gerist eitthvað, að það kemur eldgos eða eitthvað, við höfum reynda fjallað eldgosin og bara fólk ræst út og ljósmyndir fyrir staði. Að það sé eitthvað svona eðlismunur á fjölmiðlum sem geti verið með þann viðbúnað heldur en smærri miðlum. Ég held bara að þetta býr bara til samkeppnishindrun. Það verður að gera kröfu til þeirra í þessum efnum þá. Já, og ég meina varðandi styrkina almennt, af hverju ætti Ísland sem er fámennast af sjálfstæðu Norðurlöndunum að geta rekið fjölmiðla einkafjölmiðla án ríkisstyrkja ef önnur Norðurlönd geta það ekki. En mér finnst bara óþægilegt hvernig það kemur úr, er persónugert við ráðherrann? Já, en þetta lagafrumvarp er til 5 ára og gott og blessað, best væri bara að það væri settar, bara að væri virk samkeppnislög hérna, þannig að það væri ekki hægt að niðurgreiða fjölmiðla af því að það eru augljósir markaðshagsmunir að því. Ok, við komumst ekki lengra, þetta var að mínu mati áhugaverð umræða, ég vona að þið hlustendur og áhörfundur séu sammála því og þegar fengið eitthvað fyrir eitthvað snúð. Kæra þakkir Jón Trausti Reynisson, Heimildinni, Lárus Guðmundsson, nýslegin oddviti miðflokksmanna í Garðabæjar á leiðinni í slag í sveitarstjórnarkosningunum. Það er alltaf einhver slagur. Já, og gangið er vel. Takk hérlega. Oddný, kæra þakki fyrir að koma aftur til okkar hérna að Rauðaborðinu. Við erum mjög þakklátt yfir því að þú ert hægt að vinna sem þingmaður. Mjög segið. Þannig að næsti kapli eftir andartak. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Þá er komið að leikhúsi, það sá háttur hér á við samstöðina, ég er sendur í leikhús og svo fæ ég aðstandendur sýningarna til þess að koma og spjalla við mig. Og ég fór á Gæðablóð sem er á stóra sviði Þjóðleikhússins. Svolítið skrítið að sé þar. Ekki? Það er komnir hérna höfundar og leikarar, Jónmundur Gretarsson, Unnsteinn Manuel Stefánsson og Davíð Þór Katrínason og svo leikstjóri og einhver heitir höfundur eða eitthvað. Jú, Þóra Karitas Adolfsdóttir. Velkomin. Takk fyrir. Þetta er náttúrulega vitlausum sal, þetta ætti að vera í svona litlum sal, eða ekki? Þetta er sem sagt verið að vinna með aðra forsetur heldur en kannski áður. Sýningin á Rauðu ljósi er líka komin upp. Byrjaði í kjallaranum? Já, og Þið farið bara beint á stóra svið? Já, ég held að það sé statement hjá Þjóðleikhúsinu bara að vilja gefa svo pláss af því að það er alltaf verið að tróða minnihlutahópinn í kjallaran. Og þannig að það var ástæðan og svo erum við með 3 leikmyndir á bakvið okkur. Þannig að forsetuna voru að við værum með létta sýningu sem hættir að sveifla upp þegar að kannski lína lánsokur daginn og við getum sýnt kvöldið. Þannig að það, þú veist, það náttúrulega kannski
jú, svona kannski hvernig við leggjum þetta upp líka, ég held að fólk átti sig strax á því að þetta er svona á mörkum uppistans og leiksýningar og það er því sem ég er að meina að þetta væri svona, maður er vanar að sjá svona sýningar í Litlusólum. Já, einmitt. Já, við erum ekki að vera að skilmast í þessi leikmynd. Enginn á sokkaföksum. Við til dæmis gátum ekki nota flugbúnaðinn af því að það er fast í línu- og lánsöku leikmyndinni og svo notum við kannski 10% af ljósunum, þannig að þú veist, við gátum ekki notað öll ljósin á sviðinu. Þannig að þú veist, þetta eru bara öðruvísi forsendur sem eru rauninni bara til þess að nýta kannski líka stóra svið og annan hátt heldur en bara í ákveðnum tilgangi við þannig, í þessum stórsýningum. En ef því við erum á sviðinu, þá er munur á stóra sviðinu og smærri sviðum. Það er áhverjur lengri burtu frá okkur. Já, og svo eru þeir sem eru, sko, fremst eru óbáðslega nálagt. Þú veist, þeir standa eiginlega bara að horfa á hnén á okkur, sko. Fá frussið yfir sig líka. Það er bara sumir sem vilja það, mæta bara í sundum. En það er líka, þú veist, núna er búið að breyta í kassanum í svona oristi grísleikús eiginlega, sko, og það er náttúrulega, það þarf bara enn eitt hitt sjó á stóra sviði til að gefa hinum frí, sem eru í Ormstungu og Línu, það er eiginlega sama fólkið. Þú kemst ekki tangað inn fyrir leir og drullu, sko, í augnablikinu. Leikmyndin er byggð þannig þar, það er ekki hægt að hafa aðra sýningu í gangi á sama tíma, sko. En er þetta leikrit, er þetta uppistand eða er þetta kabarett eða er þetta... Þetta er náttúrulega frásagnarleikhús. Já, frásagnarleikhús, kvöldvaka. Heimildaleikhús, einhver leiti. Gæti verið í landnámssetri. Já, nefnilega. Það gæti verið hvað sem er, sko. Það er svolítið fegurinn við þetta líka, sko. Gæti ferðast og verið í íþróttahúsum, skólana, hringinn í kringum landið. Einu sinni var það þannig að Þjóðleikhúsið fór í ferðir með leikrit. Og það er gert ennþá, sko. Það er svona einstakar sýning sem rata til Akureyri, en það er ekkit rosa mikið fyrir utan það, sko. Það er barnasýningar á svona litlum stórum bílum. Já, einmitt sem ferðast með. Ég held að við værum kannski aðeins og fínir í tauginu til að vera mætin í einhvern íþróttasal, sko. Já, þeir eru ógeðslega fínir í tauginu. Já, þetta er allt sérsaumað. Gunnar Smári, þetta er sérsaumað. Við erum sérstaklega þinngalli. Sérstaklega mig. Ég var ekki það á, sko. Rosalega skvæslega jakkaföt. Já. Eða þetta er bara buxur og vesti. Buxur, vesti og jakki líka. Hún var bara skipt út bara 2 dögum fyrir frumsýningu held ég, sko. Fekk nýjan jakka, sko. En kona mín, hún var alveg bara, þetta er svo geggjaða buxur, mér langar svo að fá eiga þessar buxur. Jú, en ég er tölvöld fínn í tauginu heldur en þeir, sko. Það klæðir Jonna allt vel, sko. Sama hvað hann fer í það, hann er svona gínustær, sko. Runway size. En hvað er þetta? Þetta er þið búið þetta til og þið eru að fjalla það að vera litaður á Íslandi. Já, sko, við erum að fjalla náttúrulega líf okkar. Það verður að vera litaður strákur en stelpa, held ég. Heldur þið það? Ég held að. Ég nefnilega, ég hef hugsað þetta mikið. Já. Upp frá, Black Lives Matter, sko. En eins og við tölum líka í leikritinu, þá er ég ekki með beint góðan termometer og hvernig komið fram við fólk almennt út. Ég er búin að vera rosa mikið í fjölmiðlum og svona þekktur. Það er skjólið í að vera frægur. Já, og það verður ákveðin svona brestur líka fyrir fólk, marga. En það sem ég upplýði þegar kom Black Lives Matter og ég fór að heyra sögur stúlkna og það er bara auka, þú veist, þegar þú ert líka með, sko, hvað kallar maður að hvort sem það er kynbundu ofbeldi eða svona áreitni þegar það kemur ofan á, sko. Það er ekki bara svona og rasismi heldur svona margfaldast það, sko. Þannig að mér fannst það rosalega merkilegt, sko. Það er náttúrulega skárra að vera strákur, það er bara... Út frá því, sko. Það er ekki stelpa og er komin upp á okkur helviti strullusokk. Já, og svo er líka, sko, svo stór partur af þessu er náttúrulega líka bara, sko, colorism yfir höfuð. Þú veist, það fer rosalega mikið eftir hversu dökkur þú er. Við erum frekar ljósir. Við erum allir mjög ljósir, en það er svona auðveldari biti að kyngja fyrir... Það er ekki markað okkur með þetta verk í Bandaríkjunum. Það er nefnilega í Bandaríkjunum. Það er rosalega merkilegt líka bara kynþátt að umræði Bandaríkjunum versus í Bretlandi. Adele fór á Notting Hill Carnival og fekk sér fléttur með jamaiska fólkinu, var í þeirra vagni og það var allt vitlust í Bandaríkjunum, en ekki í Englandi.
Þetta náttúrulega fyrst og næst í Bandaríkjunum sem þetta menningarnáms pælingar alltaf. Vinur minn í Berlín. Ég getur trú að þið þurfum bara að tippla á tánum í kringu það, eða ekki? Varst þú ekki að leið eða eitthvað þar? Jú, ég var í að leið og já, ég tala nú það í leikritinu sko að þú veist, ég á ekkert rosalega mikið sameiginlegt kannski með svörtum bandaríkjamönnum. Já, þú veist, svörtum bandaríkjamönnum sem eru kannski svona myndirnar af svörtu fólki sem birtast flestum Íslendingum í bara, þú veist, í sjónvarpi og þannig sko tónlist. Þannig að ég var svolítið smeykur til að byrja með bara hvernig, þú veist, hvort maður þurfti að haga sér okkur nákvæðin hátt eitthvað hannig, sko. En þú veist, já, náttúrulega reynsla bara svarts fólks, litast fólks allan heim bara mjög mismunandi og frábrugðin. Og þú veist, við rekum okkur á það líka í okkar ferli, sko, að þú veist, þótt að við séum kannski settur undir sama hatt af samfélaginu, þá eru reynslunar okkar og bara skoðanir og upplifanir allt öðruvísi. Og ekkert sambarlegt við Bandaríkin, sko. Þetta verk myndu ekki heima þar, sko. Í rauninni þetta var meira kannski eitthvað svona á Norðurlöndunum eða eitthvað þannig, sko. Svo er það líka svo, þú veist, það er svo, þú veist, það er allt annað kaliber líka ef þú, sko bara, ef afiðin var þræll, til dæmis. Eða langafiðin var bara þræll. Þetta, þú veist, fólk sem ekki rætur að rekja til Bandaríkjanna kannski er ekki alveg með þá tengingu, sko. Sem er ósað, þú veist, þung og... Er ekki alveg á mörkunum að mamma þín hafi verið svona hálfgerður þræll? Ég veit það ekki, það er eins og þetta er rosalega algengt í Portúgal, fólk sem kom, veist, ég veit ekki hvort maður kallaði svona vinnumannsal, fólk sem kom til hérna, sem sagt, í portúgalsku nýlendunum var rosalega mikið af hvítu fólki sent þangað. Svo þegar það fer tilbaka og takaði með sér börn og látaði vinna á heimilum, sko. Og það hafa alltaf með skrein núna viðtal við víetnamskan lækni alveg Bandaríkjunum og hann fattaði konan sem var að passa með alla ævi, hún fekk aldrei neitt borgað og hún mátti aldrei fara að heimsækja sína fjölskyldu. Og hann bara elst upp í Bandaríkjunum og fattar það svona eftir á, skilurðu. Við eigum sögu af þessu hérna með vinnukonur sem voru hérna í Reykjavík, kannski úr sömu sveit og hérna fólkið og vissi enginn hvort það til í fjölskyldunni eða hvort það nóttu fengið borgað eða til í mörgum ættum, saga slíku, sem er mjög algengt í Afríku og í Karibahafinu og víðar. Svona semi. En þú myndir ekki segja að mamma þín hafi verið... Sko það sem ég sérstakt... Hún fór með kornung, eða ekki? 12 ára eða? 12 ára, já. Og svo, veist, eins og þessi krakkar sem hún elst upp með og er að passa, þau eru eins og systkinnar í dag, sko. Og hún verður miklu nánari þeim heldur en afrísku fjölskyldunni sinni, skilur. Og svo erum við heppin að það kemur angi á þessar afrísku fjölskyldu hingað til Íslands, sko. Og þannig að í gegnum þau kynnist ég angólskri menningu. En eins og Davíð er að tala veist, tengi ekkert sérstaklega við African Americans. Ég er horfmyndir, ég tengi ekkert þar. Ég er meira, ég tengi rosalega mikið við latínó menningu, skilur. Og það er þetta kaþólska og er á nokkru stöðum í Afríku. En Angóla var basically bara Portúgal í 500 ár. Veist, þannig að það þykir alltaf rosa flott sem er portúgalst og núna sem fólk þar er að finna veist, eins og tungumálum þeim var eitt, skilur, það er allt á portúgalsku. En það var, þegar kom hrun 2008, allt voru hliðina í Portúgal og hér, þá komu angólskir miljardamæringar og keyptu allt upp, sko. Nýríka fólki og þannig að það hefur verið lítið öðruvísi á mig í Portúgal en eftir hrun, sko, það heldur fólk að þegar ég kem með mína ljósæru konu að ég sé miljardamæringur, sko. Það hefur verið í skóla í Sviss og... Já. Það er ákveð öryggi því, sko. En svo ef leið ágstæðir fer á ströndina með krökkunum og ég fer einn í bæinn, þá kemur aftur. Það er rosalegur rasismin í Portúgal, sko. Þetta fjallar ykkur leitu það og hérna hvar á að flokka ykkur og hvar er verið að reyna að flokka ykkur. Það er verið að tróða ykkur upp í ykkur hillu sem að þið kannski ekki teima. Þú náttúrulega alveg upp að mömmuðinni, frekar en pappaðinum, eða hvað? Nei, ég myndi ekki segja það. Alveg upp pappaðinum. Hvað segir þau? Alveg upp pappaðinum. Nei, alveg upp í hvítu samfélagi. Sko, við erum komið til Íslands og mamma er rosalega veik, þannig að við förum fyrsta sumar erum við bara hjá bróðurs pappa.
og ég hugsa oft þetta sumar, því við erum basically að starfa við það sem þau gera, fólki sem tók á móti okkur. Einar og Dísa, þau unnu í kvikmyndabransanum og tónlist. Hún stofnaði salinn í Kópavogi, Einar var í leikmyndum. Litli bróðir minn að smíða eins og hann, og hönnuður. Og ég í músík og kvikmyndum. Þannig það hefur rosalega áhrif á okkur. En við vorum mikið með systkinum pappa, svo flyttu pappi til Íslands árið 2000, þegar ég 10 ára. En við flytjum alveg til hans þegar ég 16. Þá fer ég hætti í íþróttum og svona fer bara í músík. Varstu ekki í skóla í Östurbæjarskóla? Ég var í 10. bekk í Östurbæjarskóla og þá gerðum við díl til að fá æfingu á húsnæðir hljómsveitin og spila undir Pétri tónlistarkennara, skólasveit Östurbæjarskóla. Það var rosalega gaman. Þá voru kórinn og svo voru nokkru úr Rettur og Steffsson að spila undir, sko. Þannig að, þú veist, ég á rosalega sterka tengingu við íslensku fjölskylduna og öll sumur var ég sendið til Portúgal en var bara með íslensku fólki þar. Þú veist, og mamma á Íslandi. En svo ömmu hlið þá var það meira svona fjölskylda sem gat verið, þú vissir aldrei hver var frendiðin og hver ekki og það var fólk frá Brasilíu og bara allstaðar áður heiminum því Portúgal er út allt, sko. En já, þannig ég myndi ekki segja að vera alveg upp af þeim, sko. Dóttir mín frá Afríku, hún segir stundum, hún segir svona, hvað er það kallað? Oreo-kjöks. Já. Kannist við það? Já. Brúntað utan en hvítt kremað innan. Já. Og það er vandi fyrir þann sem lítur út fyrir að vera Afrikani. Já. En er bara eskimói. Það er það, sko. Eru þið þar eða? Sko ég held svona hvítum foreldrum. Ég held sko líka sko hjá mér er þetta þannig, ég náttúrulega bara ólst upp í þannig umhverfi að ég er eiginlega bara eini brúni gaurinn og mínar fyrirmyndir koma eiginlega bara frá Bandaríkjunum og það er verið að varpa þeim á mig, skilur. Þannig að það er svona, og meðvitað verður einhver svona öðruvísi tenging, þú veist, ólíkt því sem þeir eru að tala skilur. Ég einhvern veginn svona Sri Lanka er allt önnur menning. Allt önnur menning, en ég er bara að tala á þessum tíma þá bara að þú voru brútt, þá er þetta bara stimplaði sem svartur, skilur. Og þú veist, þá er þetta bara körfubolti, hip-hop, þú veist, allir góðu knattspyrnumenni sem voru dökkir. Þannig að, þú veist, mér er bara svolítið ítt þangað og kannski leita þangað í þessar fyrirmyndir, skilur. Þannig að ég fann alltaf á þessum tíma rosa sterka, mikla tengingu við þessa menningu, sko, í Bandaríkjunum, sko. En er það slæmt? Nei, ég er ekki að segja að það sé slæmt og ég meina, ég held að það er bara komið fyrir líka mjög marga, og bara jákvætt og marga jákvætt, já, og meina, ég á bara fullt af, það er ekki fullt af hvítum Íslendingum sem eru bara nánast þess að séu svartir, þeir eru svo miklu hip-hop-gaurar, þeir eru bara komin í glas, sko, það var bara breytast þeir bara, eru bara allt í norðan, bara svartir, maður er bara eitthvað býtum, hvað gerðist hérna, skilur. Þannig að, þú veist, ég held að það hafi kannski eins og Keflvíkingar. Já, það var ekki endilega að gera neitt með húli, það er kannski bara hvað þú tengir við, skilur, hvað það finnst þú tilera, skilur. Ég spyr að þessu, er það gott eða slæmt af því að það er þetta er Hósi Abrá, held ég, sem stofnaði tónlistarskóla í fátækrahverfunum í Venezuela upp úr 1970 og hann sagði að það er svo væri ekki annað en það að þegar drengurinn kemur heim, fátt ekki drengurinn og hann er núna allt í einu drengurinn sem spilar á fiðlu. Þá er það sérstætt. Þannig ég var alltaf, þú veist að segja þetta fyrir mig, það að vera líklega hefur verið kallað svartistrákurinn. Er það slæmt eða er það kannski pínlítil þótt að sé gjöf sem að fylgir alls konar djöfusisvesen og leiðindi? Já. Er það samt? Nei, í rauninni, skilur, á þessum tíma var ég ekkert að upplifa sem eitthvað neikvætt, skilur. Það var bara eins og maður gaf öðrum gælunöfn, skilur. Og ég held ég alveg gert þetta sjálfur, skilur, þessi í árbænum æjan, Dabbi svarti, eða þannig, skilur. Það var einn í bekk í skóla með mér sem heit líka Smári, hann var kallar Húsmári til aðgreiningar. Já, ég upplifði þetta aldrei eitthvað neikvætt þannig, sko. Það var kannski bara fyrir að maður fór að fatta að þetta var kannski oft notað samt í neikvæðum tilgangi svona, þú veist, í seinni tíð, sko. Davíð, þú ert alveg upp að hvítri mömmu. Já. Og þú er svo Obama. Já. Hvað með hann? Ég meina, að því að við erum að tala um þetta.
pæliði ekkert í honum svona hvernig... Ég er búin að fylgjast með Obama síðan áður hann var forseti. Hvernig svartleiki Obama? Ég geti trú að þið hafið eitthvað svona sans fyrir því betri en ég. Ég las ævisöguna hans áður hann var forseti. Því pabbi sagði þessi maður að fara að verða forseti Bandaríkjanna. Við lásum þetta upp til agna og þetta geggjaða bækur því hann rosalega flottur höfundur. Og þar atriði þar sem hann mætir í bækjum og það allt í einu önnur stört stelpa komin í skólan á Hawaii og hann frikar dálítið út, sko. Og svo, bara hattar hann körfubolta, ég hata körfubolta og svo bara ákvað hann að taka því sátt og prófa körfubolta og var það ógeðslega góður í körfubolta 15 ára og þá var það, þannig að það var Öfutu Davíð, hann reyndi það líka, hann bara gaf ekki. En það voru svo marga pælingar, ég var alltaf að taka þessa bók upp í ferlinu að tala þetta og því það er svo margt sem þú varst að tala sem bara alveg eins, en já, ég veit ekki, við vorum að tala náttúrulega því þú ert með línu Obama í leikritinu. Já, Þú veist. Já, ég held að þú veist náttúrulega bara að vera svartur, það líka rosalega mikill kultúr, eða þú veist rosalega tengt við mjög specifík menningu, eða þú veist að vera, þú veist, ég held að margir sjá það þannig, skilurðu. Sérstaklega bandaríska menningu. Sérstaklega bandaríska menningu. Ef maður svartur í Bandaríkjunum þá það tengt við menningu. Þessum Obama merkilegur af því að pappa sé bara Afrikani. Já, einmitt. Og hann elst upp á Hawaii. Og þetta segja sumir Amerikanar, he ain't, no, I hate the blacks, but I love Africans, sko. Don't like African Americans, but I love the Africans. Það svo duglegt fólk. Og ég verið með leigubílstjóri í LA og segja þetta og ég bara, já, einmitt. Einmitt, sko. Ánægð með mig. Þannig að hvernig upplifi ég svartleika Obama? Já, því hann ekki að taka upp afrikanskan kultúr. Hann að taka upp amerískan afrikanskan kultúr. Já. Allt sem hann gerir, taktarnir og fleira, þetta allt tilvísun í amerískan kultúr sem raunverulega ekki tengt hans ætt, sko. Nei, einmitt. Og kemur náttúrulega líka bara gegnum, þú veist, eitt náttúrulega, þú veist, að vera bara að alast upp þarna, svo fer hann, ég held að hafi rosalega áhrif á hann þegar hann fer til Chicago. Alveg skilur, og því hann þarna í Hawaii og svo fer hann í Harvard, skilur, og rosa lögfræði séni, en svo farið til Chicago og eignast konu sem alveg African American, ég held að hafi rosalega mikil áhrif, og svo fer hann í svona, hann einhvers konar social worker eða eitthvað fyrir svart fólk hann. Hann fer eiginlega í svona kirkju sem mjög félagslega sinnuð og pólitískt og allt smellur einhvern veginn. Ég held að ef við myndum fara til Bandaríkjanna núna og fara bara, ég held að við myndum fara að verða nákvæmlega eins, skilur við, að bara einhver kultúr sem tekur svona á mótunum, sko. Sem hann velkominn, en vegna þess að hann ekki velkominn í hinn, þó hann sé hvítur, þá hann ekki hvítur. Hann á að hafa bara dropa svörtu blóði, þá þetta svartur. Já, hann væri fyrsti hvíti forsetinn í Kenya, skilur við. Þess að þú varst hvítur í Malawi, Já. Þetta merkilegt. Ég sagði að það erfiðar að vera strákur en ógnin af svartamanninum. Að þegar þegar þú ert lítill, að þá alveg hlaupa konur og klípi kinnin á þau hvort sér sætur og svona. En þú talar kynþroska, þá ekki alveg tekið eins á svörtu manni. Það þeir ekki vinsalir og... En það líka bara, kemur náttúrulega bara í kjölfara af, hryðjuverkaárásinni og bara, öllu sem í gangi í heiminum, sko, og bara í fjölmiðlum og bíómyndum og sjónvarpi og þess áttar, sko. Þannig ég held að það haldist alveg svolítið mikið í hendur. Ég held að við gerum okkur ekki grein fyrir því hvað bara þetta mótar bara samfélagið mikið, bara okkar hugsun hvernig við sjáum annað fólk. Ef við erum stanslaust að sjá fólk sem litað í þannig hlutverkum eða sem ógn bara. Já, sem ógn, þú skilur, þá það bara þannig að heilin á okkur virka þannig að og maður bara gerir þetta sjálfur, skilur, þú veist. Horfir í spegil og bara oh my god, ég þessi. Nei, þú veist, þannig að ég einhvern veginn ég held að það hefur spilað rosalega mikið inn í þetta. Hvað verður til þess að maður verði ógn? Ennþá verið að pikka menn svona úr röðinu á flugvöllum og svona, þannig ef að þið varu tveir saman, að þið eru örugglega að pikka þér út. Ég bara get eiginlega ekki. Ég ferðast bara til Berlínar og Portúgal, sko. Út af þessu? Nei, ég er að ferðast frá því rúlingur allt og það einhver sem tekur á móti mér á flugvöllinum
og konur mér alltaf að gera grína þessu, ég fer ekkert annað. Svo hef ég farið til Bandaríkjanna, núna dálítið mikið til Suðuríkjanna og með pappa og stóru bróður mínum, ljósherðir. Það rosalega áhugavert, sko. Við bræður ruglumst ekkert, þeir eru tölum við landamæraverðin. Þeir geta alveg, pappi. Þú mátt ekki gera mistök. Nei. Og ef maður tekinn til hliðar, þá allir eins og þú svo alltaf bara just a random check veit ekki alveg með það sko en maður nokkuð safe sko þegar maður ferðast með börnin sín sko það eitthvað svona þá er maður bara fjölskylda og það eitthvað flíspeysu pappi það áreiti af þessu ég var í smá stund í París og menn eins og þið eruð í lestinni með íþróttatösku og maður bara skynjar að öll lestin að pæli því hvað í töskunni það alveg magnaður ánskoti maður hefði mjög mikil orku í að passa að maður sé ekki ógnandi að leggja töskunni þannig að það líti ekki út eins og þessi sprenginni og líka bara þú veist í daglegu lífi sko ef maður að labba úti kvöld og það kannski kona að labba hinn með götuna eða eitthvað þá maður ótrúlega meðvitaður það að þú veist passa að láta viðkomandi ekki líða illa. Að flauta svona svolítið hallarslega. Einmitt sko. Ég hef stundum þurft að segja bara eitthvað, ég beint fyrir aftan þig, ég ekki að fara, þú veist, ég ekki að fara að gera það sko. Ég pæla ekki eins og í þessu, að gera þetta ósjálf, ef ég ekki bara menna, þetta svo náttúrulegt, þetta mikið hlut að kerfinu. Og hvað það þá, að byrja að flýta sig á Íslandi eða tala íslensku? Ég fekk með hund. Ég að koma, eitthvað svona þykist með hund. Það enda mjög sniðugt, lítill sætur hundur. Túristarnir, núna, elska mig sko. Ég fann mun líka þegar túristar byrjaði að koma og var svona meira að konur að halda í þessu og ég bara, en skrítið, ég haf aldrei lent í því 100 á einum. Svo fekk ég mér hund og það eru það er að þú ert innfættur sko. Já, og spurja mig frekar átta núna eftir ég fekk mér hundin. Og ef þú ert með hund þá ertu spurður bara í hverju skrefi hvað bóklöðustígur og hvað skólaveruholtið. Það málið. Þetta rosalega heilandi dag að fá sér hund. Eitt daginn sko. En á hverju það að setja þetta upp? Já. Sko... Þið byrjuði fyrir svo mörgum árum. Já. Þetta kom inn á borð. Bara komið á skuldadögum. Já. Kom inn á borð því að Þjóðleikhúsinu fyrir 2 árum eða eitthvað leys. Frá ykkur 3 það? Já. Sko... 2019. Ég var nú eiginlega kredita sko Jonna líka. Ég var að lyfta honum upp sko því að það er það sem hann elskar að gera, lyfta öðru fólki upp sko. Þannig að þú veist þetta ég meina við erum búin að vera að spá í þessu sko við fórum í pröfu fyrir saman hlutverki það voru 2016 eða við allir endar og séðan fekk ég það á endanum og í staðin fyrir að sko líta á okkur sem keppinauta þú veist þá heyrði Jonni í okkur og hóða okkur saman á samt fleira fólki og þá sem við byrjum að pæla rosalega mikið í þessum málaflokki sko og höfum við þú veist settum upp sýningu árið 2019 þar sem við reyndum að sviðsetja stokka veruleika sem litaðir karlmenn á Íslandi. Sú sýning flög ekki hátt. En við vorum dregnir inn í það sko. Það kom ekki frá okkur svona upprunalega. Já, en það var svona. Og svo eitthvað með stofnaði Jóni Elefant líka og hefur alltaf verið að lyfta upp þessum sögum. Og ég held að þetta sé bara hluti líka af svolítið því ferli og kannski smá svona eitthvað skonar uppskera að við erum búin að hamast í þessu síðustu 10 ár og loksins fá að segja þessa sögu eða þú veist okkar sögu á stóra sviði og stóra sviðinu og svo Elefant að framlega aðra sýningu í Borgarleikhúsinu líka sem tekur á sama málaflokki. Já. Líka heimilda svona verk. Það voru leikararnir sátu á fremsta bekk. Já, okkur, nákvæmlega. Já, fengur frussið. Þau voru mjög fljótt á fætur og fagnuðu gríðarlega. Það voru alltaf í salnum þegar ég var, það voru eiginlega bara, það var eins og ársóttið litað Já, það var miklar pælingar í Excel-skjálunum með gestalistanum sko, reyna og líka bara hefur áhrif við vorum með sýningu kvöldi áður genalpröfuna, það var bara svo uppistand svo við hefum bara verið að dúrum heiminn sko, svo mikið leið, svo kemur frumsýning og það kannski 1/4 salnum, við erum að tala það fólk í leikritinu, þekkt fólk eða fjölskyldur okkar, svo svona fyrir fólk og svona frumsýningarlið og fjölmiðlar, þannig að verður aðeins víraðri stemning á frumsýningu sko. Og svo var rosa sjokk sko sýningu 2 þegar það er korta sýning þá leit maður út í sal og það var bara svona allir
bleikir og gráhærðir sko. Eldra fólk maður svona, wow, gaman. Rauk það á fætur, skilur það rauk á fætur undir lokin, það var rosalega áhugavert. Það er náttúrulega svona blær yfir þessu hjá okkur, þetta er mjög svona björt sýning. Já. Ég hugsaði þetta er bara eins og hálfleiksjóið hjá honum Bad Bunny? Ég finnst það ekki. Það er rosalega stemningin í þessu. Það er því að hún hafði svona gríðarlega áhrif í bara loksins þessu helvítis leiðundum svarað með gleði og krafti og afli hvar lífið raunverulega liggur og með svona þið voru nálægt því að vera þar sko. Það ekki? Það er frábær með maður. Þetta var óður til lífsins. Já, og meina við erum mjög inspireraðir mikið af listamönnum, skilur. Til dæmis Donald Glover gerir Atlanta og hann talar á þættir, hálftíma þættir, gerir 3 eða 4 seríur. Þetta er bara eitt besta sjónvarpsefni sem hefur verið gert. Og hann segir, mér langaði að leyfa öllum áhorfendum að finna hvernig það er að vera svartur. Og leiðin er inn í gegnum það, með súrrealisma, því það getur svo oft verið súrrealist. Svo koma þessi þættir og það bara tengja allir við. Það er rosalega áhugavert fyrir okkur að horfa en líka fyrir hvítt fólk og það verður svo mikið samkennd þannig sko. Ég held að sé nú áhrifaríkar þessi sýning fyrir þá sem eru litaðir. Heldur það? Ég heyrði það bara hvað fólk var að segja. Já, en heldur það sé ekki öðruvísi áhrif. Þau voru, sum voru bara alveg hissa því það hefur bara nefnt bara allt sem að það var ekki ein setning sem að ég hafði ekki upplifað sjálfur. Já, það er nefnilega svo magnað að það eru svo ólík viðbrögð og það er svo gaman að heyra einmitt fólk segja þetta. Það er svo margir mann að segja bara þetta er eitthvað sem ég hugsa allt mitt líf en ég hef aldrei heyrt þetta orðað og mér finnst það vera rosalega eða svona helga tilgangin svolítið með þessu og svo vorum við líka bara svona með við umræðina í svona opinbera umræðu sem er eitthvað svo það er svo mikið polarisering þá fannst okkur kannski bara með því að vera persónuleg það er kannski bara pólitískast sem við getum gert bara til þess að ná umræðinu á eitthvað annað plan eða bara átta sig á því hvað er rauninni margir fordómar í umræðinu bara það að setja þá í flokk þess að vera ekki Íslendingur þótt að segja með kannski mismunandi eins og Unnsteinn kannski finnum minnst fyrir því en það er svo margt svona sem að er svo skakt í umræðinu þegar það kemur að innflytjendamálum og að setja líka bara allt undir sama hatt flótta menn og bara þannig að ég er svo ánægð með þessa leið sem við förum út af því ástæði fyrir því að strákar og stelpur í salnum og kallar og konur sem eru lituð upplöðu að það hefur verið að segja sína sögu að náttúrulega sagan sem verður að segja er saga sem að við sem samfélag erum að þröngu upp á þetta fólk því að þetta fólk á eiginlega ekkert samfélagt nákvæmlega og það er eiginlega svona eitthvað klikkað við það að svona stór hópur geti upplifað að þetta er akkurat þetta er kannski bara með því stæðsta í mínu lífi sem ég áttu við að eiga en þó það eigi kannski ekkert sérstætt samfélagt og hvað þetta er menningatengt bara einmitt eftir hvað landa þið færist til hverju varpað á ykkur eins og þú og Davíð eigi ekkert svona fljótt á litið ekki samfélagt við erum bara Vesturbænum en samt ef við náttúrulega saman þetta kannski viðhorf samfélagsins gagnvart okkur það saman það er kannski sem að er stór mótandi algjörlega og svo erum við satt fyrir það er næstu þess að vera kona þú pælir því þess vegna vildu við hvern leikstjóra án grín af því að það er svona ýmislegt sem að kannski þú veist einmitt svona kynbundið áreiti eða svona lúmsk orð eða mansplaining ég segi það alltaf þeim til hrós að þeir mansplainuðum aldrei og það er ekkert sjálfsagt mál og þannig að það er svona ýmislegt sem maður getur tengt við þótt að það sé ekki alveg það sama þá samt er það svona sama upplifun bara hvernig maður að svara fyrir sér stundum þegar maður er svona lúmst tekið niður einhvern veginn settur á sinn stað og eða þá ekki að maður er ekki alveg treyst bara þarft ekki aðstofmann í þessu eða getur þú gert þetta eða ert þú höfundurinn eða alls ekki svona sem maður getur alveg tengt við og svo einmitt þessi þættir Atlanta og svo gaman að horfa á þá því að það var líka svona það sem okkur fannst mikilvægt að þetta þú lendir í ykkur skrýtnum og svo dustar það svolítið af þér og heldur áfram
en svo safnast það svolítið saman, þetta allt í farteskinu, en þess vegna þessi absúrt húmorleið, af því að það símtalaðna í sýningunum sem fólk trúir ekki hafa átt sér stað, en það bara átt sér stað og það svo absúrt samtalið að fólk heldur að það sé skáldað, þannig að það líka svolítið gaman að leika sér að þessum mörkum og bara þessu líka mitt hvernig velur í lífinu að tækla ef þetta svona stöðugt áreiti, að ég held að bara þessi spurning hvaðan ertu, ok, þetta ekki bara svona ég lendi í þessu einu sinni, þetta eiginlega bara hverju viku einhvern veginn verið að setja þig í annað samhengi en bara, það að þú eigir heima hér í þessu landslægi, einhvern veginn. Þannig að þótt að kannski ein kvöldstund það sem maður hlæra einhverju, svo fer maður að pæli bara já, en þetta þetta bara, þegar þú fer út í búð, þá litið á því þannig að þú þarft einhvern veginn að bara, ég var að tala við einu konu sem að gift manni, ég veit ekki alveg hvað hann en hann svartur og hún sagði, hann passar alltaf upp á kvittanina sínar, af því að til að vera ekki ásakaður stuld og bara svona, hann að augna til þetta og alls ekki svona sem varpaði með samfélagi varpar á, að það alveg gott að tala þetta, í samtali við hvort sem það hvítur eða brúnn eða svartur salur, út af því að við megum kannski líka öll bara taka ábyrgð á því að svona lyfta einhverjum fordómum og einhverju bulli sem að kannski bara sjá í gegnum menninguna sem við búum í til þess að hún jafnvel breytist. Það hefur verið að kannski svona stóra mannréttindabaráttan sem í gangi núna auðvitað innflytjendur. Þú séu enginn að einhverju innflytjendi. Ég innfluttur. Hann innflutningsvara. Það ekki það sama. En Unnsteinn tengir svolítið við bara það að alast upp í samfélagi. Já, þeir ekki múslimar eða? Ekki ennþá. Nei, það líka, ég man eftir að það var kona frá Angóla sem sagði mér það í Fraklandi að ég hafði ljótt að segja það en 2001 hvílíku feginleiki, veri ekki neðst, allt í einu voru arabarnir neðst og við fengum að vera svona næst neðst. Það alltaf þessu linnulösa áreiti, að hún upplifði það sem svört kona í Afríku, að það eiginlega betra að hafa einhvern neðst, þetta ég kannski sem einhver lenti í einelti á skólanóð getur skilið þetta. Það getur verið verst að vera neðst. Það líka, það alltaf að finna nýjan hóp sem neðst. Það voru bara pólverjar fyrir nokkrum árum. Ég fór í mótmælagerðir því ég fór að læra pólsku til því í MH. Mamma átti pólskan kærasta og fólk var að segja, já ég það ekki fullt af frábærum pólverjum og hún lögfræðingur og hann fær ekki vinna á Íslandi og ég segi, já, mamma og kærasta, hann vörubílstjóri, pólskur og líka þetta verður alltaf eins og fólk væri betra eftir hvernig störf það vinnur. Það séu góðir og slæmir útlendingar. Þeir sem að koma hingað og lifa á okkur. En svo náttúrulega sérfræðingar sem að koma hingað. Málið það borgar engin meira til samfélagsins heldur en innflytjendur út því að það svo stór hluti vinnandi fólk. En þetta mikil átök í samfélaginu. Finnst ykkur sýningin ykkar vera tengjast þeirri? Þú ert reynda með innræðu þarna það? Já. Mér finnst bara innflytjenda, allt svona umræðum innflytjendur og rosalega miklum villigötum á Íslandi, Og ég held að við erum alltaf að tala einhverja kvóta og veit ekki hvað og hvað, en við erum aldrei að tala hvernig við erum að taka betur á móti fólki. Og það ákvörðun að taka ekki vel á móti fólki og hafa of marga og í of fáum húsum eða skólum eða hvað sem það En lykilatriði íslensku kennslan og það rosalega lítið talað og rosalega lítið effort sett í það og mér finnst að við erum að verðlauna fólk sem lærir íslensku ef þú lærir íslensku 5 árum bara komin á eitthvað rosalega gott level þá átt að fá ríkisborgararétt og þannig dreifum við og stækkum Ísland og íslenska menningu. Það enginn að tala innflytjandi pólitík svona. En talandi svona smá áreiti að ef þú talar íslensku með hreim þá verður þau fyrir linnuleysu Já, það að breytast og það enginn svo aumur í sinni íslensku að hann get ekki dissa þína íslensku sem bara mjög lélegir í íslensku að dissa fólk í útvarpinu sem bara rosalega málfræðingar en það breytist eftir því sem við heyrir meira útlenskan hreim og því íslenska bara einn hreimur öll önnur tungumál, ég tala portugalsku með rosalega skrítnum hreim að fólk skilur mig
Íslendingar eiga ótrúlega erfitt með að skilja fólk með útlenskar heim, jafnvel þótt sé smá heimur og skipta sjálfur yfir í ensku og eru svo hissa á að enginn tala íslensku. Það er satt líka stundum með mér uppröða þannig að sko ég var allt og heitur að kjaldið að sko þetta sé hluta því að vilja taka svo óbúslega vel á móti fólki að reyna að létta þeim lífið með því að skipta aftur breyta aftur yfir á ensku í staðan fyrir að leyfa þeim að spreita sig að tala íslensku sko. Ég hef heyrt marga sko kvarta undan því að bara, þú veist, þau eru búin að vera að læra íslensku skólum en þau reyna að fara út í samfélagi að tala íslensku og bara fá ekki tækifæri til þess. Og þessi enska sem millimál ekkert sérlega gott tungumál. Mjög flókið Pólveri og Tælendingur að tala saman á ensku ekkert sniðugt sko. Og við svo fólk, Camilo sem með okkur í sýningunni með sviðshreyfingar, hann talaði ekki ensku þegar hann kom til Íslands. Hann þaulmenntaður, dansari búin að vera frá Kúbu, 12 ára bara búin að vera professional dansari síðan 12 ára og hann talar, maður bara fullkomna íslensku og og það voru því að það var enginn að tala við hann á ensku því hann kunni ekki ensku En ég ætla að spyrja aftur, sýningin ykkar tengist umræðu innflytjendamál? Að einhverju leyti gerir það ósjálfrátt sjálfkrafa bara sko við höfum kannski lögðum svolítið upp með sýninguna að sko reyna að við erum ekki endilega hápólitískir í því sem við erum að kannski segja ekki vera að predika neitt ekki vera að predika að því að fólk rosalega viðkvæmt fyrir því að þegar það upplifir að einhver sé að skamma sig í leikhúsi sé vera að predika við þeim og þannig við erum búin að vanda okkur rosalega mikið að þú veist að í allri kynningu og svona við leikrið að halda okkur á þeirri línu bara eitthvað, hei komið í leikhús, það verður bara gaman og fyndið og skemmtilegt. Leikstýrið þú ekki einleiknum orð gegn orði það vantar nú ekki predikur á þar ég held að sé bara síðustu 12 mínútunar það bara einræði, það ekki? Og það náttúrulega bara höfundurinn sem að mér fannst að ég stæði upp og klappaði því að maður bara alltaf að heyra þetta að fólk þola ekki að sé Já, það er svolítið slæmt sko, ég held að ég skal sérstaklega við svona mainstream leikhús þannig, ég meina og það var einhver sem sagði það í hópnum okkar að þegar fólk er hlæjandi þá svo stutti allar aðra tilfinningar líka þannig að það sem við lögum upp með líka að reyna að setja upp skemmtilega og finna sýningu til þess þá að fólk væri það móttækilegra fyrir því sem kannski við erum í rauninni að segja og það verðist á svona hefnast allavega hinga til það og sterkustu viðbröðin eru bara 95% frá hvítum Íslendingum skilur það þau eru bara alveg þannig að við höfum einhvern veginn hitt einhver staðar fara rétt að leiða að þessu sko þið eru hvítir mögulega við vitum hvernig á að tala við fólk líka, en það sem gerist í karlmenn og okkar aldri þau byrja að stirna og verða íhaldsamari skilurðu, þú fórst öfuga leið skilurðu, að þá verður svo rosalega auðvelt að fara út með fjölskylduna og vera tortrygginn skilurðu, það var einn gæi sem kom hérna frá sko Balkanskaganum 90 eitthvað, hann sagði við mig einn dag mun maður í jakkafutum koma og segja þér að nágranniðin ef þú losaði við hann að þá losna öll vandamáliðin og gæin í jakkafutum, það er bankamaðurinn skilurðu, og hann er að fara að segja að þessi gaur er vandamáli og við getum ekki ráðum ekki við neitt út af því þessi gaur hérna hliðina á vandamáli svo fer fólk vera rosa þjóðarnir, hreinsanir og fjöldamórð og það voru nágrannar þetta fólk fer alltaf aftur á foreldrafundi saman bara þegar stríðinu lýkur og við þurfum að fatta við erum pínu lítið land, við erum að vera öll saman í þessu að við erum að sjá samferða fólk okkar styrna í svona og það verður að skoðanir sem maður sér þetta bara beint úr einhverju YouTube-drullu það er rosalega skeri þannig að leiðu þú fer að tala innflytjendamál þá finnst fólki það óþægilegt en ef þú læsir fólkin í leikhúsi og segir, svona er mín upplifun að vera litaðar á Íslandi og ég segi það og úkslega fyndin hátt þá ferðu innsýn og það er samkennt og við erum ekki að dæma neitt sko. Og þú fær hlustun líka sem er og líka það er oft sem fólk vil ekki hlusta og líka bara átt að segja á því að fólk kemur hérna með alls kyns sögur og þær eru áhugaverðar og ef að við höfum áhuga á fólki og hvort öðru að þá deilum við sögum og fyrir vikið að þá
allt í hún manneskja við hliðina á manni en ekki bara eitthvað tölfræði í pólitík. Dóri DNA talaði þetta. Ungi menn alltaf að fara að lesa sjálfshjálparbækur en fatt ekki að þú getur lesið skáldsögu og fengið nákvæmlega sömu leksju, skilji, en alltaf að fara í sjálfshjálparbók og það einhver ríkur massaður sem að fara að segja hvernig, og hann græðir á því að segja öðrum hvernig þeir að lifa lífinu. Þið segið ykkar eigin sögu, þannig að þetta svona eins og country-lag. Almennt country verður að vera því. Og hundinn. Já, reyndar hip-hop líka. Var það eitthvað ákvörðun að koma og fara að segja sína eigin sögu? Þetta var náttúrulega snúningur. Eins og ykkur vilji hlusta á það? Sko, þegar þú kemur, Þóra, það alls konar sögur inni líka ennþá að hvað... Viðtölu fyrsta fólki, sko. Jónni tók viðtölu, litaði krakka Íslendinga. Þetta búin að vera 10 ára að vinna að komast upp á sviða? Síðan 2019, já. Svo kom bara Íslandsklukkan hann að milli, sko. En af hverju slepptu þið annara manna sögum? Sko, ég held að með því að segja okkar sögur, þá séum við að segja sögur rosalega margra. Já, það verður svo áhugavert. Já, þú veist, held það í rauninni, sko, því að kannski við lesum sögurnar viðtölun sem Jonni tók við fólk og maður, þú veist, maður veit alveg nákvæmlega hvaðan fólki kannski að koma og tengir rosalega mikið við flesta sögurnar. Allan líti ég á það þannig að, þú veist, að hérna eins og ég tala bara með samband við mig, eða ekki samband við pappa minn og svona. Ég held að geti ótrúlega margir saman hvernig orða litin tengt við það, skilur við að eiga einhverju svona pappatráma í ferðteskinu og já, þannig að þú veist ég held að það sé, þú veist, og við rættum þetta líka og við komumst að svolítið þeirri niðurstöðu á einhverjum tímpúnt að sögurnar okkar væru líka alveg nóg, þú veist. En það verður líka að segjast, við vorum mjög lengi að finna hvaða tón við vildum setja, skilji, og Þóra kemur svo sterkt þar inn, og því að þegar við erum að skoða viðtölum sem Jónni tekur, sömur eru með rosalega mikinn sársauka, rosalega eitthvað, aðrir þeir fatt ekki eins og þeir séu litaðir, þú veist, og eru bara algjörlega, þannig að það er svo mismunandi stíll og tónn og sko, þannig að við þurftum að geta sýnt aldrei svona. Svo er líka ólíkur kultúr, ég held að það verið Danny Glover sem að var að kasta, hann framleiðandi, framleiður, var að kasta og hann sagði við verðum að finna breskan svarta mann. Það er ekki hægt að nota svarta bandaríska leikara, þeir eru svo reiðir. Sagði hann, ég held að það sé svartur bandaríska leikari. Gamli leikarinn, já. Ég man að ég þráka viðtalið þannig sem hann segir þetta. Þannig að það er líka í kultúrnum, hvað hann kemur, og getur verið ólík, sko, sárindin varin á mismunandi hætti. Í fótboltanum í Suður-Ameríku alltaf einhver kallaðir N-orðið eða eitthvað svona, svo allir suður-amerísku fótboltamenn, þeir skilja ekki alveg hvað í gangi og því þar ertu bara svartur eða hvítur og það bara negró og þetta en svo kemur einhver fantur frá Suður-Ameríku og segir þetta við einhvern evróskan leikmann eða franskan það er rosalega sagt við þig á leikvelli á Spáni og þá allt í einu hefur þetta merkingu. Já, einmitt. Herðu, gaman að fá okkur hérna og til hamingju með þessa sýningu. Verið ekki glaðir með þetta svona? Jú. Góða Það var svo geggjað viðtökur. Ferli var æðislegt. Það verður að taka því annars skiptir þetta engum máli. Einmitt. En svo náttúrulega martröðum hvernig, ég var náttúrulega með martraðir í gær bara alls konar, það er bara búin að taka núna allt stressi. Ég líka. Tungli hefur verið eitthvað skrítið. Það var eitthvað í gær í loftinu, sko. En viðtökurnar, það er rosalega... Svolítið típist fyrir svona svarta eitthvað neina að trúa því. Og það er fólk á okkar aldri, millennials. Við getum ekki trúa á neitt annað. Nei, við erum bara svona að lenda allir. Við erum hægt ánað með þetta, þetta var gott ferli og ég vorum að tala um það, því eldri sem maður verður þá í listum, þá er maður þakkláttur fyrir ferlið, af því að þú veist, ferlið er bara lífið okkar og það er svona, þar eyðum við svo miklum tíma saman og í svo miklu samtali og þetta var ótrúlega frjótt og skemmtilegt samstarf og ég held að það tekur maður með sér bara inn í lífið áfram og er alveg svona einstakt. En áhörðin, hann missir það ferlinu, sko. Já, en ég held að það komist alltaf til skila, alveg klálega. Það skila sér bara sem eitthvað hjarta í sýningunni. Ég er búin að fatta þetta, þess að fæ ég aðstættir til þess að koma hérna og segi bara eitthvað og dælist upp úr ykkur allt sem þið verið að pæla. Og er ekki inni.
Einmitt. Þetta eiginlega verður automatist sko skemmtilegt spjall. Já, og við sko áttum stuttan tíma saman því að við hefum 2 mánaða ferli saman og ég rauninni kem inn með sko bara að ég verð bara að gera þetta frá grunni með svo sketsar sem að voru til staðar sem ég gæti svo blanda inn í þetta. Þannig að við höfum enga tíma til að líta tilbaka og þetta var bara svona áfram ræða þessu saman forsendina voru 70 mínútur, það er stutt og hvernig kemur þá 100 öðrum sögum inn í það þannig að við svona já, ég fekk einmitt einn draum einu sem þá var Unnsteinn að hlaupa maraþon og náði í mark þannig að við erum bara þar og svo erum við rosalega glaðir bara, yes, þetta virkaði fyrir allavega fullt af fólki Við hefum getað klest á vegginn sko, þannig að maður er svo glaður og þakkláttur yfir bæði viðbröðum og bara því að vera sáttu við afurðina sjálfur af því að þetta er bara rosalega mikið happaglapp og líka einmitt tíminn sem að maður fær og svo er bara allskis forsendur í leikhúsinu Ormstúka sló svo í gegn þannig að við fengum minni tíma í tækni og á sviðinu heldur en kannski lagt var upp með og mér finnst það svo gaman að vinna með forsendur að vera með einhvern ramma eins og í þessu að við erum með takmarkaðan ljósabúnað með við stóra sviði, við erum með stuttan sviðstíma, við erum með létta sviðsmynd sem við þurfum að geta skipt og það er bara ótrúlega gaman að hafa upplifað svona ferli sem að það ekkert erfitt kom upp á og allir voru bara að byggja ofan á hugmyndu hvers annars og þá veit maður ekkert hver átti hvaða hugmynd og hver gerði eitthvað og það var eitt ótrúlega fyndið moment það sem að mér vantaði svo að loka sýningunni með lagið og okkur langaði að gera það því það er tónlist og fólk langaði meiri tónlist og Unnsteinn var að fara í sko, það er ástæði fyrir að það er ekki komið út laga því að Unnsteinn var að fara í stúdíó til að gera lag og ég bara, Unnsteinn, mér vantaði svo lokalag og hann bara, ég skal semja það fyrir þig í dag og ég bara hafði ekki miklu trúið það voru svona 3 klukkutímar sem hann hafði svo kom hann bara og söng lagið með texta bara 3 klukkutímar síðar og og þetta er ótrúlega mikið fegur að fá upplifa svona samsköpun sko. Og hindranir geta að nota hindranir. Já, finna lausnir og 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 þá erum við búin að hlaða orku allt ferlið og ná svo að kjarna eitthvað í lokin sko. Já, hann er við erum glöð. Michael Caine segir þetta í einu viðtali. Fyrsta skiptið sem hann fór inn á svið var eitthvað þar út í sveit í Englandi og opnaði hurðina og það var stóll fyrir og hann komst ekki inn og þá kom sviðstjórinn og sagði, hvað, akkur ferði ekki inn? Það er stóll fyrir þá, sagði sviðstjórinn. Þú voru að nýta hindranir. Ef þetta er gamanleikur þá dettur stólinn, ef þetta er harmleikur þá tekur hún og mölvar hann á sviðinu. Og hann hefur síðan sagt, þetta er búið að vera mín aðal kennsla í lífinu. Þetta er eina sem ég hef kennt börnunum mínu. Af því í þessu er svo mikið traust og æðruleysi að í staðan fyrir að panikera við einhverju hindrun að trúa því að það sé hluta ferðalaginu. Það er gott veganest inn í öll svona listræn ferli. Það er alltaf hindranir sem maður þarf að hoppa yfir sko. Herðu, kæra þakkir. Takk fyrir. Davíð Þóra, kæra þakkir. En við ætlum að halda áfram að við erum alltaf að skilja hana heim sem er alltaf að breytast. Næsti kaflir eftir augnablik. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Og þá látum við þessu lokið. Rauðaborðið verður aftur á dagskrá annarkvöld klukkan 8 og ágætt að minna líka á það á föstudögum erum við með beina útsendingu klukkan 16. Helgarspjall, laugardags morgun, helgispjall köllum við það. Og svo þjóðmálaþátturinn sínir Egils á sunnudag, alltaf nóg við að vera hjá okkur. Ég heiti Björn Þorláksson og ég vil fyrir hönd starfsfólks Samstöðarinnar þakka ykkur fyrir samfylgdina, þakka öllum gestum, þakka okkar stuðningsaðilum, ykkur sem deilið efni og kaupið áskrift og viljið okkur alltaf besta því við trúum á því að það sé vinningsformúla að þið styðjið okkur og við búum til efni fyrir ykkur. Góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.